þriðjudagskvöldi eftir hvítasunnu. Eiginlega Randi fór hér hjá og víst farin eitthvað annað. En það margt í boði í kvöld. Það eru hérna með mér Oddný Eir og María Lilja. Hérna aftast í þættinum þá ætla ég að fá hann Þorstein Sigurlaugsson, hagfræðing, sem hefur svona orðið sérfræðingur í gervigreind. Hann heldur námskeið gervigreind og hefur mikið skrifað það. Og það er skemmtilegt umfjöllunarefni. Margir sem spá því að gervigreindi muni gerbylta heiminum eins og hann verið óþekkjalegur. Já, við töluðum þetta væri bara eins og Þórhallur Magnússon talaði þetta væri bara eins og þegar að ritmáli var fundið upp, held ég. Það var mikil bylting. Og síðan þegar að prentiðinin, prentöldin hófst. Já, það sem að hugsun gat ferðast Ég las nú frjálst. Ansi skemmtilegt gervigreindarmál í dag. Það er skáldið Jón Örn Lónfjörð. Hann fekk hann var svolítið hissa þegar hann sá á vef grunnskóla Reyðarfjarðar að hún verið eignuð ykkur orð úr ljóði. Eins og skáldið sagði. Og svo vitnaði ég eitthvað. Já, svo vitnaði ég hann. Svo kemur daginn að þetta var kennari sem reiddi sig á eitthvað gervigreindarforrit og notaði það svona eins og Google. Og reynda að komast að því hvort að hver hefði mælt þessi orði eða hvort að hún googlaði hvað Jón Örn Lónfjörð hefði sagt í einhverju ljóði eða eitthvað svona. Hún fekk þessar skálduðu setningar. Gervigreindin nefndi ekki að leita, heldur samdi bara nýtt ljóð. Hún samdi bara nýtt ljóð og þetta var svona skemmtilegt mál. Það eru svikular, þessar gervigreindir. Herðu, en ég hef talað áður við Þorstein þá svona samfélagslegu breytingar og völdin í samfélaginu að hættan sú að við lifum bara í gervigrindarheimi sem að örfáir kallar eiga og við verðum þá bara eins og þrælar í þeirra heimi. En við ætlum að tala svona, hvort að gervigrindin sé þjónn eða hvort að hún muni stjórna okkur með einhverjum hætti. Eða sem er kannski líklegast að við munum bara gangast inn á hennar heimavöll og hún er svo ríkjandi og ráðandi að við munum bara tala það sem hún ræður við en láta hana eftir. Og svo er það kannski svona pæling í því hvort að við séum eitthvað ólíkari, hvort það sé eitthvað við mannlega hugsun sem er umfram það sem að gervigrindi getur apað eftir. Kannski eru þau ekkert merkileg. En meðan við erum að pæla í þessu svona, hvort hún sé fyndin eða greind eða skemmtilegri við og svona, þá við máum ekki sofna á verðinu sem sagt að er ekki aðalatriði bara eignarhaldið á þessu, þú veist, og þannig að það sé hægt raunverulega að hver síðan, hvað verður gert við þessar upplýsingar og hver ákveður það og hver á þetta allt saman. Það eru bara nokkri ríki kallar í Bandaríkjunum og svo reyndar eru eiga kynverar, gervigreind. Þannig að það verður þannig en við svona venjulegur almenningur hérna í hinum kaplíska heimi, við höfum ekki neitt sko. Nei, og við hefum ekkert að vera að pæla í því bara. Jó, en ég bara, þú spurður, hver á þetta? Nei, við eigum ekkert í, ég veit það. Herðu, en Björn Þorláks, hann er með sirpu, hann er að reyna að skilja lífeyrissjóðakerfið og ætlar að fá Þóreyju Þórðardóttur sem er framkvæmdastjóri Landssamtaka lífeyrissjóða. Ég held að það er mest að ræða svona það hvað er einkenni á íslenska kerfinu sem er stundum með látið eins og sé besta kerfi heimi en það er enginn sem tekur það upp. Það er svona eins og fiskveiðistjórnarkerfið, besta kerfi heimi en það er enginn sem tekur það upp. Þannig að við erum oft með svona hugmyndir Ekki einu sinni Færeyingar? Nei. Lífeyrissjóðakerfið, nei. Nei, ég held að sé enginn sem dottið þetta í hug. Þetta er náttúrulega, ef maður væri að reyna að segja einhverjum útlendingi frá þessu, af því að þetta er svona þjóðar, eða svona eftirlaunasjóður. Í Noregi er það þannig að þeir tóku olíuauðinn og geymdu hann svona til hliðar og svo borgaðir eftirlaun út úr honum. En Íslendingar þeir taka, ég held að sé orðið bara er þetta ekki fyrir að nálgast 19% af öllum launum og taka það til hliðar, senda svona næstu helmingina því til útlanda til fjárfestinga. Ég held að segja einhvers sem þetta er til hug. Ég held ekki sem þetta trúa því að maður myndi segja að þetta væri systemið hérna. En samt höfum við trúið því að þetta sé besta kerfi heimi. En Björn er í leiðangri og við bara fylgjumst með honum. Hann er líka í öðru leiðangri, hann er að reyna að kynnast öllum nýju þingmönnunum sem
Ég veit ekki hvort hann endist aldur til þess að svo margir. En það alltaf komið að honum Grími, löggu. Já, hann nú svolítið þekktur. Hann nú svolítið þekktur þó hann sé óþekktur sem þingmaður. Já, hann var mjög þekktur sem lögga, var alltaf í svona stórum og erfiðum máli. Jú, ekki rétt. Og hann ekki líka bróðirinn að Vigdísar Grímsdóttur? Jú. Sem að minnum mig á það voru þið ekki með bókmenntaþáttinn að þú og Vigdís? Jú. Hvað varð hann? Já, hann byrjaði nú kannski aftur sko. Við bara eiginlega... Fyrir sumarfrí? Fórum í einhvers konar frí þá bara út af önnum sko, ekki af, okkur fannst þetta alveg óbúslega skemmtilegt og gaman. Og komið þá út bækur? Og ég held að það er ennþá komið út bækur og við áttum eftir að við vorum alveg búin að lista upp sko, þannig að ég vonu við bara getum tekið frá þenni í höst. Ég vona að þetta er skemmtilegt. Já, takk fyrir. Svona ef ég má vera bara hugsa sjálf á mig, þá myndi ég gæta vilja að fá fjöllunum bækur. Já, nei, þetta var mjög skemmt og höfundun fannst líka gaman fannst mér sko og bóka fólkinu sem vorum að tala við. Öllunum með eitthvað tveimur. Já, okkur fannst það mjög skemmt líka, en það er bara, maður getur ekki stundum að því gert að það er líka líf fyrir utan samstöðina sko. Já, maður ekki trúa því að lífið sé helst það sem maður að gera eitthvað sem er ekki skemmtilegt. Já, ég sé það mikið. En hérna Hilmar Þór Hilmarsson, hann er búinn að vera fastagestur hérna. Ég veit ekki hvað ég er búinn að tala oft við hann hérna heimsmálin. En ég geri það vegna þess að svona hans mat á ýmsum málum eins og til dæmis Úkraínu og svona er bara mun nær lagi því sem að verður heldur en margir aðri bjóða upp á. Og nú er hann búinn að koma sér upp græjum, hann býr á Akureyri, hann kom alltaf hérna við á ferðin út í heim, en hann er búinn að koma sér upp græjum, hann nú talaði bara við hann á Zoom í fínum hljómgjöfum. Og við ætlum að tala, byrjum náttúrulega á nú er Trump komin í stríð við Kaliforníu. Það er aðeins það, en síðan líka að virðist vera að Trump sé bara að halda sér höndunum, hann er búinn að gefast upp á því að reyna að koma á friði í Úkraínu og segir að þeir þurfi bara að slást þessir menn, Zelenski og Putin. Og nú er það þannig að Rússar eru bara að vinna meira land og það er erfitt að sjá hvar það endar og Evrópa heimtar harðari aðgerði gegn Rússum, en það er erfitt að sjá hvað það er því að það eru sáralítil viðskipti Rússa við Bandaríkin eða Evrópu. Þannig næsta skrifa væri þá að setja refsi aðgerðir á Indland og Kína sem að stunda viðskipti við, en það er bara, ég held þetta sé eiginlega tómt mál að tala um, en ég veit ekkert það, en þess vegna fæ ég að spjalla hérna við Hilmar Þór reglulega. En það eru átök við það eru átök í Gaza og Greta Thunberg, henni var vísað frá ströndum Gaza. Þú ræðir eitthvað það mál? Jú, við Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir, hún er lögmaður og formaður siðmenntar. Hún sem sagt kom hérna og hún er svona sérfræðingur í þjóðarrétti. Við fórum svona yfir þessi svona lagatæknilegu hliðar svolítið, sko, bara í stríði og í því sem að Ísrael er að gera. Og hún er svona á því að það sé þetta eiginlega engin grundvöllur fyrir því að handtaka fullt skip eða sérst áhöfn á skipi sem er á hérna alþjóða hafsvæði og halda þeim í yfirheyrslum í Ísrael. En þetta er virkilega áhugavert það sem hún hafði að segja mjög gott spjall við hana. Hún er búin að velta svo mikið fyrir sér einmitt sem með augu lögfræðings. Já, þetta er alveg hrikalega. Maður sá bara mynd af Gretu Thunberg í flugvél. Já, svo hún er búin að veita viðtal. Hún veiti viðtal núna bara rétt áðan. Hún var millilendis í Frakklandi og á leið sinni til Svíþjóðar þar sem hún svona, það stukku á hana, þannig einhverju fjölmiðlar. Hún náði svona af henni tali. Hún sagði nú fátt og vildi svolítið svona fjarlægja sjálfa sig út úr þessu samtali. Hún var svona meira að tala ég skipti litlu máli í þessu, það er fólkið á Gaza. Það hljómar nú svolítið undarlega vegna þess að það sem ég hef séð er eiginlega bara fréttir hana. Já, það er einmitt það sem er, Ísrael, áráðsmaskína Ísraela hefur einmitt þeir hafa kallað þetta selfie-flótöluna. Og svona reynt að gera lítið úr því að þetta sé svona dygðaskreitingar. Ég er bara að tala um hvernig fólk hefur talað það, margir horfa mikið til Gretu. Hún er auðvitað mikil hetja. Þá náttúrulega kannski, það er þess vegna kannski sem hún vill þá snúa umræðinni að einhverju málefni. En ég held að hún bara getur það ekki, sko. En hún virtist svolítið ringluð og svona,
Já, svo segja, Þetta lítur að hafa verið mikið áfall, sko. alveg svakaleg lífsreynsla að lenda í svona. Já, en hún er eina af áhefninni sem er komin úr haldi. Eru hinn í fangelsi? Hinn er í fangelsi, þeim var haldið í klefum og þau eru langt frá hvora öðrum, eiga ekki tala saman og það kom einhver yfirlýsing frá einhverjum úr hópnum, eða sérst lögumönnum einhverja og þær eru svona, þau ætla ekki að gefa sig, það svona lítur út fyrir að Greta Thunberg hafi skrifað undir eitthvað plagg að hún hafi samþykkt að hún hafi verið ólöglega í Ísrael og hafi þar alveg fengið að fara. Hinn hafa ekki samþykkt að skrifa undir plaggið og sé því ennþá í haldi og þarna á meðal eru þetta evrópsku diplomati og það er Brasilíumaður, það eru Bretar og Frakkar og þannig að þetta er svakalega hvað er skamlaust sko, og líka vera að kalla uppnefna svolítið svona, þú veist, maður hefði kannski haldið að svona, þú myndi hika við að, þú veist, koma illa fram við einhvern sem er svona þekktur. Kannski sá sem að fremur þjóðamorð, hann á kannski enga skömm eftir. Nei og líka, og kannski bara þetta og þetta svona ákveðna skamleysi er svolítið í tísku einhvern veginn svona hjá þeim sem eru ráða miklu. Ég veist að ég var að hluta svona Trump-tímanum, að það er allir beðið að hegða sér svolítið eins og Trump. Með svona gorgir og derring og leiðindi bara. Þetta er svona búlí-taktík einhver. Herðu, en þú ætlar ekki að ringja til LA, talandi Trump, þar sem að hann er búinn að senda þjóðvarliði og er víst að senda landgöngu Já, það setur 700 landgönguliða og svo einhverja 2000 þjóðvarnarliða eða eitthvað slags. Þjóðvarðarliða, já. Ég sá eitthvað þar sem hann er á einhverjum flugvelli, þar sem hann segir að það verða hermenn allstaðar, sagði hann. Já, einmitt. Og hann sagði núna bara fyrir stuttu að LA hefði sko brunnið til grunna ef hann hefði ekki gripið til þessar aðgerða. Hann hefur hótað að handtaka fylkisstjórinn og borgarstjórinn í LA, þeir hafa sett sig á móti þessum aðgerðum Trump og þeir segja að þeir hafi bara fullt vald á aðstæðum, þetta séu venjuleg mótmæli, fólk séu að mótmæla þessu inngripi, þessari ICE sem er þetta fyrirbæri sem að handtekur fólk og er einhver partur af einhverju svona landamæragæslu. Hann hluti að lýðræðisríki að fólk megi mótmæla aðgerða stjórnvalda. Akkurat. Og þetta urðu ekki óverðir fyrir en að herinn mætti. Það er nefnilega málið. Eins og gerist alltaf. Kannski var það sem að Trump vildi fá út úr þessu. Já, það er svona það sem hún Dröfn Ösp Rosas sem að býr í LA og á nú svona mexíkóska fjölskyldu og hún vildi meina það. Þetta væri svona taktískt. Já, heyrði viðtöl við fólk í Kaliforníu og það var svolítið á þessu að fólk væri bara handtekið af því að leita út fyrir að vera frá Suður-Ameríku. Já. Og geti haft að því að það voru svona lýsingar á það voru svona útskriftir og það er svona þannig að það eru útskriftir víða og þær leystust víða upp og fólk bara hætti við að halda veislu og allir fóru bara og vildu bara ekki láta sjá sig. Nei, fólk hefur verið í fylum og þetta er auðvitað Los Angeles borga er auðvitað tilheyrði einu svona Mexíkó, við skulum ekki gleyma því að það er svona, þannig að það er mjög mikið af mexíkósku fólki í Los Angeles. Þetta er fólki víða í þjónustustörfum og hún segir einmitt frá kynnum sínum af konu sem var að keyra leigubíl núna helgina og sem var með alla pappíra og vegabréfið sitt og allt svona til taks að því hún hafði hreinlega ekki efni á því að sleppa vinnu en vissi af þessum liðum svona á sveimi. Veiða fólk. Já, þetta er óhugnalegt. Það er svo óhugnalegt að það er bara yfirgengilegt og það skulle með þessi frasi bara að vera hermenn allt. Er það til þess að, já, það er bara til að sýna vald sitt náttúrulega en líka til þess að auka öryggiskend þessara nokkru er það ekki? Já, bara til að berja niður andstöðu. Og berja niður andstöðu. Það er þetta er oft notað í kosningum eins og ég var einhvern tímann í Tógó þegar voru kosningar að þá fóru hermenn inn í svona hverfi þar sem að var frekar stjórnarandstaða sem að því að það er nú tengt oft svona eiginlega ættum og þjóðflokkum og þeir fóru bara og lömdu fólk randomly. Og það var bara til að draga úr kosningaþátttöku. Þannig að óttinn er notaður sem pólitískt afl hefur alltaf verið. Nú sá ég líka á netinu einhverju voru að
benda mótmælendum á að vera ekki með bleikt hár og eyrnalokk í nefinu og Palestínu Ekki lítið út fyrir að vera vók. Já, ekki lítið út fyrir að vera vók og ekki lítið út Með fyrir að vera... heilavírusinn, áttu við. Já, þeir eru með þennan hræðilega heilavírus, þannig að ef þeir vera mótmæla, sko. Það voru, ég sá myndir af þessu og ég var að horfa á Fox, Los Angeles deild eitthvað, 11 rása eitthvað. Og þeir tók eftir því að þeir voru sérstaklega byrta myndir af fólki með bleikt hár og svona piercing í andlitinu og Palestínu klúta. Þannig að þá var eiginlega verið að stilla upp eins og það væri sko átök á milli vók og maður bara fór að hugsa Frosta Logason og félaga sko, hvort að þeir var ekki var bara að ganga í þjóðarliði til þess að fara að bæla niður uppristina á vók svo að allir eru ekki bara með bleikt hár eftir bara korter með heilavírusinn. Ég hugsa sér. En ástæðan fyrir ég var að horfa á Fox var að þið vitið að á YouTube hægt að vera með svona tjásig í beinni útsettingu og það var alveg ótrúlegt að sjá það talandi svona Það tjáningafrelsi. Ég bara það verið að hvetja Trump til þess að fara bara og skjóta fólk handtaka fylkisstjórann og bara yfirtaka Kaliforníu. Þetta svona demokratafylki. Nú var ég bara komið tími til þess að bara taka þetta yfir. Já, fylkisstjórinn ætlar að kæra Trump. Fyrir tvennt, sko. En það kemur meðal annars fram í viðtali sem ég ætla aðeins að fara yfir þetta með hjá honum Hilmari líka. Já. Herðu, en þannig það. Þetta það sem er í boði í kvöld. Það margt að að vera í heiminum og við í fullu fangi með að vera inn að skilja hann heim. Sem að vera kannski alltaf óskiljanlegri. Já. Það enginn sem hefði spáð í fyrir 5 árum eða 10 árum að forseti Bandaríkja myndi setja landgönguliða á mótmæli í Kaliforníu. Nei. Og hótaði herlögum. Það alltaf alveg. Já. Herru, en þetta sem sagt það sem í boði í kvöld. Ég hvet ykkur til þess að staldra við og hlusta. Hérna áhugaverð viðtöl framundan. Minn ykkur á að það sem að drífur samstöðuna áfram sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa gerst áskrifundur. Þeir leggja stöðinni eitthvað til í hverju mánuði. Grunnáskriftin 2750. Ef að þú ert aflögufær og telur að samstöðin sé þess virði að halda á lífi í samfélaginu, sem er mikilvæg fyrir lýðræðið okkar, þá hvet ég til þess að láta verða því að skrá þig sem áskrifanda. Þú ferð þá inn á samstöðun.is, það hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir þessari grunnáskrift og máttborga meira þú vilt og því sem kjósi getur látið áskriftin að renna sér félagsgjöldin í alþýðufélagið og það einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta fjölmiðl og umræðuvettvangur sem í eigu ykkar. En við ætlum að skjóta inn svona smá skilabóðum og svo sláum við á þráðum til LA eins og sagt er. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Samlokubrauð, maltbrauð, tjekknestbrauð, súrdegsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarftu að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, komið sæl og velkomin aftur að Rauða borðinum. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér er hún Dröfn Ösp Rósas frá LA. Dröfn, ertu þarna, heyrir í mér? Ég heyri þér, heyrir í mér? Ég heyri vel í þér. Hvað segiru? Er LA að brenna enn og aftur? Nei, og það eru vissilega mótmæli sem eru friðsöm og þau eru náttúrulega bara lögbundin réttindi okkar til þess að fá að gera það til að standa í hárinu á ofbeldi sem er núna bara verið að beita borgina hörðu ofbeldi
og þetta náttúrulega bara algjört overreach og ég bara afsaka ef ég sletti svolítið því að svolítið erfitt að þýða svona á gólfinu en þetta náttúrulega verið að fara yfir allar heimildir í raun og veru með að senda þjóðvarðarlið og núna landgönguliða til þess að koma að höndla einhverja nokkra mótmælendur sem að mótmæla réttilega það sé verið að taka fólk án dóms og laga og án dómara kvittaða handtökuskipana og síðast þegar ég skoðaði einhver réttindi í lýðræði að þá það nú ekki lýðræðissamfélag sem leyfir slíkt. Nú auðvitað fólk að segja, ég er búin að hlusta á fréttirnar í allan morgunum, það nú svona kjör tiltölulega, auðvitað alltaf einhverjir kjána sem að kveiki í bílum og henda lænhjólum á lögreglubíla en það ekki meiri hlutin og það akkurat það sem að, við erum í alvörunni í svona Black Mirror gaslýsingar, ég kalli þetta post-truth society í raun og veru sem við lifum í, það allir að velja sín eigin alheim og velja sín eigin raunveruleika sem náttúrulega orðið rosalega skeri þegar staðreyndirnar stara á fólk og fólk neitar að horfast í augu við það sem náttúrulega það að það ekki ástand til að kalla inn alríkis yfirvöld, ég meina þetta hefur tvisvar sinnum gerst áður og það var í Little Rock, Arkansas 50 að þá var þjóðvarðarliðið kallað inn út af því að þeir neituðu að integrita eftir að búið að banna aðgreiningu svartra og hvítra og þeir neituðu að gera það, þá var þjóðvarðarliðið kallað inn til þess að aðstoða með það og svo náttúrulega kom þjóðvarðarliðið aftur inn í gegnum alríkisvald þegar að Rodney King mótmælin voru í gangi og þá náttúrulega vissulega logaði borgin öll í logum og það var náttúrulega í kjölfarið af O.J. Simpson það logaði allt þannig að þá voru óeirðir. Það ekki það sem að gerast og það sem að gerast það verið að rífa blaðsíður úr fasískum leikreglum sem það að senda hingað 2000 landgönguliða 700 landgönguliða og þjóðvarðarlið og kalla það upp í fréttum við sjáum ég kalla hann bara 47 því ég get með ómögulega sagt nafnið hans forsetans og þess að fá æluna í hálsinn því að hann alltaf hefur sýnt okkur hins og katta tíð hversu mikil skítært hann hann alltaf þolir ekki Kaliforníu og hann var í fíl út í Elon Musk í vikunni hann þarf að sýna að hann sé strongman og þetta aðferð og aðföp að okkar fylki með því. Hann náttúrulega búin að hóta fylkisstjóranum okkar að handtaka hann. Hann búin að hóta fylkisstjóranum okkar að hann ætlar að klippa Kaliforníu út úr allri fjárhagsaðstoð sem rosalega kaldhæði því að við borgum mest í alríkisskatt af öllum fylkjónum sem eru í sambandinu sem Ameríka, Bandaríkin. Og þannig að þeir ætla að gera það, þá missa þeir af $86 billjón í tekjum því að við erum núna orðið 4. stærsta hagkerfið í heimi. Við vorum að taka fram úr Japan, bara þetta fylki sem stærstu hagvísitölu í heimi. Þannig að verði honum að því og ég meina hver tala svona, handtaka fylkisstjóran, senda át fólk til þess að beita með hervaldi venjulegt fólk sem að mótmæla, friðsamlega mótmæli, by the way. Og þú veist, það ekki þúsundir manns á göttunum, við finnum ekki fyrir þessu ennþá út allt, en ástandið skrítið, það mikil stress í loftinu, fólk ekki mikið út á götum, fólk hrætt. Ég í alls konar svona þráðum með nágrunum og fjölskyldunum minn, sem náttúrulega hálf-mexikósk, fjölskylda mín. Og ég meina, stelpurnar mínar, allar barnabarnir mín, þær eru allar hálf-mexikóskar og eru brúnar og dásamlegar og ég meina, við erum óttust þær búi í Boyle Heights sem mjög nálægt þessum Paramount og öllu þessum æsingi sem í gangi með skriðdröggum. Þetta skelfilegt sem við erum að horfa fram með. En ég veit samt að það sé hreint að því það ekki hægt að skilja þetta nema úr sérstyrna. Það eru ekki óeirðir. Lögreglan hér getur passað upp á öryggi, auðvitað eru kjánar sem eru að meiða fólk og brenna bíla og auðvitað, ekki gera lítið úr því og það engin hrifin af því, en þetta ofvald að koma hinga með alríkisvaldi sem hann hefur ekki einu sinni völd til, þetta þarf að fara í gegnum fylkisstjóran, þannig að það var að brjóta reglur hægri vinstri sem að virðast því miður ekki skipta neinu máli, það virðist bara brjóta og biðjast afsökunar seinna því að síðan kom bara lögsóknir og ég meina hvað þetta að gera, lögsóknir verða síðan bara áratugi í einhverjum dómsölum á meðan að venjulegt fólk situr í fangelsi og í varðhaldi. Ég meina þeir handtóku núna verkalýðsleiðtoga David Huerta, hann var laminn í klessu, hann á spítala og samt í alríkisgæsluvarðhaldi.
þetta maður sem leiðtogi, verkalýðsleiðtogi sem að síðast þegar ég skildist væri amerískur ríkisborgari. Þetta eru réttindi ríkisborgara sem eru fótumtróðin. Ef að ef að fólk að hlusta á okkur sem eru Trump-stuðningsmenn, þá bara því miður afsakið, ég get ekki skilja hvernig þeir einstaklingar geta samið það í hausnum á sér að það sé eitthvað sem því þá engin óhultur og þar með þeir. Já, og þetta fyrir kannski þau sem ekki vita, þá það sem þú ert að tala það eru þessir, úrreindar að fara í gang út af þessu þessari öryggislögreglu sem að handsama fólk vegna svona hertari landamæragæslu. Og þetta í rauninni, hvað það nákvæmlega sem varð til þess að þessi mótmæli brutust út? Það var náttúrulega því að hann ákvað að gefa í bara í síðustu viku og 47 ákvað að gefa í síðustu viku og ég endilega gefa í ICE aðgerðir hérna í Los Angeles. Og ég er búin að búa inn í 16 ár, við höfum séð ICE aðgerðir svona ditt og datt, það hefur aldrei komið beint svona upp á radarinn, þetta kemur upp reglulega því að þetta eru landamærismál, eru náttúrulega eins og ég hef sagt áður, eru náttúrulega mjög viðkvæm og erfið og auðvitað, við getum ekki allir í John Lennon og eins og þessi æðislegt að það sé engin landamæri en því miður eru bara landamæri og það þarf að tækla hana málaflokk sem náttúrulega mjög erfitt en að gera það með offorsi og skriðdröggum og grípa fólk af götunum án þess að vita hvað það er að grípa ríkisborgara og börn. Já, það er að lappin í skóla og ná í börn og börnin okkar eru og það var bara tekið til handtóku þetta yfir 200 manns og þetta hefur ekki þetta er svo stór rassi og þetta yfirleitt þetta hefur gerst, það hefur verið 5-6 manneskjur 10-15, þetta er bara gjörsamlega í veldisvísi jókst of mikið í einu og hann náttúrulega gátt yfirlýsingu í morgun að hann er mjög ánægður með alla starfsemi ICE í Kaliforníu og þessi beautiful troops eru þarna inni að passa upp á að Kaliforníu sé örugg og hann náttúrulega drullu saman að Kaliforníu sé örugg. Hann er ekkert af því, hann er að búa til óverðir, þetta er horse and carriage, hvað kom undan, hænan eða ekkið, hann er að búa til æsing til þess að fara allt í bál og brand, svo hann geti sett herlög á fylkið og tekið yfir. Það er augljóst að það er það sem vakir fyrir hann og hann er núna búin að gefa þetta kynna í morgun að hann ætla að gefa í enn meira. Já, hann hefur sagt þetta með herlögin virkilega áhugavert og ég meina þetta er eitthvað sem að hefur og er ekki gert yfirleitt. En hvernig svona framtíðin dagurinn dag og kvöldið, hvað sér þið fyrir þér að muni verða dröfn? Við vonum, það er svolítið hljótt á göttunum hjá okkur núna og ég heyri það því það eru yfirleitt þyrlur, ég heyri yfirleitt í þyrlum reglulega, það er ekkert, vaknar ekki einu sinni við það hánótt lengur þegar maður er í lögregluþyrlunum, en fólk er stressað, fólk er ekki mikið úti á vappi, ég er búin að segja þess að sög kannski held ég 2-3 sinnum, ég held að það er að gera bara að fólk kannski hlusti á mismunandi fjölmiðla, að við fórum út að borða á laugardagskvöldin þegar þetta byrjaði í raun og veru, við vorum rétt hjá þessum að fyrstu mótmælin voru hjá alríkisbyggingunni. Ef að mótmælin voru hjá Hörpunni þá var ég hjá Jómfrúnni í raun og veru og leigubílstjórinn sem að náði okkur einstæð Mexíkóskona með 4 börn og hún sagði ég hef ekki efni á að vera ekki að vinna og ég fór ekki að vera út á göttunum og með tárin í augunum og hún var með alla pappírana með sér í bílnum, vegabréfið og ég meina Hún er eitthvað aðeins að detta út og hún Dröfn lýsir skelfilegum aðstæðum í Kaliforníu en við skulum kannski bara setja punkt hér. Hérna kemur við aftur, hæ. Sorry, já. Ég heyrði þið söguna með leigubílstjórann sem var með vegabréfin með sér í bílnum og bara með gráti næst að keyra okkur heim því að hún hefur ekki efni á því að vera ekki að vinna. Þetta er mikið, mörguleiti til er þetta láglauna fólk. Já. Fólk með margar vinnur og í þjónustustörfum en þetta er virkilega sorglegt einhvern veginn hvernig svona fasismin virðist hafa náð þarna ákveðnu uppgangi en það er dásamlegt að fylgjast með því að fólkið ætli ekki að láta þetta einhvern veginn svona gerast og það ætlar að mótmæla af krafti áfram. Sérðu fyrir þér að taka þátt í mótmælunum sjálfum eitthvað? Já, við erum verkalýðsfólki og eiginmaðurinn minn og við erum öll skipulögð og það voru skipulögð mótmæli. Ég hef ekki sjálf komist á stað út af því ég er búin að vera föst í vinnu
sem líka önnur stað, því það náttúrulega, ég vinn í Hollywood-geiranum og það er búin mjög óstabílt, þannig að maður hefur ekki efna á að vera að missa daga úr þar, þannig að þetta er svona svolítið erfitt, en við ætlum að galvanísera helgina og fara mörg saman og vinnur okkar eru að búa til spjöld og við erum líka að styðja alls konar matabanka og aðstoða fólk hvað heitir það á íslensku, bail, þú fær bail, þegar fólk er að ná fólki post-bail. Já, einmitt. Nú þetta fórstu alveg með það. Ég kann ekki íslenska orðið. Þetta er eitthvað svona vörslufé sem að maður greiðir til þess að komast út úr fangelsi. Já, vörslufé sem til þess að leysa fólki úr gæsluvarðhaldi. Þannig og þannig að við erum bara að passa upp á, við erum að styðja allt nærumhverfið okkar, við erum að passa okkur að vera örugg, við erum að kenna fólki handrit, hvað það á að segja ef þú stendur frammi fyrir æsliðum. Þú veist á Instagram eru hotlines og allt, við erum bara að deila og passa upp og séum öll upplýst og helst náttúrulega vonast að fólk sé ekki að ráðast á lögreglufólk og sé ekki að kveiki hlutum og standa, því það náttúrulega eru alltaf, og það náttúrulega stólar á, það sem að Trump stólar á að þeir einstaklingar séu vaði uppi og þannig við vonum bara að þetta sé eins friðsamlegt og hægt sem að virðist hafa verið að mestu, en auðvitað fréttirnar sína náttúrulega myndir af brennandi bílum og slíku, en ef við skoðum myndirnar nánar þá er ekki mikið af fólki í kringum, það er ekki þúsundir manns, þannig að þetta er smá gaslýsing í gangi með að þetta sé eitthvað óargarástand sem að þurfi þetta ofboðslega hervald til þess að stjórna því sem er í gangi sem bara algjörlega hefur aldrei gerst áður í fylki í Ameríku og þetta er stórhættuleg þróun. Já, þetta er það. Við fylgjumst áfram grannt með, takk kærlega fyrir að vera með okkur Dröfn. Þú heyrir og við í þér aftur þegar að kannski líður á vikuna. Já, ég vona að það fari bara ekki illa. Við bara óskum ykkur allsins besta og bara lifi byltingin áfram til LA. Lifi byltingin svo sannarlega. Takk. Og hér skulum við setja punkt og ég þakka kærlega fyrir mig í bili. Býði örskamastund, það eru auglýsingar og svo meira handa við hlé. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Gerist áskrifundur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hingað komin að ræða frelsisfley. Gretu Thunberg er Arndís Anna, Kristínardóttir Gunnarsdóttir, verður velkomin. Takk fyrir. Heyrðu, það hefur svona dreyti tíðinda í dag. Greta Thunberg er á leiðinni til Svíþjóðar og það er svona, fyrir þau sem kannski ekki vita þá er þetta frelsisfley, Freedom Flotilla, svona einhvers konar skúta sem var útbúin með hjálpargögnum og var á leið til Gaza og var komin aðeins langt. Þau voru handsumuð áhöfnin og svona stöðuð af Ísraels her, hneppt í varðhald og færði yfirheyrslur í Ísrael. En nú hefur Greta tekið ákvörðun að fara heim en restin af áhöfninni ekki. Þú fylgst með þessu? Já, heldur betur. Fylgst með þessu. Og það veit að það kannski ekki allir að Freedom Flotilla er náttúrulega meir en eitt lítill bátur. Það er heill floti sem að hefur verið starfandi í rauninni síðan 2010. Þetta er ekki fyrsta skipti sem að það er gerð þessi, tilraun til þess að rjúfa þetta hafnbann sem að Ísrael hefur haldið uppi ólöglega núna áratugaskeið, nú bara ekki að segja annað. Og þetta skip heitir náttúrulega Madlín. Já, Madlín. Eftir palestískri, eftir sjókonu af Gaza sem ég þótti sérstaklega fallegt. En jú, ég fylgst með þessu og það er auðvitað þannig, ég er náttúrulega sjálf sérhæfð í mannréttindum og mannúðarrétti sem er náttúrulega hluti af þjóðarétti og þarna kemur þetta allt til skoðunar í rauninni og í rauninni allar spurningar sem að koma upp í tengslu við meira og minna allt sem Ísrael gerir er ákaflega áhugavert út frá þjóðréttarlegu sjónarhorni. Þarna þurftum við sem svona höfum kannski fylgst með þessu til lengri tíma, ekkert að rjúka til og
og googla til þess að greina svona kannski helstu atriðin í stöðinni þar sem þetta hefur gerst áður. Árið 2010 var stöðvað skip sem á voru fyrst og fremst tyrkneskir ríkisborgarar og það var fullt af fólki myrt. Og í kjölfari var gefin út ákveðin skýrsla sem Ísrael til dæmis styðst við enn í dag í rauninni til þess að verja þetta hafnbann, svokölluð Palmer-skýrsla, en hún sko skýrslan, henni var ekki ætlað að vera einhver lögfræðileg úttekt, hún snérist meira einhvers konar sáttamiðlun, en í skýrslunni sem hefur verið gagnrýnt af sérfræðingum í þjóðarétti í rauninni komist að þeirri niðurstöðu að hafnbannið sé löglegt sem að Ísrael heldur uppi við Gaza, sem sem sagt í rauninni bara bann við komu allra skipa og báta að höfninni því að Gaza liggur við sjó. En þetta hefur verið mjög gagnrýnt vegna þess að það reglur sem gilda hafnbann. Það mjög erfitt að í rauninni halda því fram að þær eigi við, að þau skilyrði séu uppfyllt þarna, nema bara að mjög takmörkuðu leyti. Það sem sagt þannig, þetta er allt mjög flókið og þú stoppa með að ég er bara þú heldur áhverjandi sem farnir að sóna eitthvað út, sko. Að það þannig nefnilega, sko, við auðvitað þekkjum öll svona grundvallar, við erum held ég vonandi farin að þekkja þessi grundvallar mannréttindi sem gilda í heiminum og annað. Mikið af þeim mannréttindasamningum sem eru til, þeir eru með þetta kaveat að sko þeir gilda ekki eða ekki nema hluta í vopnuðum átökum í stríði. Þá kannski freistandi að halda þá gildingareglur og það gildingareglur í stríði, en það þetta alls ekki þannig. Og sko það sem kallað mannúðaréttur eða stundu kallað stríðsréttur eða lög í vopnuðum átökum eru þau lög, sá lagarammi sem að virkjast í vopnuðum átökum. Það svolítið ólíkt hvað gildir í svona innanlandsátökum og síðan í átökum á milli ríkja og þetta verður einmitt líka áhugavert þegar við erum að tala Ísrael og Palestínu vegna þess að við erum með í rauninni allar spurningarnar uppi þarna, sko. Þannig að það þetta mjög áhugavert og vinsælt rannsóknarefni í þjóðarétti. En það sem að sko þessar reglur segja, þess að mannúðarrétturinn, stríðsrétturinn, hann mjög skýr það að það ekki heimilt hvorki að ráðast á almenna borgara né að líta á þá sem einhvers konar eðlileg afföll, heldur sko það í rauninni í mjög þröngum undantekningatilvikum sem að það ekki hreinlega talið stríðsglæpur að myrða almenna borgara, þó ekki sé nema bara með sko hirðuleysi, bara með því að passa ekki að vera nákvæmur svoleiðis. Og það líka stríðsglæpur og það brot á þessum lögum að stöðva mannúðarbirgðir, neyðarbirgðir, mat, nauðsynjar, hjálpagögn, lyf, læknisaðstoð og þetta óslega skýrt brot á þjóðarétti og engin leið í rauninni að halda öðru fram. Það sem að Ísrael hefur verið að gera sem að reyndar ekkit óalgengt að svona hernaðarlega valdamikil ríki geri í þjóðarétti, það að skilgreina forsendurnar svolítið öðruvísi en kannski raunveruleikin og líkt og til dæmis Bandaríkin gerðu þegar þau lýstu yfir stríði gegn hryðjuverkum. War on Terror. Það var gert meðal annars til þess að réttlæta pyntingabúðir sem þau voru með Guantanamo Bay og fleiri staði þar sem að stríðsfangar voru pyntaðir, en það má heldur ekki pynta fólk. Það má aldrei, ekki heldur til að fá það til að játa og það má ekki í samkvæmt neinum alþjóðalögum, en þau Bandaríkin notuðu þetta, War on Terror, það væri stríðsástand, til þess að réttlæta það að taka í rauninni almenn mannréttindi og ákveðnar almennar reglur úr sambandi. Það sem Ísrael hefur gert að skilgreina Hamas með í rauninni eftir eigin geðþótta og það hefur komið fram í máli ráðamanna í Ísrael að þau líti á alla sem styðji Hamas sem lögmæt skotmörk. Það bara ekki þannig. Það bara ekki löglegt og það ekki þannig sem stríðsréttur virkar. Og það meira að segja þannig að
í stríðsrétti þau sem eru að taka beina þátt í átökunum, sem eru þessi lögur náttúrulega saman í kringum vígvöllin og hermenn á vígvellinum sem eru hérna Tindadarnir, tvölið, ef þeir leggja niður vopn í miðri árás eða miðjum átökum, þá má ekki drepa þá. Það má taka þá fasta, sem stríðsfanga, en það þarf að fara vel með þá. Þannig að þessar reglur, þær eru allar mjög lógískar. Þær eru þannig að þú hefur rétt á að verja sjálfan þig gegn því að vera drepinn, þú hefur rétt á því að verja þitt, en þú hefur ekki rétt á því að ráðast á fólk sem er ekkert að taka þátt í stríðinu, og það skiptir ekki máli hvað skoðanir fólk hefur. Það er ekki þannig að maður verði þáttakandi í hernaðarátökum með því að lýsa yfir stuðningi yfir hinn eða þennan. Já, svona við einmitt. Þessu utan þá auðvitað nær Hamas völdum á Gaza alls ekkert með neitt sérstaklega lýðræðislegum aðferðum. Og hvernig ætlar að skilgreina þetta allt saman. Þannig að það er það sem þau gera og þannig réttlæta þau þetta. Og í rauninni skilgreina til dæmis heilbrigðisstarfsfólk á Gaza sem Hamas. Yfirmenn spítala og annað, og já, þarna var nú einhver maður sem að hann var hann inni, einhver læknir sem að hefur lýst yfir stuðningi við Hamas eða er tengdur Hamas. Ég var snúkki með þú þurfir að vera tengdur Hamas til þess að geta orðið yfirmaður einhver spítala í ríki þar sem að þú ert í rauninni með vald sem að er viðhaldið með ofbeldi. Og það gefur þau samt ekki rétt til að sprengja spítalan, þannig að þau eru að leika sér svolítið með þessi hugtök. Ég held að það sé ekkert ef við bara horfum beint á lögin og löggjöfuna, þá er ekkert mikill vafi á því að þetta er ólöglegt. Það sem Ísrael gerir þarna er að þau stoppa flegið, Madlín, í alþjóðlegu svæði, sem þau mættu gera ef Madlín væri með hernaðargögn og væri að stefna lóðbeint að Gaza, hersvæðinu, til þess að koma með vopn. Þá mættu þau það. En það er alveg á tæru að svo var ekki, og Madlín fer í gegnum tollskoðun áður en að fer af stað, og ég veit svo sem ekki til þess að því að vera haldið fram að þau beri vopn, en þau mega, Ísrael vill meina að þú meir ekki koma með hjálpagögn til Hamas. En hvað er Hamas? Og nei, það má alltaf koma með hjálpagögn. Þannig að þetta er svona, það er verið að leika sér svolítið að þessu. Ég velti því stundu fyrir mér, hvað það er mikið verið að hafa ofana fyrir okkur að þræta lögmæti fram og tilbaka þegar þetta er svona borðleggjandi. Og við vitum þá, við sjáum það ástæðan fyrir því að önnur ríki bregðast ekki við, eins og til dæmis Bretland. Nú sigldi Madlín undir breskum fána. Almennt þurfa skip að vera með einhvern fána. Hann getur í ákveðnum tilvikum verið hlutlaus, en það þarf að vera einhver fáni. Það þarf einhver að bera ábyrgð á þessu skipi. Og Madlín komst ekki úr höfn fyrir en það var einhver búin að segja, ok, þið fáið okkar fána. Ástæðan fyrir því að Bretland bregst ekki við, og einmitt þau ríki sem þessi einstaklingar eru ríkisborgarar, það er Frakkland og það er Svíþjóð, eru pólitískar. Það eru pólitískar ástæður fyrir því. Það eru ekki lagalegar ástæður. Það er ekki vegna þess að það leiki svo ótrúlega lagalegu vafi á því hvort að Ísrael hafi mátt gera þetta. Þau gefa út yfirlýsingar í hvoru áttina, nema Bretland sagði, já, þau verða að hleypa mannúðaraðstoð að. Með því eru þau að segja, þetta var ólöglegt. Já. En þau bregðast ekki við, og hvers vegna er það? Það er vegna þess að náttúrulega í þjóðarétti eru þau tæki sem að við höfum til þess að bregðast við. Það er engin þjóðaréttar lögregla, það er engin, og alþjóða dómstólarnir sem að við höfum, þeir hafa óskaplega takmörku tæki til þess að framfylgja sínum dómum. Þannig að þetta er auðvitað bara pólitísk staða, þannig að við getum alveg komist að þeirri niðurstöðu sem að hverjum sýnist, en það sem þegar upp er staðið, þá auðvitað er það sem er alvarlegast við þetta er að það skuli ekki vera brugðist við. En nú veltum við öll fyrir okkur, bara hvaða þýðingur hefur það eiginlega að hafa þessu lög? Ef að það er svona auðvelt fyrir valdamiklu ríki, hernaðaríki, að bara gera það sem þeim sýnist? Það getur ímyndar að maður spyrir þessari spurningar þegar maður er að sérhæfa sig í þjóðarétti og mannréttindum og öllu þessu sem að verðist einhvern veginn stundum vera til skrauts. En mér finnst ágætt að ímynda með stundum að þetta væri ekki þarna. Og við værum bara öll sammála um það að það giltu bara einhver frumskólamál. Ég held að það myndi breyta heilmiklu. Ég held að þetta skipti máli,
sko þegar upp staðið og það alltaf svona blendna tilfinningar þegar maður sé ríki reyna að réttlæta aðgerðir sínar með vísan til alþjóðalaga. Í því felst ákveðin viðurkenning á þeim lögum. En auðvitað það þannig þegar upp staðið að lög eru rauninni takmarkast við það að þeim sé framfylgt og það sé borin virðing fyrir þeim. Ég held að það skipti máli til þess að staðfesta fyrir fólki út í heimi að tilfinning þeirra sé rétt að þetta sé eitthvað skrítið í gangi þarna. Með þessum lögum verða líka til aðilar sem að hafa svona það hlutverk, eitthvað skonar hlutlaust hlutverk við að rannsaka hlutina, komast að einhverju niðurstöðu. Já, ég held að það sé í rauninni svolítið svoleiðis sko og ég held að það sé ofsalega mikilvægt að við gefumst ekki upp í því að halda uppi lögum og virðingu við þau og það einmitt sko, við hefum lagt áherslu á þetta líka til dæmis bara í tengslu við yfirlýsingar íslenskra stjórnvalda sem pínulítið ríki og við erum ekki með hervald, getum ekki beitt ofbeldi til þess að ná okkar fram þó við höfum sannarlega gert það í þorskastríðinu og það reyndar var svo sem uppafið að held ég mjög mikilvægum reglum í hafrétti að þá sko okkar tilvist í rauninni, okkar öryggi í rauninni, allt okkar veltur á því að borin sé virðing fyrir alþjóðalögum. Þess vegna skiptir svo miklu máli að ríki eins og Ísland sko tali og bregðist við þegar að það verið að virða alþjóðlega að vettugi þó að það snert okkur ekki beint. Hvernig finnst þér íslensk stjórnvöld hafa brugðist við? Finnst þér aðeins hafa skánað? Já, fullnægjandi hætti upp á einmitt þetta að gera? Sko, ég held ég skilji dilemmuna. Sko, fyrir mitt leyti þá myndi ég segja nei. Ég held að Ísland við höfum miklu sterkari rödd en við gerum okkur grein fyrir. Við njótum talsverða virðingar á alþjóðavettvangi og í alþjóðlegu samstarfi og ég hef fundið það sjálf takandi þátt í alþjóðasamstarfi bæði á vegum stjórnvalda, ég hef unnið í ráðuneyti, á vegum Rauða krossins, á vegum Alþingis að það alveg hlustað á okkur þó við séum ekkit rosalega mörg. Það ekkit alltaf bara hausatalningin sem að ræður. Ég held við gætum sko gert miklu meira af því að hafa frumkvæði. Hafa frumkvæði að því sem að við teljum vera rétt, lagalega og pólitískt og hvað annað maður vill með við sko. Og ég held að við vanmetum. Ég held við vanmetum svolítið gildi þess sem að við segjum og gerum. Að því við erum auðvitað alltaf þær og mér finnst alveg leiðilegt að sjá stjórnvöld alltaf vera að tala við gerum það sem hinríkin gera, við gerum það sem Norðurlöndin gera, við gerum það sem að Evrópusambandi gerir, án þess að við séum að ræða sko af hverju í fyrsta lagi, af því að það hlýtur að þurfa að vera forsenda. Við gerum eins og Norðurlöndin gera vegna þess að við teljum Norðurlöndin vera á réttri leið. Það þarf alltaf að vera þar. Við erum svolítið búin að gleyma því. Við erum líka eina af Norðurlöndunum, við erum eina af Evrópuríkjum og frumkvæði verður að koma eitthvað stað frá. Ég held við gætum tekið miklu meira frumkvæði, en svo líka auðvitað gleymist líka í þessu, auðvitað ekkit afstæðan eins í öllum þessum ríkjum. Þannig að við ætlum að gera eins og allir hinir sem eru svo ekkert sammála. Segir í sjálfu sér ekki neitt. Mér finnst það vera, mér finnst leiðilegt hvað svo stefna að elta önnur ríki orðin einhvern veginn viðurkennd sem svo sjálfsögðu að þurfi ekki að rökstyðja hana. Af því auðvitað eigum við að gera, við eigum að herma eftir það sem vel. En við viljum kannski ekki ef að það verða bara allt í einu stjórnvöld á Norðurlöndum eða í öðru ríkjum sem að við samsumum okkur ekki með. Ætlum við samt að halda áfram að fylgja þeim. Við þurfum alltaf að vita af hverju við erum að herma eftir eða af hverju við erum ekki að segja eitthvað annað eða bara hreinlega að reyna komast að því hvers vegna það ekki gengið lengra á annað sko. Þannig ég held við getum gert meira en ég samt sko ég skil alveg þetta sé snúið líka vegna þess að diplomatísk samskipti eru ekkert annað en mannleg samskipti og það bara svona eins og í samtali við fólk að það þarf maður að kunna að hlusta og maður þarf að kunna að hvað var að segja að
gera hlutina einhvern veginn í samstarfi og ekki bara berja alltaf nefn í borðið og heimta það sem að manni sjálfum finnst, sko. Þannig að þetta snúið. Og mér finnst, núverandi ríkisstjórn, ég ætla alveg að segja það, hún alveg komið mér ánægilega óvart með margt, en ég held við gætum alveg gert miklu meira. En kannski aftur að Madlín, nú eru þetta fólk, sem sagt áhöfnin, nú eru þau í haldi. Sko, hvernig myndum við skilgreina? Eru þau þá pólitískir fangar? Eru þau stríðsfangar? Það það sem auðvitað bara mjög óljóst og sko það bara mjög áhugavert. Ég hef ekki séð það skilgreint neins staðar. Mér sýnist sko og líka fyrir ekki að grip fram í fyrir þér og ef þau væru skilgreindir sem stríðsfangar væri það þá stríðsyfirlýsing gagnvart öllum þeim þjóðum sem eru þau þá orðnir óvinir. Þetta nefnilega mjög áhugavert sko og ég var svona kannski einmitt að skima eftir því sko á hvaða forsendum, ég var einmitt að velta þessu fyrir mig á hvaða forsendum gætu þau haldið þeim. Nú kom yfirlýsing frá Gretu Thunberg í morgun í gegnum lagfræðinga. Það verður að játast að orðalagi yfirlýsingarinnar hljómar ekkert mikið eins og svona orðalagi sem að Greta Thunberg hefur tamið sér, þannig að maður gerir ráð fyrir að það sé kannski búið að setja það inn í einhvern ramma sem að þjónar einhverjum tilgangi sko. En þar kemur fram, þar segir í yfirlýsingunni að hún telji sig gera meira gagn heima heldur en að vera í haldi í marga vikur í Ísrael. Og ég fór einmitt að hugsa hvaða lagagrundvöld telja þau sig hafa til þess að hafa þau í haldi. Þau náttúrulega draga skipið inn til Ísrael. Þau eru náttúrulega komin á ísraelska grund. En þau eru sótt á alþjóðlegt svæði. Þetta allt ótrúlega vafasamt svo ekki sé sko fastara orðið kveðið. Ég svolítið spennt að sjá hvernig þau myndu rökstyðja það. Og nú eru þau náttúrulega nokkur eftir þarna. Sem að verða greinlega í haldið eða leitt fyrir dómara. Og þetta eru Frakki og Brasilíumaður og já, það eru englendingar. Margir Frakkar þarna. Og það einn sko evrópskur diplomati einmitt líka. Já, þannig að þetta og það eru auðvitað ekki tilviljun sko. Auðvitað fer þetta fólk vegna þess að þetta eru VIP jarðbúar sem að það hefur ákveðin lagaleg áhrif hver þau eru. Og það skiptir máli og þetta skiptir allt máli og ég held að það sé margt sko, það svo margt mikilvægt að gerast þarna sem að kannski kemur ekki til ljós alveg strax. Það þetta í öllum þessum löndum er gríðilega mikil mótmæli hjá almenningi og almenningur náttúrulega bara að rísa upp allstaðar að því að stjórnvöld eru einhvern veginn illa í stakk búin til þess að bregðast við þessum aðstæðum og þessu öllu. Mér fannst svolítið skrítið að sjá Svíþjóð, ég sá yfirlýsingu frá sænskum yfirvöldum sem sagði sko já, þau fengu viðvörun og þau fóru þarna á eigin áhættu og eitthvað annað slíkt sem að mér fannst skrítið vegna þess að þá að tala eins og þetta snúist þessa einstaklinga en ekki það að sko þín ríkisborgari sé handtekinn á alþjóðlegu svæði sko, svona þjóðréttarlega spurningar. Ég tók svolítið undir með ísraelskum yfirvöldum sem að... Já, og virðast bara einhvern veginn horfa fram hjá lögunum, lagalegri stöðu, sem er rosa skrítið sko, en ég veit ekki alveg hvað að gerast þar sko. Þessi ríki eru mjög hrætt við að bregðast við og ég held að það sé kannski fyrst og fremst vegna þess að Ísrael nýtur auðvitað ótvíræða stuðnings Bandaríkjanna. Og Bandaríkin eru eitt valdamesta ríki heims. Og þessi þjóðleiðtogar eru eflaust að vega og meta hvað gerist ef við förum upp á móti og hvað, við missum þá Ísrael, við missum Bandaríkin, við missum hitt og þetta og þannig ekki svo Bandaríkin séu með sérstaklega ábyrga stjórn eins og staðan og að það sé endilega svo fyrirsjáanlegt hver þeirra viðbrögð eru við hlutunum. Þannig að það eru þetta bara mjög mikill ótti og óöryggi allstaðar og ég held að það sé nú skýringin á þessu öllu saman en það frá þjóðréttarlegu sjónarhorni alveg stórundarlegt að þessi ríki skuli ekki vera brjáluð sko, vera búin að bregðast einhvern veginn við með miklu sterkari hætti en þjóðréttur auðvitað mjög pólitískur. Þetta snýst í rauninni fyrst og fremst pólitík. Nú eru þau í haldi í Ísrael og
jú, ég meina, og þau eru svona, já, þetta næsta landlaus í rauninni, af því að það hefur ekkert ríki svona stigið fram og staðið með sínum einstaklingum. Hvernig, sko, hvaða lög eiga við þá akkurat núna? Núna eru þau á ísraelskri grundu í ísraelskum fangelsum og haldið þar í einhverjum klefum sem þau mega ekki talast við og hérna einu samskiptin þeirra við heiminn í gegnum einhverju lögmenn. Og hversu lengi hægt að halda þeim svona? Ég meina hvað... Þetta nefnilega svo áhugavert vegna þess að hversu oft gerist það að ríki fer og sækir borgar einhvers annars land eitthvað annað, dregur þá inn á sitt svæði, inn í sína lögsögu og ætlar að rétta yfir þeim þar. Það auðvitað ekki eitthvað sem er lögmætt, sko. Nema eins og ég segi bara á ákaflega þröngum skilningi, en sko leið og þú komin inn í lögsögu svæðisins, þá náttúrulega gildir sú lögsaga. Þannig að þarna eru þetta kannski fyrst og fremst þjóðréttarlegar spurningar. Ef þú brýtur af þér í landi sem, bara einhver öðru landi, sem þú ekki ríkisborgari, þá þarf þetta bara að sæta því réttakerfi sem þar. En nú velti maður mitt fyrir sér. Hvað segir maður þau hafi gert eitthvað af sér? Hafi brotið eitthvað? Hvað brutuðu? Hvað lög brutuðu? Þau rufu ekki þetta hafnbann. Þannig að það jafnvel ekki að halda því fram. Sko, hafnbannið náttúrulega heimilar ef við gerum svo fyrir að vera löglegt og segjum að það hafi verið vopn þarna og annað, sko. Hvað það þá sem verið að hvað verið að gera og hvað það sem verið að rétta yfir þeim með? Og þar kannski mitt, Ísrael bara svolítið búið að taka sér einhvers konar vald þarna, sko. Ég sá einhvers staðar að þeir töluðu að það væri að því að það hefði verið ætlaður tilgangur að rjúfa þetta hafnbann og þau stemdu með hraðbirgð þangað. Þá var það þeirra mat að þetta væri lögmæt aðgerð. Akkurat. Og það væri það ef hafnbanni væri löglegt og snerist að stoppa vopnaflutninga. Það væri það. Og maður getur alveg ímynda sér, sko, þetta verður allt rökrétt fyrir manni þegar maður skoðar þessar reglur. Þær eru ekkert sérstaklega ólógískar. Ef að það verið að flytja vopn, það er þarna vopnuð átök, þetta hernumi svæði og þetta hafnbann, það má aldrei snúast neitt annað en það, að stöðva vopnaflutninga og það sem að styrkir óvinaherinn. Þau náttúrulega byggja á því að það færa palestínsku þjóðinni mat, einhvern veginn, styrki Hamas. En sko það eins og alveg mjög margir búin að komast að þeirri niðurstöðu að það að stöðva sendingar þangað á Gazasvæði snúist ekki að stöðva vopnaflutninga, heldur sé verið að svelta þjóðina. Þetta það sem kallað hóprefsing, collective punishment, sem stríðsglæpur. Það má ekki, það má aldrei. Og það má aldrei þú getur aldrei stimpla heila þjóð sem óvini. En það það sem Ísrael búið að gera. Þannig að þetta auðvitað kolólöglegt. En þetta virðist vera svona glæpur án afleiðinga. Akkurat. En hverjar eru afleiðingar stríðsglæpa? Við höfum svo sem séð það í gegnum söguna. Það kom alltaf eftir á. Og við höfum bara eftir að sjá það. Við höfum eftir að spyrja leikslokum og hvernig þetta fer allt saman. Og ég held að það skipti gríðarlega miklu máli upp á framtíðin að gera að Ísrael verði látið sæta ábyrgð fyrir stríðsglæpi sem það hefur framið. En svo annars gleymist líka og þjóðhöfðingjar horfa svolítið framhjá. Samkvæmt alþjóða samningum þjóðamorð sem gilda með þetta sem er svona kallað hópmorð, eða ég held að það sé svona þýðingi sem notum og það hljómi kannski ekki alveg skýrt, að ríkjum ber ekki bara skylda til þess að vera ekki að stunda þjóðamorð, þeim ber skylda til þess að gera það sem í þeirra valdi stendur til þess að koma í veg fyrir það og stöðva það ef það yfirvofandi eða lítur út fyrir að það sé í gangi. Þess vegna svolítið sorglegt að sjá þjóðarleiðtoga að vísa til þess að já, það nú engin dómstóll búinn að skera úr þetta, sem enda náttúrulega fyrsta lagi ekki rétt. En líka, það ekki þannig að reglurnar séu þannig að þú bara bíð eftir því að það sé búið að klára þetta þjóðamál og þá getur við skorið úr það. Þá að koma í veg fyrir það. Og ástæðan fyrir því auðvitað svo að það búið erfitt
einhvern veginn að bæta skaðan sko, svona eftir á þegar þetta þetta bara líf fólks og viðbröðin sem er gert ráð fyrir, sem þjóðaréttur gerir ráð fyrir að fólk, að ríki noti til þess að bregðast við, eru fyrst og fremst viðskiptaþvinganir, diplomatísk samskipti og annað sem að hægt að nota en við erum samt ekki að nota. Þannig að jafnvel þær beiku aðferðir, það ekki einu sinni sko eins og þjóðaréttur gerir einhverja kröfu það að það verði farið í einhverja hernaðaraðgerðir gegn þessu, heldur eru þar allar mjög, hvað ég segja, mannúðlegar og svona hvað ég segja, civil. Já, og svona, það svolítið svona viðskiptalegs eðlis, hvort sem að það diplomatiskar eða... Akkurat, en það bara það sem hefur virkað í gegnum tíðina og það eru tækin sem við höfum á þjóðarétti og það löglegt að beita viðskiptaþvingum til þess að stoppa þjóðamorð og annað slíkt sko, af því að viðskiptaþvinganir geta líka verið ólöglegar. En heldurðu að svona, þegar þetta verður gert upp á einhverjum tímapunkti sem það verður, að einmitt bara íslensk stjórnvöld sem að hafa veigrað sér við því að beita viðskiptaþvingunum, það verði einhvern veginn hægt að svona pinna þau fyrir það einhvers staðar eða... Nei, það finnst mér ólíklegt sko. Sko það í raunin ekki nema bara þau ríki sem að veita beinan stuðning við stríðsglæpi sem sæta ábyrgð. Það að standa hjá held ég að því miður sko skapa ekki mikla ábyrgð því að hver væri hún sko, það gæti orðið eitthvað svona eins og við séum gegnum söguna, þá hafa niðurstöður og svona eftir á tilraunir til þess að rétta eitthvað svona ranglæti, þær eru oft líka pólitískar og ganga út á samninga, ganga út á greiðslu bóta, ganga út á það að ríki, bæði mitt stuðningsríki og annað, leggja eitthvað að mörkum til uppbyggingar eða svona reyna bæta fyrir sín brot sko. Þannig að það í rauninu ofsalega erfitt að segja hvernig þetta fer. Og auðvitað bara bæti stofan á alla óvissuna sem að við erum að horfa upp á í heimsmyndin í dag. Það eiginlega allt einhvern veginn. Já, það lúga eldar víða. Já, það einmitt, það svona, þetta búið að vera svolítið svona, þessi hvítasunnuhelgi hefur verið svolítið þung að fylgjast með alþjóðamálum. Það alveg ljóst því, menn það lúga, eins og ég segi, eldar víða. Arndís Anna Kristíndóttir Gunnarsdóttir, vertu bara velkomin sem oftast, það alltaf gott að tala við þig og þakka þér fyrir þessa laglegu innsýn í það sem að gerast svona á þessu svæði, Gaza-svæðinu. Og tók ég við því að það meira hér handa við hlið. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Samstöðin fjölmiðill í eigu almennings. Já, það komin tími til þess að taka skýrslu af heimsmálunum af Hilmari Þór Hilmarsinni sem í sambandi við okkur frá Akureyri. Blessaður. Herðu, vanalega ræðum heimsmálin og undanferð hefur rætt mikið Trump sem að skiptir miklu máli í Miðausturlöndum, í Úkraínu, í öryggismálum Evrópu, í svona vaxandi átökum milli stórveldana í heiminum. En núna eiginlega Trump upptekinn af því að herja á eigin landsmenn. Hann búinn að senda þjóðvarliða til Kaliforníu og núna landgönguliða, skils mér. Það var sagt í gamla daga að eitt af ástæðum þess að Ronald Reagan hafi orðið forseti í Bandaríkjunum var það að þegar hann var fylkisstjóri í Kaliforníu þá sigaði hann þjóðvarliðinu og hippana í San Francisco. Þannig að það þykir stundum vinsælt að berja á þessu liði og þeir sem að mótmæla í Kaliforníu þegar maður sér myndir af því þá fólk með Palestínu klúta og bleikt hár og svona piercing í andlitinu og svona antifa look svona og ég var að fylgjast með þessu á Fox í gærkvöldi og ég sá svona ummælin hjá fólki að það var á því að ætti bara að handtaka fylkisstjóran að Trump ætti eiginlega bara að hertaka Kaliforníu. Þannig að stemmingin í Bandaríkjunum ansi viðsjárverð. Já, sko, Kalifornía demókrataríki. Þetta var undantekning þegar Ronald Reagan var governor eða ríkisstjóri í Kaliforníu. En þetta nú ríkasta fylki Bandaríkjanna.
þetta er land sem þetta er ekki land, þetta er ekki þjóðríki en þetta er ríki, að það er fjölmennt og Kanada, eða nánast, kannski munar 1 milljón að Kanada fjölmennir og þetta væri í 4. stærsta hagkerfi í heimi, þetta væri sjálfstætt ríki. Þannig að ég held að Trump þurfi nú að fara svolítið varlega í samskiptum við Kaliforníu. Auðvitað eru skoðanaskipti innan fylkisins, en ríkisstjóri Kaliforníu hefur kært stemt Donald Trump og ríkisstjórn hans fyrir að tollamálin, að Trump að setja tolla hingað og þangað heiminn á grundvelli þessi neyðarástand í Bandaríkjunum sem að mjög margir og það með ríkisstjóri Kaliforníu telur að sé ekkert slíkt neyðarástand og svo núna stefnir honum fyrir að senda þjóðarliða og svo hermenn núna án þess að hafa samráð við sig sem hann segir að sé lögbrot. Þannig að það er náttúrulega mjög sérstakt ástand í landinu en þetta er mjög öflugt ríki og svo er spurningin ef það verða svona miklar óeirðir eins og hafa orðið í Kaliforníu og þetta er í LA, Los Angeles, hvort þetta mun breiðast út og Bandaríkin eru immigrant culture, þetta er land sem byggir á innflutningi á fólki, þetta er allt innflytjendur sem búa þarna og staða Bandaríkina ef það er hægt að fá innflytjendur mun veikjast, ég meina Bandaríkin sjálfur þeim er ekkert að fjölga og í stórveldasamkeppninni skiptir máli að Bandaríkjunum halda áfram að fjölga og styrkurinn sem þeir hafa fram við Kínverja það að þeir eru vanir að taka við fólki í öllum heimshornum og koma þessu fólki inn í þjóðfélagið sér. Allt þetta fólk lærir ensku og hafa náð að stækka landið þannig og þetta fólk sem verið að rekja frá Kaliforníu, mikið þessu eru mjög þarft fólk, það hefur þessi pappirinn ekki í lagi. Er búin að vera þarna árum saman og er að vinna mjög þörf störf. Auðvitað er náttúrulega glæpamenn innanum og fólk sem er vandræða fólk, en mikið af þessu fólki er bara mjög þarfir teknar sem Bandaríkin og Kalifornía þarf að halda. Þannig að þetta er alveg sérstakt að nú sé að komin þessi mikil áhersla á að losa sig við þetta fólk sem er svona backbone en mjög mikilvæg þáttur í bandarísku hagkerfi og það haldi áfram að vaxa og styrkjast. Og þetta tengist líka stórveldasamkeppni, til þess að vera stórveldi þá þarftu bæði fólksfjöld og auð. Og ef þeir fara að hrekja þetta fólk á landinu og Bandaríkjunum fara að fækka, þá veikir það stöðu Bandaríkjanna. En á bakvið Trump er fólk sem myndi svara þessu með því að það má vel vera að innflytjendur séu mikilvægir þegar við ætlum að halda hér áfram vexti efnahagslífsins, en hins vegar hafa þau svo neikvæð áhrif á samfélagsgerðina og ég er byrjað að upplifa með eins og útlendingi í eigin landi, þannig að ég er til í að taka bara minni vöxt og færri útlendinga, svipað og kannski umhverfissinnar getur sagt, ég vil bara minni hagvöxt og bjarga jörðinni, ég vil minni hagvöxt og bjarga bandarísku samfélagi. Já, Trump heldur það að America First Policy og einhver einangrunarstefna og tollastefna muni örva hagvöxt í Bandaríkjunum og efla efnahag Bandaríkjanna, en það mun hafa alveg þveröfuga áhrif. Það hægir á hagvexti og hann gleymir því að hann tekur ekki fullinn í myndina ef hann beitir tollum að þá koma aðgerðir á móti. Þetta jafnast út. Og Kína er orðið það öflugt land að þeir geta gert mikið, undir Bandaríkjunum mikið tjón ef að grípa til aðgerða á móti í Bandaríkjunum. Þannig heimurinn er breyst. Bandaríkin hafi ekki styrk lengur. Þetta er ekki með 15-20% af heimsafgerðinu eftir hvernig þú mælir það. Trump lifir í heimi sem er farinn. Bandaríkin get ekki beitt þessum þvingunum lengur. Og sem ég var að segja við áður að tala saman áður að það sem gerist er það ef Bandaríkin fara að haga þessu svona og til dæmis eins og núna verið að heimta það að Bandaríkin beiti viðskiptaþvingunum að tollum á Indland líka og refsa ekki Kína til þess að vegna eins og Úkraínslýsu það er verið að tala um stórveldasamkeppni ef það er þrýsta saman Indlandi í Kína gegn Bandaríkjunum og Rússland fyrir að vinna með þeim líka og er í miklum utanríkissystem í Kína og Indlandi, ef þið gera þetta, hefða þessu svona, þá bara veikir þetta Bandaríkin. Þannig að ég sé ekki neitt í þessu, það er líka þetta fólk sem auðvitað eru glæpamenn allstaðar innan innflytjendur og allt þetta, en flest af þessu fólk eru bara mjög þarfir þegnar. Ég hef sjálfur búið í Kaliforníu og í Berkeley og verið mikið í San Francisco. Og þetta fólk bara á stóran þátt í því að halda þessu risastóra hagkerfi Kaliforníu gangandi sem er stærra hagkerfi heldur en Bretland eða Frakkland, stærri en Japan í dag. Þannig að það þarf að fara mjög varlega þarna. En þetta eru líka pólitísk mál í gangi vegna þess að þarna eru demókratar við völd
Og Trump líka, eins og borgarstjórinn í LA sagði, hann að gera einhverja tilreiði, hvað kemst hann upp með, hvað kemst hann upp með. En allavega ríkisstjórinn segir að þetta sé ólöglegt, ef það sé sendið þjóðarliðar eða einhver her inn í fylki eins og Kaliforníu, að þá þurfi það að vera gert í samráði við ríkisstjórann. En það var ekki gert, þannig að nú Trump komið með 2 stefnur frá Kaliforníu gegn honum, að við vitum að hann er að senda þetta á vegum alríkisins. Við vitum að Bandaríkin eru federal state, þar sem þetta eru samband 50 ríki og Kalifornía langstærsta og mikilvægasta og fjölmennasta fylkið, að hann er að augra þeim og þetta fólk sem er að mótmæla lítur náttúrulega á þessa sendiboða frá Trump sem hans fulltrúa og þá verða viðbrögðin ennþá harðari. Já, og þetta náttúrulega því að þú sagði bæði mótmæli og svo sagði óeirðir og það náttúrulega skiptir máli hvernig þetta skilgreint. Upphaflega þetta bara mótmæli sem að mótmæla stefnu stjórnvalda og það hluti af opnu lýðræðislegu samfélagi að leyfa slíkt og bara nauðsynlegt að hafa að almenningur hafi tækifæri til þess að mótmæla stefnu stjórnvalda. En síðan þegar mótmælanum er mætt með hörku, með þjóðvarliðin og fleira, þá verða náttúrulega meiri harka meðal mótmælenda og mótmæli geta breyst í óeirðir og þá kannski kemur það sem að Trump vill helst fá út úr þessu að mótmælendur séu raunverulega þeir sem eru að grafa undan samfélaginu og þeim verða að mæta með hörku, þannig að þeir sem eru á móti mér að það er eðlilegt að mæta þeim með vopnavaldi. Já, það er bara spurning, breiðist þetta út í önnur fylki, við bland við 50 fylki. Kalifornía er mjög öflugt, þetta er óbærslega öflugt, þetta er eins og ég sagði, þetta er eitt af stærstu hagkerfum í heiminum með þetta verið sjálfstætt ríki. En breiðist þetta frekar út og ég held að það muni ekki verða Trump til framdráttar og þetta fólk sem hann Bandaríkin hafa alltaf grætt á innflytjendum, alltaf grætt á því að fá innflytjendur og nýta þá. Auðvitað eru þeir misjafnir. En það er mikið efnahagslegt áfall held ég fyrir Bandaríkin ef þetta fólk allt meira minna hrakið í burt úr landinu. Þannig að þetta byggir á algjörnum misskilningi. Hann talaði svolítið, ég bara manni því ég bjó í Kaliforníu í fyrri kosningabaráttu Donald Trump, þegar hann var kosinn 2016 og var síðan kosinn 2017 og hann talaði svolítið mikið um þetta væri alltaf með einhverju nauðgarar og glæpamenn. Auðvitað eru innanum, en vegna þessu fólk eru mjög nýtir þegnar, maður sér þetta bara að ferðast á Kaliforníu, að fólk sem er í alls konar þjónustustörfum sem eru nýt störf, eru mikilvægt fyrir hagkerfið og þannig að ég held að þessi byggja á misskilningi og líka tollarnir og öll þessi stefna og að beita einhverjum neyðarlögum með neyðarlöggjöf til þess að gera sem hann er að gera, er eitthvað, og það er líka vekur spurningar að þingið í Bandaríkjunum virðist vera alveg handónýtt að grípa ekki taumana. Auðvitað hefur Donald Trump, hann hefur meirihluta, republikanar hafa meirihluta í öldungadeildinni og fulltrúadeildinni, en það er náttúrulega ekki víst að það verði ef þetta heldur svona áfram. En maður vekur samt athygli að þingið skuli, því þetta er líka þing og það er fulltrúadeildin og öldungadeildin að þetta virðist vera alveg handónýtt stofnun, að grípa ekkert inn í og reyna að koma á einhverju reglu í landinu. Maður skilur þetta ekki. Það er eins og demókratarnir hefur verið lagt niður stjórnarandstöðu. Já, þeir allavega eru ekki mjög áberandi í þessu og að grípa inn í þetta en auðvitað eru republikanar í meirihluta núna en það svo eru midterm elections og koma kosningar og þá getur þetta breyst og þá getur verið að þingið verði virkara en ég meina það er voðalega hæpið að ætlast að líta svo að það sé slíkt neyðarástand í Bandaríkjunum að það sé hægt að gera sem Trump er að gera enda segir ríkisstjóri í Kaliforníu og stefna Trump að þetta sé ólöglegar aðgerðir því að auðvitað er Kalifornía er hátækniríki. Þeir eru með mjög mikið landbúnað, þeir eru mjög mikið í hagkerfi sem eru ferðamannaiðnaður, hagkerfi sem eru að vaxa mjög mikið og þetta eru opið hagkerfi og við erum aðtúa það að þeir liggja að Kyrrahafinu og þeir eru mjög mikil tengsl við Asíu vegna þess að hvernig þeir liggja, þetta er vesturströndin. Þannig að auðvitað leggst þetta allt illa í Kaliforníu og þetta mun draga úr hagvexti þar og getur komið illa niður á hagkerfi sem hefur verið að vaxa mjög mikið undanfarið með mikinn hagvöxt. En þú nefndi þingið, nú er það álitamál hvort að forsetinn hafi völd til þess að siga hernum á borgara landsins. Er að vænta þess að það sé eitthvað fyrirstaða í hernum að hlýða ekki forsetunum þegar hann er með svona tilskipanir? Fyrrverandi Joint Chiefs of Staff, sem er æðsti herforingi Bandaríkjanna sem hann gaf það út í ræðu að herinn myndi ekki sýna forseta hollustu sem að veri með einræðistilburði.
En sá sem er tekinn við hefur ekki sagt það sama, en það kom fram, hann sagði þetta bara beint. En ég hef ekki heyrt talað það að herinn muni fara að koma beint inn í þetta, en ég meina, það mjög óvinnilegt ástand í landinu, það ekki spurning, og ef óorðir breiðast út og magnast, þá veit maður ekkert hvar það endar. Nú hefur maður ekki sagt að Bandaríkjamenn væru á barmi borgarastyrjaldar. Ég veit ekki alveg hversu mikil alveg á baku það. Sumir jáfnvel segja að borgarastyrjaldin hafi aldrei klárast. Hún hafi verið svona bara sett á hold og hún sé að springa út aftur núna. Þú hefur búið þarna úti. Eigum við að vera að horfa á þessa atburði þarna í Kaliforníu sem eitthvað sem að gæti stigmagnast upp í, eitthvað svona átök sem að er bara erfitt að ímynda sér hvert geti leitt? Þegar ég bjó í Bandaríkjunum var allt öðruvísi ástand heldur en núna. Og það var með þess að ég var alveg hissa. Ég vann hjá Alþjóðabankanum og alveg rétt við Hvíta húsið. Og þar var fólk í tjöldum fyrir framan Hvíta húsið alla daga að mótmæla og það mátti ekki fjalla þetta fólk vegna stjórnarskrárinnar. Það hefði sitt málfrelsi og gat verið þannig í tjöldum og gert mótmælt og öskrað á Hvíta húsið eins og það vildi. Það var ekkert gert í því. Lögreglan bara fylgdist með en það var ekkert gert. Það eins og að sé eitthvað að breytast núna í þessu. En allavega Bandaríki sem ég þekkti þegar ég bjó þarna, ég búin að búa þarna samtals í 10 ár á tímabilinu frá 1987 og til 2000 og eitthvað 2019 eða eitthvað slíkt með hléum. Þetta allt öðruvísi ástand núna heldur en hefur verið. Ég hef aldrei séð svona ástand í Bandaríkjunum og líka að forsetinn sé þannig að hann sé alltaf á samfélagsmiðlum með alls konar skilaboð og skipti jafnvel skoðun á klukkutíma fresti í utanríkismálum. Ég hef aldrei séð svona lagað áður. Já, þannig að þín reynsla af því að hafa búið þarna, að hún kannski gagnast ekkert við að greina ástandið eins og í dag. Ég hef verið að velta þessu fyrir mig þegar ég er að tala við Íslendinga sem hafa búið þarna lengi og tala ástandið í Bandaríkjunum, að ég velti fyrir mér að sansinn sem að fólk hefur, sem að bjóða þarna kannski fyrir 10 árum eða 20 árum eða 30 árum, að kannski dugar hann ekkert í dag því að samfélagið er bara gerbreytt. Já, og það líka, maður velti náttúrulega fyrir sér, Donald Trump er forseti, hann var ekkert forseti eftir eigin tilskipun, hann hlaut lýðræðislega kosningu. Þannig að það er náttúrulega, ég er ekki sumt sem hann er að gera, kemur náttúrulega óvart frá sjónarhóli þeirra sem að kusan. En maður samt velti fyrir sér hvernig stendur á því að maður með hans sýn á heiminn og hvað hann er að gera skuli ná kjöri. Það er vekur spurningar hvað er að gerast í Bandaríkjunum. En ég vil segja að það sem er að gerast núna er mjög ólíkt því sem að ég hef séð áður. Forsetar voru ekki á samfélagsmiðlum á næturnar að senda út frá sér skilaboð eða hvenær sem var og klukkutíma fresti og taka utanríkismál og snúa þeim á haus, sitt á hvað og breyta skoðun á klukkutíma. Þetta skapar mikinn óstöðuleika því að Bandaríkin náttúrulega eru langstærsta hagkerfi í heimi, þetta er mjög öflugt ríki, valdamesta ríki, öflugasta herveldi í heiminum og það skiptir máli fyrir umheiminn að það sé ákveðin stöðuleiki í landinu. Það sé ekki forseti sem er að rífast á nóttinni við ríkastamann í heimi og hótonum því að hættu öllu viðskiptu við fyrirtæki hans og ríkastamann í heimi hótar á móti að senda þá ekki geimflugar til þess að þjónusta geimstöðvar. Þetta er náttúrulega kostulegt sem við höfum verið að fylgjast með undanfarna daga. Já, þú getur líka ímyndað hvernig fyrir Evrópusambandið og hvernig fyrir NATO að umgangast forsetan eins og þetta er núna. Og fyrir Asíuríki, Austur-Asíuríki, eins og Japan og Suður Kóreu og Filippseyjar og lönd sem að treysta ákveðin stöðuleika frá Bandaríkjunum og treysta ákveðina leiðsögn. Þetta skiptir mjög miklu máli. Bandaríkin hafa verið svona land sem að þessi lönd sem við kallum vesturlönd, ég líti á Japan og Suður Kóreu og Ástralíu sem hluta vesturlöndum, þau hafa lítið á Bandaríkin sem ákveðin svona stöðuleika, eitthvað sem þau geta treysta á og Bandaríkin leiði G7 og svona og það séu leiði NATO, Trump fyrirlitur NATO og
og eigi þokkaleg samskipti við Evrópusambandið. Þannig að nú þetta bara bát sem ruggað og veist ekki hvar það endar. Og þannig að, og líka bara það veit enginn hver stefnan í utanríkismálum, því hún breytist bara, hún getur verið allt önnur, ég meina þegar við erum að tala hvað Trump sagði í dag og þegar við erum búin að tala saman núna, þá getur hann verið að segja eitthvað allt annað næst. Þannig að þetta skapar þetta ákveðu óöryggi og maður sér til dæmis þegar Trump að fara til NATO og hvað talaði Frankfurt eða þegar að fara í samskipti við bara leiðtoga Vesturlanda eða Frankfurt NATO, þessi aðilar eru vandræðilegir, þau veit ekkert hverju þeir eiga von á og þau veit ekki hvernig þeir eiga umgangast Trump og mér að Zelenski kann ekkert á Trump hvernig hann á umgangast hann. Þannig að þetta er voðalega sérstakt ástand. Það virðist vera eins og stefna sér svo að hinn sterki hann eiginlega geti grætt á einhverjum óróa að þá komi fram eiginlega styrkur hans á meðan að kannski henni veikari rökkvi af bátnum. En talandi að því að við erum komin til Evrópu í Úkraínu, hann boðaði hann Trump að hann ætlaði að leysa Úkraínu stríðið á einu degi. Hann virðist bara að hafa gefist upp núna og þar ástandið þannig að Rússar eru að sækja á, að þeir eru að vinna landsvæði. Það óvíst hvaða stuðning Bandaríkin ætla að hafa. Það krafa aukinn þrýsting á Rússland sem erfitt að sjá hverja vegna þess að Rússar eru undir mjög þröngum viðskiptaþvingunum. Það væri þá næsta skref væri þá að þvinga þau lönd sem að eiga í viðskiptum við Rússland eins og Indland eða Kína eða annað slíkt sem að myndi leiða til, ég veit ekki hvers, bara stríðsástands í heimshagkerfinu. Hvert sérðu fyrir þér hvert þetta getur þróast ástandið í Úkraínu? Þú sér hvernig Trump talar. Hann talaði það þegar verið að ræða þessar árásir sem eru núna. Fyrst náði Zelenski og hans menn að gera árás á flugvöll langt inn í Rússlandi og með þess að svæða sem eru í kjarnagóvum, þarna voru vélar sem voru kjarnagóvapn og það voru eyðilegar og maður veit ekki hvað eru margar, allt frá því að vera 5 og upp í 41 og sem ég segja séu kannski bara 14-15 vélar sem voru skemmtar þannig að en ekki eyðilegar alveg en þetta eru vélar sem er löngu hættir að framleiða þannig að það veit ekki hvað það var mikið og svo segir Trump eitthvað og þá segir hann að þetta sé eins og þá kemur svar frá Rússlandi þessar loftárásir sem búið að vera á Kiev og Kharkiv og svo núna Odessa mjög hörð viðbrögð að þá segir Trump að þetta sé eins og krakkar sem þurfa að fá að slást og svo segir hann líka eitthvað á þá leið að Zelenski hefði gert eitthvað sem réttlæti það að Trump notaði bombs the hell out of them, að segja sprengja allt til loft upp í Úkraínu, að tala eitthvað með þannig. Þeir þurfa að fá að slást, þeir þurfa að fá að berjast og svo gerði Zelenski eitthvað sem var réttlæti það að Putin sprengja allt til loft upp í Úkraínu. Þetta er voðalega sérstakt hvernig þetta er. Sannleikurinn sá að Trump hefur engan áhuga á Úkraínu, hann hefur engan áhuga að halda þessu á hann að loka þessu stríði, hann sér engan flöt til þess að loka þessu, það ber svo mikið á milli. Og það er ekki bara núna að Rússar segjast núna að vera ráðast í 5. oblastið, 5. svæði sem þeir eru að taka, þessi 4 sem þeir heimt að fá. Það ber svo mikið á milli og ég held að Trump er líka farin að, maður að heyra að Trump er að færa vopn og loftvarnakerfi og vopn sem átt að fara til Úkraínu og Zelenski hefur að krafti við því núna til Miðausturlanda vegna þess að það gengur svo illa að semja við Íran og Ísraelsmenn vilja bara stríða við Íran og hann er að undirbúa það og náttúrulega Persaflóin er gríðarlega mikilvægt svæði fyrir Bandaríkin og linda fyrir Kína og alla þannig að hann er að orðið mikilvægt að segja hann er að draga vopn og sendingar og annað í burtu. Á sama tíma eru Evrópuleiðtogar að tala það að það þurfa að herða viðskiptaþvinganir gagnvart Bandaríkjunum að grípa til einhverja aðgerða og Zelenski segir gjarnan að Bandaríkjun þurfa að gera eitthvað sem þarf til að stoppa þetta af, stoppa Rússland af, þvinga. Þetta er bara fáránlegt. Þarna lifa menn bara í einhverjum heimi sem er löngu horfinn. Bíddu, Hilmar, af hverju er þetta fáránlegt? Er það ekki bara eðlilegt að næsta skref að setja viðskiptaþvinganir á Indland
til þess að stöðva viðskipti milli Rússlands og Indlands, til þess að draga úr afli efnahagskerfisins í Rússlandi svo að þau hafi ekki afl til þess að heyja stríðið áfram? Málið það, þetta minnir mig á það þegar Primakov, ég var á NATO-fundi 1995-99 þegar Primakov var utanríkisráðherra Rússlands, hans draumur var sá að efna til þannig illinda við Bandaríkin að Rússland, Kína og Indland myndi fara að vinna saman sem tríó. Og það var í vonlaust til lengdar fyrir Bandaríkin og Vesturlönd að vera í slag við þessi lönd. Þessi lönd eru þetta eru lönd sem eru með yfir 3 milljarða manna í dag og eru öll lönd sem eru allavega Kína og Indland núna í miklum vexti og Bandaríkin, ein ástæða fyrir að Trump með þessa stefnu sem hann með gagnvart Úkraínu, hann talar sitt og hvað og hann hefur engan áhuga að fara í þingi og biðja frekari aðstoð, en einu nemur svo að hann sér ekki fram á að borgi sig að vera í átökum við Rússland til lengdar. Það verður einhvern tímann að ná skárra ástandi við Rússland heldur en þó að það sé erfitt að sjá það fyrir sig núna, en þess vegna hefur verið að hringja í Pútín og Pútín verið að hringja í hann. Og þannig að það er það sem hann sér fyrir sér. Ef að hann nær það, það er mjög erfitt fyrir hann að rjúa eða spilla sambandinu milli Rússlands og Kína eins og staðan í dag. En ef þetta verið þannig, og Bandaríkin hafi verið að reyna að halda bærilegu sambandi við Indland, löndin sem eru í mestum utanríkisviðskiptum við Rússland í dag eru Indland og Kína. Og ef við setjum viðskiptabann þessu lönd, þá þessu lönd farin að vinna saman eins og Primakov vildi á sínum tíma og þá við búin að ná því markmiði. Það vonlaustur í Bandaríkin að ætla að vera í stórveldaátökum við öll þessi lönd samtímis. Þannig að það sem að Evrópuleiðtogarnir að tala og það sem að Zelenskí að tala einmitt það sem þarf til að þessi draumi Primakov rætist. Það er að segja að Bandaríkin séu með öll þessi lönd á móti sér og ég meina, þetta algjörlega óraunhæft. Bandaríkin geta ekkert. Heimurinn bara breyst. Það er ekki markmiði, Hilmar. Markmiði er það að setja viðskiptaþvinganir á Indland svo að Indland hætti viðskipti við Rússland og kaupi sér frið við vesturveldin með því að hætta að kaupa olíu af Rússum og hætta stunda viðskipti. Indland þarf ekkert að vera ef Bandaríkin fara að beita Indland viðskiptaþvingunum þá mun bara Indland auka sín viðskipti við BRICS-löndin, við Kína, við Rússland og önnur lönd. Vesturlönd hafa ekkert lengur þetta vald að geta beitt viðskiptaþvingunum á þann hátt að þau hafa ekki lengur þetta vald að þau geti beitt viðskiptaþvingunum þannig að Rússar muni gera þetta eða Indland muni gera þetta eða Kína. Þessi lönd muni bara bregðast við og þetta er stór hagkerfi að það sem getur gert er bara utanríkisviðskipti við Bandaríkin bara minnka. Og það bara hægja hagvexti. Hvernig stendur á því að stefna eiginlega allra stjórnvalda í Evrópu eins og þú lýsir því, eiginlega marklaus. Það hvernig á að enda Úkraínustríðið, hugmyndi þeirra að þau geta bara ekki gengið upp. Hvernig stendur á þessu? Já, það sem að velti fyrir sér hvort að þau telja að þau vilji ekki að stríðinu ljúki, vilja halda því áfram og vilji að Úkraínumenn halda fram að berjast í vonunum að það snúist einhvern tíma við staðan á vígvellinum, en hún ekki að snúast við. Ég meina ef að Bandaríkin eins og þau að draga út úr vopnasendingum til Úkraínu smátt og smátt, við sjáum að árásirnar sem að Pútín núna að gera á borgir í Úkraínu, að loftvarnakerfin að bresta og það eru meira og meira eldflugum og drónum sem lenda á það sem eiga að lenda, það sem Rússar vilja að lenda og valda miklu tjóni. Þetta mun bara aukast. Það er að segja að loftárásirnar munu herðast á Úkraínu og verða stærri og stærri og þá er spurningin hvar endar það? Rússar eru þegar komnir inn í 5. oblastið. Við höfum talað það áður að þess að geta enda með því að þeir taka bara miklu meira og við vitum það, ef að Bandaríkin að draga sig út og vilja til dæmis fara með loftvarnakerfinu til Miðausturlanda út af Íran og vilja vera meiri viðveru í Austur-Asíu, þar sem Bandaríkin hafa vilja að fara, að þá ekkert framundan annað en að Úkraína þurfi að, ég held að bilið milli Úkraínu og Rússlands varðandi samninga muni bara breyka. Rússarnir muni auka kröfur sínar meir og meir. Og maður heyri það núna eru Úkraínumenn að reyna að ráða menn á vígvöllin í Úkraínu sem eru á bilinu 18 til 25 ára.
vera að bjóða þeim, ég held að sé að bjóða þeim 20.000 eurur á mann ef þeir fara 1 ár á vígvöllin. Þannig þeir eru fannir að lækka aldrei því að vantar hermenn. Þannig að ég sé ekkert gott í því, líka fyrir, eins og ég var að sjá með því þegar forseti Litáen að tala það að beita harðari refsiaðgerðum. Ég veit ekki alveg hvernig það á að vera því að viðskipti milli Rússlands og Bandaríkjanna eru sára lítil og viðskipti milli Evrópusambandsins og Rússlands eru sára lítil nema en þú fari gegnum þriðja aðila, eins og við höfum talað um það að olía er keypt til Evrópu í gegnum Indland. En ég meina, það er spurningin ef maður ætlar að nota eitthvað svona rökrænar skýringar. Hvers vegna tala leiðtogar Vesturlanda svona eins og þeir eru að tala miðað við stöðuna? Ég skil það ekki nema að þið vilji ekki að stríða haldi áfram og ég tók eftir því bara að rétt að ég byrja að tala við því að framkvæmdastjóri NATO var bara að segja það núna að í óspurðum fréttum því virðist að Úkraína til lengri tíma litið myndi fara í NATO. Og svo sem að tala svona og vitna þá í fundi sem fór fram í júlí í Washington. Leiðtogafund NATO, sem tala svona þegar að krafan að Úkraína verði hlutlaus, sá aðili sem tala svona vill ekki semja. Þeir eru að heimta, að tala vopnahlé, en fyrir Rússa vopnahlé eingöngu leið fyrir Úkraínu að endurskipuleggja henni hjá sér og taka við meiri vopnasendingum. Þannig að aðilar eru á allt annarri blaðsíðu og vera að heimta vopnahlé bara og það sé ekkert annað á dagskrá en það þýðir það að það verður ekkert samið. Ég veit ekki, ég kannski spyr þig, hvernig sér þú þetta fyrir þér? Vegna þess að kröfur Rússa eru náttúrulega ósanngjarnar gagnvart Úkraínu og kröfur Úkraínu gagnvart Rússum eru óraunhæf og menn verða að finna einhverja millileið og Donald Trump og hans aðilar hafa verið að stinga upp að koma með hugmyndir einhverja millileiðir. En því hefur öllu verið ýtt út af borðinu. Þess vegna held ég að Donald Trump og hans aðilar muni smátt og smátt draga sig algjörlega út úr þessu og skilja Evrópa bara eftir með þetta mál. Já, þannig að Zelenski hefur fengið stuðning leiðtoga Evrópu við að hafna tillögum Trump og þar hefur ekki orðið að þessu friðarviðræðum. En ef að Bandaríkjamenn draga sig frá Úkraínu, eða eru þar bara með hangandi hendi, þá ekki nokkuð ljóst að rússneski herinn mun hægt og bítandi mylja undir sig meiri landsvæði og sem að mun leiða til þess að öryggisógnin af Úkraínu stríðinu verður ennþá meiri fyrir Evrópu heldur en það verið og þar hafa leiðtogar Evrópu rekið öryggisstefnu undanfarin 3 ár sem að grafa undan öryggi Evrópu? Það sem að þeir hafa áhuga þeir hafa gerði mikla árás fljótlega eftir þessar þotur voru eyðilagðar í Rússlandi. Þá var miklar árásir á Kharkiv og svo hafa núna verið einhverjar árásir á Odessa. Þannig að maður alveg sér alveg fyrir þessi svæðin sem þeir hafa áhuga á. Og ég held að ef að Úkraínumenn hafa staðið sig mjög vel í að verja landið úr lofti. En þegar að þeir vopnabúri þeim fyrir algjörlega tæmast og loftárásirnar frá Rússlandi herðast, þá verður meira og meira tjón. Og Evrópa hefur ekki þau vopnin sem þarf til þess að fylla í skarðið fyrir Bandaríkin. Og með þess að Bandaríkin, ég meina, það er ekkert langt síðan að utanríkisráðherra Bandaríkjanna fór að tala um það að summa þessum vopnum sem Úkraína hefur verið að fá, þau eru ekki lengur til í Bandaríkjunum. Þess vegna hafa Bandaríkin verið að reyna að semja við önnur lönd í Evrópu að láta hendi sín kerfi, en þau eru mörg hver logandi hrædd að innrása næstu árum. Það er talað um það bara í Íslandi, Lettlandi og Litáen og Pólandi að það sé bara innrás að koma bara á næstu árum. Og svo líka vekur það athygli að þegar maður er að tala um stöðu Úkraínu, framkvæmdastjóri NATO var að tala um það að Úkraína færi í NATO til lengri tíma sem einhvern veginn maður að sleppa því að tala um það núna. Þetta er ekki rétti tími til að tala um þetta. Að þá er nýkjörinn forseti Póllands, hann talar um það að hann vilji hvorki að Úkraína færi inn í Evrópusambandið né inn í NATO. Og Pólland hefur verið svona einn helsti bakhjarl Úkraínu.
af því að þeir vilja síst af öllu Úkraína falli, því ef Úkraína fellur þá Rússland komið með landamæri við Pólland og Pólverjar vilja, Pólverjar og pólsk yfirvöld vilja aldrei sjá það gerast. Þannig að það líka skipta skoðanir innan Evrópu, en ég skil ekki líka skipta skoðanir innan Póllands því að ríkisstjórnin, hún vill að Úkraína verði hluti af NATO og Evrópusambandinu, þótt að forseti vilja það ekki. Ja, Donald Tusk náttúrulega fyrrverandi Brussel commissioner, sko. Hann á þeirri blaðsíðu, en forsetinn, nýji forsetinn, hann vill það ekki og hann hefur neitunarvald. Hann getur haft töluvert mikil áhrif á það, hann getur gert Donald Tusk mjög erfitt fyrir að framfylgja sinni Evrópustefnu, þannig að það alveg rétt að forsætisráðherra Póllands og forsetinn allt annað blaðsíðu. En forsetinn getur stoppað alls konar mál af fyrir Donald Tusk. Já, heyrðu, þú sagðir áðan að Bandaríkin væri að flytja svona afl til Miðausturlanda og undirbúa sig undir stríð við Íran. Ertu að meina það í alvörunni að það sé hætta á því að Bandaríkin farið í vopnuð átök við Íran á næstu mánuðum og misserum? Já, sko, það alveg ljóst að Ísraelar vilja að Bandaríkjamenn fari til Íran og sprengja þar allt í loft upp allt sem tengist kjarnorkuvopnum. Það sem kallað enrichment of uranium, þess að vera að auðga úraníum. Þeir vilja stoppa það, en Íranir mun aldrei vilja gera það. Þeir mun aldrei leyfa það að þeir get ekki haldið árum að þeir eru með kjarnorkuver og vilja tala um að nota því friðstæðum tilgangi. En það hafa verið samningar hérna á milli, ganga ekki sérstaklega vel og svo náttúrulega mikið samstarf milli Rússlands og Íran. Það spurt ekki hvað gerist því að Íran hefur verið að senda mikið af vopnum til Rússlands, dróna og annað til þess að hjálpa þeim. Samband og Rússar eru að hjálpa Íranum varðandi kjarnorkuprógrammið þeirra sem áreindar ekki vera kjarnorkuvopnaprógramm, en það virðist vera að samningarnir gangi erfilega. En Donald Trump veit náttúrulega að það væri alveg skelfilegt fyrir Bandaríkin að lenda í stríði við Íran núna. Þeir þurfa að fara að komast til Austur-Asíu með sin flotan sinn og fara að einbytta sér Austur-Asíu. Þeir eru í sjálfheldu í Úkraínu sem engin lausn framundan og verið að biðja meira vopnum frá þeim og biðja þá að beita viðskiptaþvingunum út af Úkraínu. Síðan eru þeir í vandræðum líka í Miðausturlöndum og gæti orðið átök milli Íran og Bandaríkjanna og á sama tíma eru þeir að vanrækja Kína. Auðvitað fyrir Kínverja, frá sjónarmiði Kínverja, þá þetta fín staða. Sko, fyrir Kínverja fínt að Bandaríkin sé upptekin í Úkraínu og svo í Miðausturlöndum og geti ekki beitt sér í Austur-Asíu. Og ég held að Donald Trump átti sig á þessu. Þess vegna vill hann slökkva á þessu Úkraínustríði fyrst, hann vill að hverfi, en hann bara getur ekki látið að hverfa. En það er að fara úr öskun í eldin að fara frá Úkraínu yfir í Íran, sko. Hvað sér þau? Það væri að fara úr öskun í eldin að færa sig frá Úkraínu en hefja svo átök við Íran. Það væri alveg skelfilegt því að Íran eru öflugt ríki, búnir að vel vopnað. Sjáum það bara drónætti sem þeir hafa verið að framleiða sem hafa verið sendil til Úkraínu af valdi miklu tjóni og Íranir eru í nánum samskiptum við Rússa og við Kínverja og Norður-Kóreu. Þetta er það sem er í Bandaríkjunum kallað Axis of Evil, þessi lönd vinna náið saman, þannig að það verður líka hættulegt fyrir Bandaríkin að fara í stríð við Íran því að hvað myndir Rússar gera? Rússar hafa verið háðir Íranum varandi vopn til Úkraínu. Þannig ég held að Donald Trump átti sig alveg á því að það borgar sig ekki að fara í stríð við Íran og hann hefur verið að reyna að semja sig frá þessu. Það hefur verið gert í óþökk Ísraela sem vilja stríð. Svo er það ekki annað bara að kjarnorkuprógram Írana grafið það langt ofan í jörðu, mjög hálent land. Það væri hægt að eyðileggja þó það er reynt og þó það er eyðilegt, þá myndur koma sér því þekkingin til stærri landinu, þeir myndur koma sér því upp aftur. Þannig að fyrir Bandaríkin væri þetta síðasta sem þeir myndur vilja gera og ég held að Donald Trump átti sig á því. Hins vegar hefur hann hvergi tekist
Ekki tekist í Úkraínu, ekki á Gazasvæðinu, ekki gagnvart Íran og ekki gagnvart Kína. Hann hefur hvergi tekist ennþá enn sem komið að bæta ástandið. Eiginlega alls þar er ástandið versnað. Hann á fyrri kjörtímabilinu að þá sleit hann eða rifti samningnum sem Obama hafði gert við Íran friðsamlega kjarnorkuvinnslu og í gegn minni viðskiptaþvingunum. Þannig að strax þá sýndi hann hefði ekki áhuga á einhverju samkomulagi við Íran. Já, ég held að hann sé að reyna að ná svona einhverju samkomulagi núna sem væri svona svipað, gengi eitthvað lengra. En Íranir eru ekki tilbúinir að láta af hendi sína getu til að auka úraníum. Það er alveg sko á hreinu. Þannig að ég held að samkomulagi sé strand, en ég held að Trump átti sjálf á því að það fari stríð við Íran. Sko vopnabúrin, ég held í Bandaríkjunum séu bara hefðbundum vopnum eru líka ekki í góðri stöðu. Og svo ef það verður stríð eða verður átök í Austur-Asíu út af Tævan til dæmis, hvað ætla Bandaríkjunum þá að gera? Þeir eru ekki til góðri stöðu. Utanríkis þá þegar þeir að tala að eldflaugar í loftvarnakerfi í Bandaríkjunum sé ekki til lengur. En gæti ekki verið að inn í Pentagon séu sjónarmið sem hljóma einhvern veginn á þessa leið að það bara má ekki gerast til mér að Íran komi sér upp í kjarnorkuvopnum og þó þau segi að þetta sé allt í friðsamlegum tilgangi þá trúi því ekki. Þetta er land sem er auðugt af olíu og þau þarf ekkert á neinni orku að halda út úr kjarnorku. Þannig þau eru að koma sér upp í kjarnorkuvopnum og ef að það gerist að þá munum við eiga í stórkostlugu vandræðum í Miðausturlöndum bara svo langt sem auða eigir. Þannig að þó svo að það sé sársaukafullt að þá er það þessi virði að við förum þarna og sprengjum þetta í burtu. Já, sko, Norður-Kórea með kjarnorkuvopn og það hefur ekki leitt til neins annars því að það vil lengi koma nálægt þeim, en það hefur ekki leitt til þetta styrjaltaki. Ég skil þetta sjónarmið sem er leiti, en samt sem áður þá hefur Donald Trump sagt, og ég heyrði viðtal og hann sagði að við erum með sérfræðinga í Bandaríkjunum. Hann vitnaði í MIT og fleiri háskóli Bandaríkja sem eru leiðandi á þessu sviði sem að geta búið til kerfi og geta sett upp eftirlitskerfi og þau kerfi sem eru nægileg til þess að sé hægt að fylgjast með þessu. Hann segir það. Ísraelar hins vegar trúa því ekki. Þeir náttúrulega eru hræddir við þetta. Þeir eru kjarnorkuveldi. En ég er ekkert viss með það þó, ég hef engan áhuga því að útbreiða kjarnorkuvopn, að þó að Íranir væri með kjarnorkuvopn, að það myndi leiða til þess að yrði kjarnorkustríð í þessum heimsluta. En ég skil alveg að Ísrael og Bandaríkjamenn að þeir vilji ekki breiða kjarnorkuvopninu út. En ég meina, ég veit ekki, sko, hann sagði það, Donald Trump sagði að tæknimenn í Bandaríkjunum gætu búið til kerfi sem væri þannig að vera þetta fylgjast vel með þessu og hann virðist vera að vilja fara þá leið. En við vitum alveg að Ísraelar tortryggja þetta allt og þeir vilja fara hernaðarleiðina og það eru til bandarískir öldungadeildarþingmenn sem til dæmis sem að vilja fara þá leið að reyna að eyðileggja í árás allt kjarnorkuprógram Íran. En það eru margir sem draga því ef það sé raunverulega hægt að gera það myndi ekki vera hægt að gera það og ef það veri hægt, þá myndi það bara vera tímabundið því þeir myndi byggja það upp aftur og við erum að gá að því það er mikið samstarf milli Rússlands og Íran á sviði þróunar þessum kjarnorkuverum sem þeir eru með. Þannig að, sko, það sé hægt að ganga frá því eitt skipti fyrir öll að Íran sé ekki með kjarnorkuprógram. Ég get ekki sé hvernig það var hægt. Þegar þekkingin til stærri landinu, ef það verið prógram verið eyðilagt, þá myndu við búa til aftur eftir nokkur ár og ef þeir gætu það ekki, þá myndu við fá aðstoð frá Rússlandi sem er þeirra bandamaður. Þannig að þetta er voðalega erfitt að sjá hvernig hins vegar að það sé hægt að koma í veg fyrir að þeir búið til kjarnorkuvopn í einhverju magni, það ætti að vera hægt. En ég meina, allavega það var reynt og Obama gerði samning, Donald Trump segir að það sé hægt, en ég veit að það er hagsmuna áreistrar. Ísraelar vilja veikja Íran og svo framvegis. En ef það er hefðbundið stríð milli Íran og Bandaríkjanna eða sem milli Ísrael og Íran og Bandaríkin myndi ræðast inn í það er eitthvað sem myndi vera mjög skaðlegt fyrir Bandaríkin og ég held að þar sé Donald Trump með rétta stefnu að reyna að semja en eins og segi það hefur ekki gengið ennþá en það er ekkert útilokað að það verði. Hann hefur ekki náð því fram, hann ætlaði líka að koma á friði á Gaza og hann ætlaði að koma á friði í Úkraínu og hann ætlaði að koma á friði
eða koma á samningu við Íran en ekkert að þessu hefur gengið og hann nú bara að siga herliði á eigin þegna. Síðast þegar við tölum saman, Hilmar, að þá boða ég að ég ætla að ræða við þig svona stöðu smárra ríkja sem eiga landamæri af stórveldum á tímum þar sem að stórveldin eru svona hnykla vöðvana og það virðist vera svona það alþjóða kerfi sem að var til og átt að halda á friði á eftirstríðsárunum sem að kannski tókst ekki, sem að við erum oft talað Íslendingar að það sé mikilvægt fyrir smáríki að það séu virð alþjóðalög en það kerfi virðist vera að rakna upp og Bandaríkjamenn eru gerandi í því að þau eru búin að setja viðskiptaþvinganir á dómara í alþjóðadómstólnum sem eru að fella dóma sem að þeim kunni ekki við og það er svona margt sem bendir til þess að við séum komin inn í heim þar sem að við ættum kannski vera að rifja upp það hvernig eiga ríki sem eiga landamæri að stórveldum eru innan áhrifasvæða stórveldana eins og þau skilgreina það, hvernig eiga að hegða sér. Þetta tengis svolítið endurmati á utanríkisstefnu Íslands en tengis líka náttúrulega hvernig Finnland, Pólland og Eystrasaltsríkin eiga að hegða sér, hvernig Kákakuslöndin geta hegða sér, hvernig lönd sem eiga landamæri að Kína eins og Víetnam og fleira, hvaða valkosti þessi lönd hafa. En kannski of stutt eftir að samtala okkar núna að við getum farið djúpt inn í þetta. Nei, það er alveg ljós sko að Finnland, þetta er frægt dæmi land sem fylgdi hlutleysisstefnu lengi vel og fór inn í Evrópusambandið 1995, tók evruna 1999 þegar bara leið hún var tekin upp og fór svo bara nýlega inn í NATO. Þetta er land sem hefur lifað í skugga Sovétríkjanna lengi og annaðhvort Rússlands og Sovétríkjanna, tók samt að hefur blómstrað, þetta er ríkt land og gott samfélag, þetta er velferðarkerfi í þessu landi og verklagsmann mjög há og mikill jöfnuður með það sem er félagslegu jöfnuður með flest lönd í heiminum. Þannig að þeim tókst þetta vel. Núna eru þeir komin í NATO og til þess að auka öryggi sitt en maður sér það að það er mjög mikið spenna á landamærunum við Finnland núna og svo er mjög mikið spenna á Eystrasaltinu. Þetta var ekki svona áður en núna þannig að það er spurningin mun þetta skila þeim meira öryggi heldur en var. Það er þetta að meta það ýmsa vegu. Með til dæmis nefni Víetnam, þeir hafa fylgt hlutleysi stefnu og gera það enn, þar að segja þeir eru ekki í varnarbandalögum, vilja engan erlendan her í sínu landi, taka ekki afstöðu með einu landi gegn öðru ef það eru átök og beita ekki hervaldi eða afli gegn smærri ríkjum í nágrenni við sig. Þeir eru með þessa stefnu, þeir eru með mikinn hagvöxt og land sem er í uppgangi. Þetta er mjög erfið staða. Þú veist að þeir eru í deilum við Kínverja á Suður-Kínahafi. Þannig þetta er svona spurningin hvaða stórveldi eru mjög viðkvæm fyrir sínum landamærum og Bandaríkin hafa það sérstöðu að þau eru með landamæri við Kanada og Mexíkó, bara 2 lönd og miklu veikar en Bandaríkin. Þannig að Bandaríkin stafar engin ógn af þessum löndum. Það má kannski þess vegna sem Bandaríkin eru út allan heiminn nefið í alls konar málum að þeim stafar engin ógn nágrunni. Hins vegar eru tekur bæði Rússland og Kína, bæði þessi lönd eru með landamæri við 14 ríki, hvort sig og svo náttúrulega eru líka þau að sjó líka, við tökum Taiwan og svo Japan og þessu framvegis. Þannig að staða Kínverja sem stórveldis og staða Rússlands sem stórveldis er miklu erfiðari. Þeir þurfa að hafa áhyggjur af miklu fleiri málum heldur en Bandaríkin og nú nýlega urðu átök milli Pakistan og Indlands og fyrir Kínverja til dæmis er frekar æskilegt að sé spenna á milli Indlands og Pakistan vegna þess að þá þurfa, því að það er líka landamæradeila milli Kína og Indlands og ef að það er spenna á milli Pakistan og Indlands, ekki endilega stríð, að þá eru Indverjar uppteknir af því og get ekki beitt sér eins mikið gegn Kína á þeim landamærum. Þannig að þessi stórveldatafli er allt einhvern veginn svona og ríki sem eiga landamæri við stórveldi og að því stórveldi eru mjög viðkvæm fyrir sínu landamærum þurfa að fara varlega mínu dómi
það er ekki endilega víst sko, að vera í varnarbandalagi eða vera við mikla hernaðaruppbyggingu við landamæri sé eitthvað sem er æskilegt og Úkraína var með þessa hugmynd að það væri hægt að fara inn í NATO og þeir hafa kannski haft Eystrasaltsríkin sem fyrirmynd sem eru mjög lítil og fóru inn á réttum tíma, þau fóru inn í Evrópusambandið 2004 og í NATO sama ár þegar Rússland var mjög veikt, Úkraína náði þessu ekki og er á miklu viðkvæmara svæði, þannig að Rússarnir líta á þetta sem ógn að það sé hernaðaruppbygging NATO á landamærunum hjá sér og auðvitað er þetta mjög umdeilt, en ég held að við vitum það í samningaviðræðum sem hafa verið farin fram, þá er þessi krafa efst á blaði Rússa að Úkraína fari ekki í NATO og það verði ekki hernaðaruppbygging þarna á milli. Þannig að lönd sem eru lenda á milli stórvelda, þau eiga þá á hættu að vera eyðilögð og það er það sem við erum að sjá í Úkraínu að staða landsins er orðið mjög slæm. Landið er efnahagslega í rúst, þeir eru að vera búnir með vopnin, bakhjarlarnir í Evrópu eru að vera búnir með sín vopn, Bandaríkin hafi ekki áhuga, það veit engin hver á að byggja landið upp að stríði loknu, Evrópusambandið hefur ekki peninga í það, þeir hafa valla fyrir sjálfan sig, það er ekki hagvöxtur, það er hernaðaruppbygging sem á að eiga sér stað, þannig að Úkraína er í mjög slæmum málum, þannig að þegar lenda svona á milli, þá geta þau verið eyðilögð og svo sér maður ekki að Evrópusambandið og Evrópuleiðtogar, það er eins og aðilar vilja halda stríðinu áfram með það í huga að segja ok, við viljum frekar senda vopn til Úkraínu haldi áfram, heldur en við fáum þetta stríð inn á okkur. Þannig að sko Úkraína er bara dæmi land þar sem að lendir er á landamærum stórveldis, þar sem að síður upp úr, er hvatt áfram og við vitum það hafa lengi verið sagt og þar á meðal okkar forystuminn í stjórnmálum að Úkraína ætti og myndi vinna stríðið við Rússland. Og við vitum hvernig staðan er núna, að það hallar undan fæti meira og meira og núna er sagt að Rússar vil ekki frið og það er að semja bara vopnahlé en ekki varanlegan samning. Og það sem Rússarnir eru að segja að við viljum friðarsamning, það sem er búið að taka tillit til þeirra atriða sem eru þannig að þetta endurtaki sig ekki. Þannig að sko Úkraína er bara dæmi land sem lendir á milli, hefði Víetnam geta lent í þessari stöðu og fleiri lönd í heiminum lent í þessari stöðu. En þetta náttúrulega er mjög erfitt og ég er ekki viss að Finnland, þó Finnland sé komið í NATO, að öryggi landsins sé endilega mikið meira vegna þess að við sjáum það að NATO er að veikjast og bakhjarl NATO og Bandaríkin hefur bara orðið mjög takmarkan áhuga á NATO. Og þessi hernaðaruppbygging sem er að eiga sér stað á landamærum Finnlands núna, hún var minni áður og þessi átök á Eystrasaltinu og maður varandi í Ísland þá er náttúrulega Ísland í að mínum dómi alltaf þeirri stöðu að því að þegar við erum komin til Íslands ég held að Rússar þetta ekki til hugar að Ísland sé á þeirra áhrifasvæði ennþá fjarlægari fyrir Kína. Hins vegar eru Norðurlöndin frændþjóðir okkar sem eru á meginlandi Evrópu sem eru annaðhvort með landamæri við Rússland eða liggja á sjó að Rússlandi er í miklu meiri vanda heldur en við að þessu leyti og þetta Úkraínustríð er líka að vefja mjög mikið upp á sig. Sko, maður gerði ekki að þetta Úkraínustríð sem er búið það var ekkert að semja, það var ekkert að finna neina lausn á þessu sem reyndi að koma drög að þokkalegri lausn í mars 2002 í Istanbul, það var ákveðið að ganga frá því hvað þetta er að hafa miklar afleiðingar fyrir alla Evrópu, var þetta hernaðaruppbygginguna að heimta nú NATO-fundur 24. til 27. júní, það var samþykkja öll lönd eyði 5% af verkefnaðarframleiðslu til varnarmála. Þetta mun gjörbreyta Evrópu og gjörbreyta okkar samfélögum til framlög til velferðarmála og slíkt. Þetta mun allt gjörbreyta, þannig að maður sér hvað þetta, ég held að hafi verið mikið skammsýni að reyna ekki til þrautar á sinni tíma að slökkva á þessu stríði í Úkraínu strax. Við setjum uppi með afleiðingar af því að það var ekki gert og þannig nú það. En við skulum láta gott heita í dag, Hilmar. Ég slæði á þráðinn til þín aftur og þá kannski förum við aðeins ofan í
þetta nábýli við stórveldin. Líklega hefur stríðið í Úkraínu haft áhrif á lönd eins og Georgíu sem kannski horfir á það að þau verða að búa sig til einhverja stefnu þar sem þau geta haldið frið við Rússa en átti í einhverju samskiptum við vestrið. Öfugt við það sem var kannski fyrir 10 árum þar sem voru stórir hlutar þjóðarinnar sem töldu að leið Georgíu væri að tengjast bæði Evrópusambandinu og NATO sem allra fyrst. En við skulum láta þetta gott heita, ég bara að boða það að ég muni hringja í þið aftur og þá höldum við áfram samtalinu. Kærar þakkir, Hilmar. Takk fyrir. En við höldum hérna áfram við rauðaborðið, við erum alltaf reyna að skilja hennar heim. Næsti kapli eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og blessuð og velkomin í Óþekkta þingmanninn. Þennan lið hér á Samstöðinni þar sem við leitumst við að draga fram persónulega hlið nýrra þingmanna. Þeirra þingmanna sem voru kjörnir mánaðamótin nóvember-desember á síðasta ári. Þeir eru rífur helmingur allra þingmanna Alþingis nú stundir. Og þið ættu nú að kannast nokkuð vel við viðmælanda dagsins. Hann ykkur ekki óþekktur sem lögga. Ég held að séu hátt í 40 ár sem hann starfaði á þeim vettvangi en hann nýr sem þingmaður. Vertu velkomin til okkar Grímur Grímsson. Ok, kærlega fyrir. Hvernig að svissa úr löggunni yfir í þingmanninn? Það hefur nú að mínum mati verið mjög áhugavert og það auðvitað hefur maður fylgst með þinginu mjög lengi, auðvitað haft áhuga á þjóðmálum og stjórnmálum og þannig að maður hefur nú fylgst með til dæmis þessum sem sumir kalla tafaleikjum í þinginu, þar sem talaði mikið ákveðin mál og þannig að sumt hefur maður ekki komið manni mikið óvart í starfsemi þingsins en sumt hefur raunverulega gert það samt sem áður. Eitt af því sem hefur komið á óvart þó að ég hef nú verið búin að lesa það. Ég las bók Geirs H. Haarde, fyrrverandi forsætisráðherra og formanns Sjálfstæðisflokksins núna jólin sem hann gaf út og hann nefndi það sérstaklega í sinni bók að það hefur komið honum svona á óvart þegar hann hóf þingstörf hvað ráðherrarnir hverfa mikið. Ráðherrarnir þeir taka ekki þátt í þingstörfum nema þessu leyti sem raunverulega sést mikið í fjölmiðlum að þeir taka þátt í óundirbúnum fyrirspurnum til að leggja fram frumvörp en að öðru leyti eru þeir ekki mikið í þinginu. Og það svona kannski eitthvað sem ég vissi en komið samt svolítið óvart. Og síðan þetta líka til dæmis svo formenn þingnefndana, það svona vald þeirra töluvert mikið. Það líka eitthvað sem maður hafði kannski svolítið farið fram hjá manni við það að fylgjast með störfum þingsins enda fylgjast maður mest með þingfundum þegar maður fylgjast með störfum þingsins en ekki nefndafundum enda þeir eru fyrir luktum dyrum. Þetta svolítið þannig að almenningur fylgjast helst með þingfundum og hefur svona sín viðhorf og kunnáttu mest frá þeim en allir þingmenn hafa alltaf sagt í áratugana rás að það sé inn í nefndunum sem að mesta vinnan á sér stað og í rauninni hjarta þingsins slær. Já, klárlega. Ég held að þetta sé, ég myndi taka undir þessa skýringu og ég hef, svona í mín eyru hafa sumir sagt að ég upp undir 90% af störfum þingsins farið fram í nefndum. Já. En svo hitt það sem sýnilegt það sem fer fram á þingfundum sem náttúrulega sjónvarp, beinútsendingu og aðgengilegt. Og þá reynir svolítið á svona sjóið, maður sér að sérstaklega þingmenn í minnihlutanum í stjórnarandstöðu, þeir eru sumir ansi flinkir að vekja athygli á sér með málflutningi og alls konar barbabrellum og það nú sennilega eitthvað sem mjög mikilvægt þingmönnum, ekki síst í minnihlutanum að vekja reglulega athygli á sér til þess að auka líkurnar á endurkjöri. Og sen láð þannig við bæði meirihlutan og minnihlutan en fyrir vikið þá verða þessar útsendingar að einhverju leyti stundum dálítill sirkus, ekki satt? Jú, það kannski lítið þannig út og það þannig að
þegar það ef ég leiði mér að tala um það hér, af því að ég ekki tala um þetta málþóf, ég tala um tafaleiki, það sem tala lengi tekin mál, að þá auðvitað þannig að markmið minnihluta og meirihluta ekki það sama. Markmið meirihlutans er að koma sem flestum málum í gegnum þingið. Markmið minnihlutans kannski að þvert á móti, að sýna það að einhver meirihluti sem styður ríkisstjórn sé ekki svo verkmikill. Og þá það þannig að meirihlutin, þingmenn meirihlutans, þeir svona spara við sig ræðuhöld á þingfundum, á meðan að minnihlutin gerir það ekki. Og það þetta þannig að þegar er verið að ræða tiltekin mála, þá fer ekki hjá því að það upp svona bara eðlileg niðurstaða einhvern tímapunkti, þá búið að ræða allt sem þarf að ræða og svo verið að endurtaka það. Og það sem ég kalla leið mér og hefur verið kallað í þinginu svona tafaleikir, þegar það marg endurtekið eitthvað sem að þegar hefur komið fram og það bætir engu við. Já, fyrir mig sem svona blaðamann og Íslending og áhorfanda, þá hefur þetta nú verið frekar ömurlegt að fylgjast með Alþingi núna síðustu vikur að mínu mati, vegna þess að mín skoðun er svo að þar sé verið að tefja þjóðþrifamál og góð mál, og svo bara eitthvað, þú hefur nú búið í útlöndum og starfað utan landsdeilin, ekki satt? Jú. Og við þekkjum báðir að vinnusiðferði Íslendinga er svona eitt af því konar bommertur, en við erum dugleg, við erum vinnusum og við metum svolítið svona, við virðum svolítið hvert annað aðeins út frá svona dugnaði, og þetta náttúrulega alveg hræðileg óskilvirkni og í rauninni þetta minnir mann alltaf á starfsmenn í uppreisn gegn meirihlutanum sem ná svolítið að draga vagnin eigi að síður. Þannig hafa svona þingstörfin birst mér undanfarið. Hvað segir það? Já, er það meina svona að þeir sem að draga vagnin séu meirihluta þingmenn sem að raunverulega koma málum á framfæri? Já, ég er með öðrum málum að segja það að hluti af hlutskipti stjórnarandstöðuna núna er það að það er ekki þeirra tími í stjórnmálum. Og þegar menn tefja endalaust fyrir og jafnvel góðum málum, við höfum verið með umdeild en heit mál eins og mál Óskars og svona, og þetta í ákveðnu farvegi, auðvitað á að veita aðhald, á að gagnrýna, þá að spyrja málefnilegra spurninga og væri í lagi með þetta og allt það. En mér sýnist þjóðin greiða þannig atkvæði í skoðanakönnunum undanfarið að henni líkar ekki það sem hefur farið fram í minnihlutunum. Ef það er þannig að fólk er ósátt við meirihlutunum á Alþingi, þá virðast Íslendingar vera ósáttari við þessa ómenningu minnihlutans að tefja svona mikið fyrir og svo framvegis. En mér finnst það mikilvægt að koma fram í þessu þegar maður talar um þessa umræðu í þingsala, að það auðvitað þannig að á Íslandi er lýðræði, það er meirihlutinn sem ræður. Þetta er svo maður segir þetta svona kannski með þessum barnalega hætti, það er einhver ákveðin, þannig bara virka lýðræði. Og það að eins og stundum er sagt að þetta taka einhver mál í gíslingu og það sé ekki hægt að komast út úr umræðunni, að það er ekki lýðræðislegt. Þannig að ég, með sjálfum mér hugsaði, ég vil alls ekki standa gegn því að fólk fá að tjá sig raunverulega bara eins og það vill mál. En það verður þá að gera sig grein fyrir því að þá þurfum við einfallega lengri tíma. Og þá duga ekki þessi þingfundir, þessi hefðbundu þingfundi, við þurfum að fara í kvöldfundi, við þurfum að fara í helgarfundi og við þurfum að fara í næturfundi. Þá er það bara þannig að fólk fær að tala eins og það vill þessi mál. En enga sér, þá þarf það að mæta meira í vinnuna. Og þetta er það bara sem að svona í einfeldni sinni, einfaldleik sínu, þá er þetta það sem að, eins og ég sé þetta. Nú, kannski... Það er ekki bæði hægt sem þetta segja, ég þarf að tala mál en við getum ekki verið með langa fundi. Akkurat. Áður en við reynum að kynnast þér persónulega, Grímur, þá einmitt út frá þessum bolta, viðhorf almennings til þingstarfa, þingsins og þingmanna, það er oft svolítið neikvætt, meðal annars út af því að okkur finnst tími Alþingis bara frekar stuttur og okkur líður eins og því séu bara í endalausum fríum. Hvað segir það? Já,
Sko frá því að þing var sett, nú var það þannig að til dæmis hvað mig var það, alla nýkjörna þingmenn, við erum kjörnir hérna 31. nóvember, 30. nóvember, 31. er ekki til, 30. nóvember og hérna og þá, og síðan þing sett þarna einhvern tímann í febrúar, snemma í febrúar. Frekar seint. Var það seint í febrúar? Nei, bara manni fannst. Já, það liðu alveg heilir 2 mánuðir þarna milli. Þannig að það til dæmis er eitthvað sem maður hafði ekki mikil verkefni á meðan. Nei. En síðan það fóruðunum frekar hratt af stað og það hefur verið nóg að gera frá þeim tíma. Já. Og núna er það þannig að það er alveg yfirdrifið nóg að gera. Það eru margir þingmenn sem sitja í 2 fastanefndum, þeir taka þátt í alþjóðastarfi. Og síðan oft undirnefndir líka í fastanefndunum. Þannig að ég myndi segja að núna sé það þannig að það hafi allir yfirriði nóg að gera. Já. Svo verður það svoleiðis og ég reikna með lungan úr þessu mánuði. Já. Og síðan er það þannig að júlí, hann nú yfirleitt, þá ekki þingfundir. Það geta verið þingfundir í ágúst ef ekki tekst að klára allt, það getur verið hluta samkomulagsatriði núna, það er takast upp í ágúst. Og síðan kemur þing saman kringum miðjan september. Og þá fer allt af stað aftur, en þingmenn náttúrulega líka þannig eins og þú nefndir áðan að þeir sem í minnihluta þeir séu svona kannski í kosningabaráttu, þannig séu þeir að þessuna séu þeir í ræðum. Og þingmenn eru náttúrulega bara, ef þeir vilja halda áfram, þá verður þeir í 4 ára kosningabaráttu. Og þessi tími það sem ekki er sko þing, þegar þing stendur ekki, það setur ekki að þá er náttúrulega þingmenn að sinna öðrum málum í kjördæmum og fara yfir það sem er þeirra hugðarefni. Svona bara svona sem dæmi, auðvitað eru líka þannig á þingvetri og þá eru líka dagar þar sem eru kjördæmavika og þá fara þingmenn og sinna sínum kjördæmum. Þannig að það er ýmislegt sem er gert annað heldur en nákvæmlega það sem er í þinginu og ber að gera það. En fríin eru löng. Ef þú kallar það frí, sko, ég var nefnd að hlusta á hana Sigri Andersen og Sigmar Guðmundsson á Rás 2 rétt á hann og Sigurður sagði það einmitt, þingmenn eiga aldrei frí. Það er ekki þannig. Þú ert að meina þegar þing situr ekki. Já, en það er nú ekkert alltaf að marka allt sem að Sigríður Andersen segir, heldur. Nei, þetta er hins vegar alveg rétt hjá hann. Það er þannig að það er engin tiltekin frí. Nei. Og ef ég hef áhuga að fara sem dæmis tekið í frí í mars, þá verður það bara launalaust frí. Þingmenn eiga ekki frí. Nei. Og það er nú sennilega með ykkur sko eins og hljóms okkar blaðamenn að fólk er náttúrulega alltaf að nippa í mann og út í búð og alls staðar og sí áriti allan sólarhringinn sérstaklega fyrir góða þingmenn sem eru í miklu samskipti. Já, og það er auðvitað bara eitthvað sem að fylgja þessu og mér finnst það eigi að fylgja, að þingmenn eigi að vera frekar svona ínáanlegir. Svo spila sennilega líka inn í þetta súra andrúmsloft á þingi núna undanfarna vikur að þar eru í minnihlutanum flokkar sem eru vanir ráða. Já. Og eiginlega heyrir til algjöra undantekninga, ég man ekki hvort það eru 4 eða 6 ár í allri lýðveldissögu Íslendinga sem að hvorki Sjálfstæðisflokkur né Framsóknarflokkur hefur verið í ríkisstjórn. Þannig að við höfum líka orðið vör við það að það er breyta sem skiptir máli í þessum efnum. En þú sagðir áðan að þú sagðir það alveg fyrir þér að þið eruðu jafnvel útmest allan í júní. Já. Ég held að það sé... Ég myndi svona spá því. Það var í síðustu viki tekið úr sambandi starfsáætlun. Þannig að þá er engin áætlun dag hvernig þinglok eru. Þannig að það er þá eitthvað sem þingloksformenn og forseti þingsins munu semja núna á næstunni. Hvað finnst þér allar athugasemdirnar sem komið að hafa fram hjá tilteknum þingmönnum minnihlutans vegna Óskars? Svo það sem sett í samhengi Björn, þá er ég sem sagt í svo kallar undirnefnd allsherjar- og menntamálanefndar sem að fjallar þessar umsóknir. Þannig að ég er svo sem má segja Aðili máls. Þannig að en þú mátt hafa skoðun á minnihlutanum. Já, ég hef bara skoðun á því ef ég má snúa mér út úr þessu með þeim hætti að það sem að Viðar Einarsson gerði, ég held að þessi upplýsingar sem hann gaf til Útlendingastofnunar séu
hafi verið eðlilegar. Það var engin fyrirmæli í þeim upplýsingum. Nei, og þarna hans sjálfur. Þarna himinn og hafa milli þing umræðu og þjóðar, Víðir sem er ekki hinn löggan á Alþingi. Við erum nú 4 sko, lögreglumenn og 1 lögreglustjóri. Já, þeir eru svona mörg. Það er Vilhjálmur Árnason og Stefán Wagner, lögreglumenn. Einmitt. Og síðan er Karl Gauti, fyrrverandi lögreglustjóri, eða lögreglustjóri. Þetta er áhugavert. En sem sagt, ég held að Víðir sé í huga margra bara svona þjóðhetja núna. Já. Þegar maður bara fer á kaffihús og labbar Laugaveginn, þá fólki finnst það líka svolítið gott, jafnvel ef hann hefur farið aðeins og svig fyrir ítrustu reglur. Ég veit ekki hvað þér sem lögreglumanni fyrirverandi finnst það? Já, sem lögreglumanni fyrirverandi finnst mér ekki það sérstaklega, sko, en ég bara ítrekka það sem ég sagði þannig að þessar upplýsingar sem auðvitað eru gefnar með það í huga, það sé ekki verið að hefja einhverja aðgerð sem síðan er tilgangslaus ef það er þannig að viðkomandi fái ríkisborgararétt. Þá þarf að gera einhverja ráðstafan til að sækja viðkomandi aftur langan veg. Það var engin önnur, held ég, eins og ég hef skilið, engin annar tilgangur í þessu upplýsingagjöf. Heldur hún að það væri lagt í mat stofnunarinnar, útlendingastofnunar, að hvort að það mætti þá fresta fyrirhugaðri aðgerð fram yfir það að fólk vissi hver er niðurstaðan. Áður en ég skil við þig í svona fréttum líðandi stundar og við fáum að kynnast þér persónulega, heldur þau að ykkur takist að koma veiðigjöldunum í gegn fyrir sumari? Já, ég held að það hljóti nú að vera. Ég held að þetta eru stóru mál, það er að segja að það eru mál sem eru í miklum ágreiningi. Og það er veiðigjaldamálið, það er auðvitað strandveiðin og það er líka bókun 35, hún er í miklum ágreiningi. Og það er nú sérstaklega kannski þingmenn Miðflokksins sem hafa tjáð sig með þeim hætti sem á móti henni. Ég held ég sé ekki að fara með rangt mál þar, að þó að fólk hafi tjáð sig sem sagt í Sjálfstæðisflokki og Framsóknarflokki, að þá sé ekki andstaða þar. Nei. Og þetta eru kannski það sem kemur upp í hugan á mig með svona stærstu málin. Það eru líka kílómetragjaldsmálið sem hefur verið nokkuð til umræðu og síðan eru auðvitað að koma inn í þingi í dag fjáraukalög og þannig að það er margt undir, þannig að ég held að veiðigjöldin, ég hef trú á því og von og trú að það klárist. Þið ætlið ekki að beita neyðarhemlinum? Og þessi neyðarhemil, ég held að það sé engin rósa án þyrna eins og stundum er sagt, sko. Það er ekki víst að þetta sé í mínum huga. Nú er ég ekkert að tala fyrir hönd eins nema sjálfs mín. Að ég er ekki viss að það sé góð leið að opna það box að nota þennan neyðarhemil eða kjarnorka ákvæði sem stundum er kallað svo. Ég hugsa sko að þeir sem að vilji, þeir geti notað ýmislega aðrar aðferðir til þess að tefja heldur en það að tala lengi í annar umræðu. Heyrðu, víkjum þá sögunni að upphafi þínu. Vigdís Grímsdóttir, systir þín, skáldkona, er ágæt vinkona mín og ég vitna oft til þeirra orða sem að höfð eru haft, sem eru höfð eftir henni, að í rauninni það eina sem að þetta brölt okkar á jörðinni snúist sé að við séum bara góð við börn. Og ég hef tekið eftir því að þú sem lögreglumaður hefur bæði skrifað líka greinar svona hagsmuni barna og úr fjarska álykta ég að hagsmunir þeirra sem ekki geta varið sig, það hafi snemma verið hjá henni það sjónarhorn að hennar lífi væri ágætlega varið í að minna á það hvernig við eigum að verja börn og þú hefur leitast við að upplýsa það sem að fer úrskeiðis og vinur barna. Var eitthvað í uppeldinu innan fjölskyldunar á ykkar heimili sem að svona leiti til þess að
að þessi stemning myndaðist? Já, það má vel vera sko. Foreldrar mínir eiga nú stundum að tala ómeð, mér fannst það alltaf svo ljótt orð sko. Mér finnst það líka. en foreldrar mínir áttu mörg börn, áttu 8 börn, eða eignust 8 börn. Og mistu eitt ungt, áttu eina tvíbura og önnur stúlkan þar mistu hana. Já. Og þannig að ég veist að sko á mínu heimili hafi sko, það verið nokkuð hjá þeim báðum, ekki síst kannski pappa að bera hag barna fyrir brjósti. Bæði voru kennarar. Já, einmitt. Og svo Dísa, hún nú verið kennari og fleiri, Dúa systir mín líka kennaramentuð og Helgi bróðir minn líka kennt, þannig að það eru margir sem hafa svona verið barna megin í sínu starfi sko. En svo þetta lítið mér að þá öryggi, sko, ég hef talað um þannig að ég hafi svona áhuga á öryggi í eins og víðum skilningi og mögulegt að horfa til þess. Og eitt af því það að börn búi við öryggi. Og það þetta sko, í starfi sem lögreglumar þá verður maður stundum var við ljóta hluti. Og það margir lögreglumar sem lýsa því þannig að þessi versta sem þeir koma að eru mál þar sem börn eiga hlut að. Ertu ekki þeim hópi? Já. Það erfitt. Já. Vegna þess að þau eru börn varnarlaus. Börn eru sko upp á okkur komin, fullorðna fólki. Þannig að okkur ber að fara vel með það. Já. Það besta í heiminum en jafnframt að viðkomast það. Og það hefur ekki verið vegna þess að það hafi verið á ykkur brotið sem að þið ákváðuð að fara þessa leið og helga líf ykkar. Nei, segi ég, og það bara við mig. Ég held að systir mín hafi skrifað bók þar sem að fjalla var einhver leit brot gegn barni. Já, einmitt. En varstu snemma ákveðin í því að leiðin myndi líka í lögguna? Nei, þú var að læra þér endurskoðun og starfaði sem slíkur? Nei, ég fór í nám og þegar ég fór í meistarnám í endurskoðun reikningshaldi, en það að vera endurskoðandi, það meira heldur en bara námið sko. En ég fór seint í það sko, ég var orðin alveg fertugur þegar ég fór í viðskiptafræði og síðan í þetta meistarnám. Nú var það, já. Þá var ég búinn að vera í lögreglunni eitthvað hátt í 20 ár sko. Brannstu upp eða? Nei, þetta hefur bara alltaf einhvern veginn blundað í mér að fara í nám og síðan var það þannig að Háskólinn í Reykjavík hann bauð árið 2001 upp á námi vinnu, háskólanámi vinnu og það var þá í viðskiptafræði og ég greip það vegna sem ég hafði svolítið þyrst í það að fara í nám. Þannig að ég greip það svolítið að komast þarna þurfa ekki hætti í vinnu en geta sinnt námi og það var keyrt þannig að það var alltaf milli 4 og 8 á kvöldin var nám og svo var keyrt líka á sumrin þannig að þetta var svona hugmynd sem var mjög góð og var keyrð í nokkur ár þangað til síðan fjarnám tók svolítið yfir þessa þörf í samfélaginu. Já, einmitt. En sko En ég, að því að þú sagði sko upphaf mitt í lögreglunni það raunverulega bara þannig að ég sumarstarfsmaður sem var þar í tæplega 40 ár. Já, ég fór bara í sumarstarf í lögreglunni. Varstu alveg ómenntaður þegar þú hófst störf í lögreglunni? Já, bara stúdent. Þú varst bara stúdent? Já. En á þeim tíma samt komin lögregluskóli og allt það? Já. Þannig að þá var það svona bara valkvætt? Ég fór í lögregluskóla náttúrulega. Já, þú fórst í hann? Já, fara allir í hann sko. Já, akkurat. Þannig að það sama hvaða menntun fólk hefur að öðru leyti að það fer alltaf ekki lögregluskólann. En var það bara sára lítið námið það sem í dag? Á þeim tíma? Já. Það var öðru vísi, ég vil ekki meina að það hafi verið neitt lítið en það var öðru vísi. Það var tölum alltaf fyrriskóla og seinniskóla og fyrriskólinn hann var ekki nema ein önn sko frá ein haustönn og seinniskólinn voru 2 annir þannig að þetta voru samtals 3 annir. En þetta var keyrt svolítið öðruvísi. Það var svona lagt að fólk kom úr ýmsum áttum misjafnan bakgrunn þannig að það var lagt mikið til dæmis upp á íslensku og hafa semst að skýrslu að gera það þannig úr garði að fólk gæti skrifa skýrslur með mannsæmandi hætti og mér alltaf minnist þetta
sá sem kendi mér skýrslugerð var Guðmundur Hermannsson, yfirlögregluþjónn á þeim tíma og hann sagði alltaf að þið skulle muna það að þessar skýrslur geta farið í Hæstarétt þannig að þær þurfa að vera vel skrifaðar og þetta var eitthvað sem að þannig það var mikil áhersla á þetta og síðan náttúrulega bara á lögin sem við erum mest að vinna með þetta er mjög mikill hluti af störfum lögreglumanna almennt er umferðarlögin þannig að mikil áhersla lögð á umferðarlöggæslu og síðan er þetta hegningarlögin og sakamálalögin sem þá hétu lögum meðferð opinberra mála, hétu núna lögum meðferð sakamála. Það er sá rammi sem við vinnum eftir. Ég var jólin á eyju sem heitir Mauritius og hún í Afríku og þar eru lögreglumenn að beina, sem sagt, leiðbeina fólki í umferðinni. Það liggur við á hverju götuhorni og þeir eru brosandi og mér var svona að hugsa til sko þessi sýnilega löggæsla hér þar sem að svona glaðlegur lögreglumaður mér finnst þetta að hafa minnkað er það ekki? Jú. Þetta nú þannig sko að maður sér þetta enda við þessu sem að við legum okkur kalla vanþróðulönd Akkurat. En það er þannig að hér var stjórna á gatnamótum á annað tímum þá var einmitt sko umferðdeldi lögreglumennir sem voru mótuhjólamennir, bifhjólamennir að þeir áttu sín horn og fóru á þessu horn á tilteknum tímum þetta var svona fyrir tíma umferðljósana að þá þurfti að greiða fyrir umferð á tilteknum gatnamótum þannig að það er ekkert svo ígjalant síðan það var kannski hálf öld og kannski líður okkur svolítið sko bara með svo margar opinbera stéttir að þær séu komnar einhvern veginn inn í bunkerinn sem áður voru svona sýnilegri og það hefur meðal annars, það er eitt af því sem að leiði til þess að við höfum efasemdir kerfin okkar. Já, það er eins og þú segir, sko sýnileiki lögreglunar hefur minnkað og þetta er eitthvað sem búið að tala um í áratugi og það er auðvitað þannig að bara á þeim tíma sem ég byrja í lögregluna þá var ennþá verið að skrá menn á götuna sem kallað var. Og þá gengur menn Laugaveginn og miðbæinn og síðan aftur upp á lögreglustöð og voru skráðir í þetta. Svo laðist þetta af, þetta er svona alltaf verið að þrengja að fjármagni til lögreglunar og þá er kannski þetta eitthvað sem er tekið af vegna þess að lögreglumar að gangi einn eða tveir að það er kannski ekki svo mikil, þeir leysa ekki mörgum málum á meðan, en það er sýninleikin sem er mjög margir horfa til og vilja hafa meiri. En síðan eru svona kannski eins og hefur verið lýst að lögreglumenn eru komnir inn í bíla og þeir fara í útköll og sinna fáu öðru heldur en útkalli. Og það má kannski bara benda á það að útkall, eins og hefur verið lögð mikil áhersla á útköll út af heimilisofbeldi undanfarin ár, að svoleiðis útkall getur tekið mjög langan tíma og þá er þetta fólk ekki sýnilegt á meðan vegna þess að það er í þessum eftirlitsferðum sem að sýnileikin er það einna helst núna þegar bílarnir eru á ferðinni. Já, og svo náttúrulega mjög mikil sennilega bírókratísk vinna í tengslu við hvert mál sem var minni áður þegar þau eru væntanlega að skrá meira þegar er ekki búkmyndavélar og... Jú, þetta er auðvitað alveg rétt hjá þér og sko á einhverjum 40 árum að þá hefur löggæsla breyst alveg gríðarlega án þess kannski að hafa vaxið í samræmi við það til dæmis svona kannski umfangi og ég held að það hafi gerst að löggæsla og hafi raunverulega það hafi fækkað of mikið í lögreglunni miðað við sko fólksfjölda og það stundum verið talað um það hérna á höfuðborgarsvæðinu að það er saminu hérna 3 embætti 2007 og þeir sem að sinna útköllum í dag eru jafn margir eins og voru bara í Reykjavík. Þannig að fjöldinn sem kom úr Hafnarfjörð og Kópavogi, við getum sett upp með þeim hætti, að hann er horfinn einhvern veginn. Einmitt. Kannski einhver leiti í innistörf og einhver leiti í þá bara í fækkun miðað við fólksfjölgun. Sko. Já. Hlutfarslega. Já, það er umhugsunar efni. Já. En það er líka þannig, ég held ekki að maður þarf líka að horfa til þess sko, hversu stórt lögreglulið viljum við hafa. Já. Við þarfum þá líka að meta það eins og þegar það eru mjög mörg verkefni sem hafa bæst við. Getum bara séð, horfum til annars embættis eins og lögreglustjórans á Suðurnesjum, að það er náttúrulega, sko, þessi flughöfn er náttúrulega gríðarlega mikið að umfangi löggæslulega séð. En þar hefur kannski ekki náða
að halda í þannig að lögreglumenn séu nægilega margir til þess að sinna þeim breytta vettvangi. Og bara stytting vinnuvikunar náttúrulega setta af stað bara skriðu og menn sá ekki fyrir hvað afleiðingar eru það, því ég man ekki skrifa einhvern frétt það að það þurfti bara að fjölga, eða hefði þurft að fjölga lögreglumönnum 20-30%. Það sko eins og ég þekki styttingu vinnuvikunar þá er það þannig að það stytti allavega hjá mörgum 10%. Og sérstaklega þegar kemur að vaktavinnu og þá var ekkert það að ræða að þá var bara að bæta því við fólki, en hvað var það til þess að rannsóknir að þá fækkaði bara og það bara mér finnst það útópía að halda það að fólk hafi geta bætt við sitt eða þess að minnka vinnutíminn 10% en unnið það sama. Mér finnst það vera útópía, það var hins vegar það sem var lagt upp með breyttum verkferlum og einhver leiti svona minni fjarvistum öðru leiti, þannig að styttingin átt að gera það verkum að skrepp myndu minnka. Við köllum svo að skreppa frá vinnu. Að fólk var að sinna slíkum kannski lækna heimsóknum eða klippingu í þessum á sínum eigin tíma en ekki vinnutíma. En hvort þetta hefur gengið eftir er ég ekki viss um. Nei. En hvernig krakki varstu? Varstu félagslendur? Varstu einrænn? Hvenær leiðir best? Ég stundur leiði þegar eða með sjálfum mér það er í rannsóknum á systkinum þá er alltaf að tala elsta, mið og yngsta. Við vorum 7 og ég er númer 5. Þannig að ég veit ekki hvort það hefur rannsakað mikið hvernig sá sem númer 5 í röðinni, hvernig hann er. En ég hugsa að það að vera númer 5 í röðina þá er það þannig að maður getur svolítið leyft sér að vera sinn eigin herra, ef svo má segja. Það er svona búið að við getum ímyndað okkur bara okkur sjálfa sem foreldra að það er mikið búið að ganga á þegar kemur númer 5. Já, og kannski meira eftirlit og athygli á yngsta og elsta. Já, ég svo það. Þannig að ég er nú alin upp bara rétt hjá og bý líka. Ég bý í Kleppsholtinu og er alin upp í Kleppsholtinu. Og þannig að þeim tíma sem ég er alast upp að þá er náttúrulega allt fullt af krökkum og fólk og gatan og ekki gatan kannski en allavega svona við lékum okkur úti. Og það var þessi ég er alveg upp á Kambsvegi og það er þarna við köllum Holtið, það sem er nú búið að byggja allt núna fyrir ofan Austurbrúna, það er að segja á milli Austurbrúnar og Vesturbrúnar. Þar var allt saman óbyggt, það var leiksvæði, það er sem kirkjan er núna leiksvæði, Laugardalurinn var leiksvæði, Fjaran og Höfnin var leiksvæði. Þetta er það sem að miðaldra kallar eins og ég og þú sjáum í rósröður í birtu og upp kemur myndin af barninu sem er eitt með síman sinn inn í herbyggi gagstætt hópnum sem er úti að hreyfa sig. Við vorum svo heppnir að geta alist upp svona frekar frjáls. Það var svona ákveðin drekkutími, skemmtilegt orð sem er til sem að... Fallegt orð. Fallegt orð. Maður kom inn og maður kom eiginlega bara inn þegar maður var svangur. Það var eiginlega, og maður fekk að vera úti alveg frá því að... Og það var, fólk var auðvitað krakkar úti á kvöldin í leikjum og smala í leikjum svo kallar. Og með 2 kennar á heimilinu, ægi eða umburðarlyndi, frjálslyndi, hvernig stemning? Þegar það var svona ætlast til þess að maður stæði sig í skólanum. Það var ætlast til þess og mörg af systkinum mínum eru afar góðir námsmenn. En það var kannski ég ekki bestur úr þessum hópi. En svona bara ágætur og svona stundum ef maður leyfir sér að sletta svona late bloomer. Ég stóð mig ágætlega þegar ég fór síðan á stað. Já, einmitt late bloomer. En þú ert ágætur í mannlegum samskiptum, er það ekki? Ég vona það. Já. Þarf maður ekki að vera það svolítið svona í þeim störfum sem þú hefur sinnt? Jú, ég held að það sé nú ég man að það var stundum lýst einu lögreglumanni held að hann hafi verið upp á Skaga, hann var alltaf með tópas, bauð mönnum tópas þegar það var þegar var einhver ágreiningur milli manna. Það er held ég gríðarlega mikið að lögreglumenn séu þannig að þeir sé reynir sitt ítrasta til þess að leysa ágreining án þess að koma til valdbeitingar. Þó það sé auðvitað það sem
þetta svo sem lögregla, stærsta nánast eina stéttin sem hefur heimild til valdbeitingar, þó svo fangaverðir og tollverðir og landhelgisgæsla hafi það einhver leyti, þá er þetta nú langalgengust að valdbeiting sé að hálfu sjálfu lögreglumanna og það er auðvitað gríðarlega vandmeðin farið og það þarf að horfa til þess og þjálfun lögreglumanna þarf að vera með þeim hætti að hún sé svona úrræði sem við grípum seinast til. Er það ónauðsynlega valdbeiting að stöðva vanan ökumann á 100 þar sem hámarkshraðinn 90 og senda honum kæru fyrir að vera á 96? Já, þetta er samviskuspurning sko. Það er til, já, það er hægt að kæra fólk sennilega fyrir sko 96. Á götu það sem er hámarkshraði 90. Já. Lengi vel var þetta alltaf þannig að þetta var 11 yfir sko. En þegar fólk er mælt á 100 að þá voru sem sagt vikmörk upp á 4%. Þannig að kæran upp á 96. Já, ég veit það ekki. Þú myndir ekki gera það sjálf. Ég sé það á þér. Ég veit ekki. Þetta er svolítið misjafnt eftir. Þú manst eftir eða sko lengi vel að tala lögregluna á sko í Húnavatnssýslum. Að þeir voru svona, fólk fór hægar þar í gegn. Nú eru þeir búin að missa þennan stempil yfir í önnur umdæmi. Láttu mig þekki það sko. Ég keyri svo mikið á milli Mývatnssveitar og Reykjavíkur. Ég veit alltaf hvar þeir eru aggressívastir hverju sinni. Já, svo er náttúrulega sko, það er auðvitað þannig með hraða, hann er ekki hraðamælingar er ekki til þess að nappa fólk heldur til þess að reyna að hafa öryggi í umferðinni, hvað sem manni finnst hvar það er að liggja sko. Að það er auðvitað þannig að mynda vel til dæmis í víða sem eru líka svona að hafa fælingamátt. Að maður veit að það getur verið myndavélar, þá passa maður sig. Og það er þannig að eftir því sem hraði eykst að þegar eitthvað kemur upp á þá verða slysin alvarlegri. Og það er ekki, ég held að það sé ekki tilviljun þó ég kunni kannski ekki alveg að segja af hverju við miðum við 90 eins og hér. Að þá er það ekki tilviljun að sem miðum við 90. Nei. En það er auðvitað svona eins og þegar maður getur bara svona velt vöngum og að hámarkshraði á Reykjanesbrautinni sé svo sami og þröngum vegum út af landi er kannski sérstakt. Það er líka annað sem er áhugavert á sumum svæðum sem sagt er samþykki að allir megi aka jafnvel 20-30 kilometrum yfir leyfðum hámarkshraða af því að annars myndi bara skapast teppur. Það eru bara til svæði þar sem ég held að löggan sé aldrei að mæla bíla eins og milli Kópavogs og Hafnarfjarðar og eitthvað svona sem allir eru bara 95 skilur. En ef að sko er það hraðinn sem að kemur fólki sko, sem að gera verkum að umferðin gengur betur eða er það bara samfella? Ef umferð fer á 80 versus á 95 og allir á sama hraða, gengur það ekki bara allt saman eins vel sko? Kannski. En hins vegar maður heyrir oft þessu umræðu sko umferðarhraða. En það sé ekki hámarkshraðinn heldur einhver umferðarhraði. Já, og það getur verið svolítið sko svona villandi eða maður getur verið ringlaðir sko. Ef það er kannski á einhverjum ákveðnum stöðum sem það er þessi tolerans eða þetta umbrjóðlindi og svo ertu komin yfir aðraslóðir. En umferðarlöggæsla er náttúrulega þannig sérstaklega hvað varðandi hraða. Það er bæði það að vera að ná þeim sem að keyra hraðast, keyra 150 á götu sem 90 og síðan að halda niður umferðarhraða. Einmitt. Þú heyrir að þú ert að tala við þolanda hérna. Heyrðu, en sko þú minntist áðan á mjög alvarlegan hlut sem er náttúrulega sko það versta í starfi lögreglumannsins þegar þið komið að skelfilegum aðstæðum og jafnvel þegar bara við erum núna mjög svona viðkvæm gagnvart sjálfum okkur og við erum í hugsi yfir því á hvaða braut Ísland stendur. Það hafa verið óvinnumörg hræðileg mál sem varða börn drepa börn, fullorðnir drepa börn og maður getur ekki ímynda sér hvernig það er stundum að vera í ykkar starfi og koma á vettvang og svoleiðis. En hvernig nærðu þeir aftur af stað þegar þú ert búin að vera í skelfilegum aðstæðum og verða vitnaði bara því versta sem hægt er að verða vitnað?
Já, það er svona bara sagt að þá ég hef þetta verið undanfærin ári í svona stjórnunarstarfi og verið kannski meira svona inni maður og svona reynda að búa þannig umhverfi þeirra sem þurfa að fara í þessu útköll sem lýsir, þannig að þau fái einhverja svona allavega viðtal, það sé einhver svona sálræn gæsla þegar viðtölin búin og þannig hefur því verið komið fyrir í lögreglunni að það bæði til það sem heitir svona félagastuðningur og ég held að sé nú einna mikilvægastur en það auðvitað þannig að fólk misjafnt hvort það hentar því að tala við félagann, held að sé samt algengt að það hendi eða hvort að það getur tekið þátt í svona briefingu eða það sem svona stærri hópur að tala mál eða kannski hvort að fólk vill bara gera þetta sjálft. En það auðvitað ákveðin hætt á því við svona störf, við getum ímyndað okkur líka til dæmis bara á heilbrigðiskerfinu. Að það ákveðin hætt að fólk noti einhvers konar deyfingu eða noti kannski áfengi til að deyfa sig og það er kannski fyrst og fremst það sem að þarf að passa og þess vegna þarf að gæta þess að fólk geti fengið samtal erfið mál sem það lendir í. Og það hefur verið mikil vakning í því í lögreglunni að koma málum þannig fyrir að fólk geti rætt bæði við félaga eða sálfræðinga. Hefur alkohólismi innan lögreglunar í kjölfar streitu og áfalla verið vandamál? Nei, ég bara einfaldlega veit það ekki. Ég held að fólk passi sig. Ég held að það sé kannski líka þannig í svona umhverfi þá veit maður kannski á því að það sé ákveðin hætta. Ég man alveg eftir því þegar ég fór í fyrsta umferðarslýsi bara nokkrum dögum eftir að byrja umferðarslýs og banaslýs helgi og ég kom heim síðan á morgni og átti viski í flösku en ákvað að drekka þetta ekki það sem að geri að fara að taka á þessu með því að drekka áfengi og ég hef alltaf tíð haldið mig við það haft þetta í huga þannig að það er svona ákveðin maður þarf að horfa til þessi ákveðin hættumerki kannski varðandi neyslu áfengis en ég held að lögreglumenn sé ekki hættara við alkoholismi heldur öðrum stéttum, ég efast nú það Nei, en þetta er óneitrilega svona mjög andstyggilegar aðstæður oft sem að mögulega eru líklegar til þess að valda skaðaða tjóni Já, og það auðvitað þannig að það alls konar mál sem að koma upp, þú getur ímyndaðir fyrir lögreglumann sem að það ekki þægilegt að lenda í átökum til dæmis. Ég sé til dæmis að fólk gerir sér ekki alveg grein fyrir því að átök, jafnvel þó svo enginn meiðist en kannski það samt sem að það er ámann ráði sem lögreglumann að það er mjög óþægileg tilfinning, vond tilfinning. Það er þá og ég hugsa að margir þurfi svolítið að vinna með það þegar það gerist. Ekkert síður heldur en kannski erfið útköll það sem umhverfið er erfitt. En það er auðvitað þannig að í erfiðum útköllum að þá held ég að það sé svona okkar lögreglumanna finn ég ekkert gott íslenskt orð en svona grunnhæfni að einbeita okkur að málunum meðan þau eru í gangi og þetta er kannski líka bara eins og þú lýstir sjálfur á þannig í upphafi þessi dugnaður, við hellum okkur í verkin og svo þegar þau eru búin þá getum við kannski reynd að taka á því hvað gerðist. Það er svolítið íslenska leiðin. Það er svolítið íslenska leiðin og ég segi alltaf með lögreglumenn, við erum ofsalega góðir í að takast á við mál, erfið mál og svona aðeins að íta tilbyrjungu til hliðar og meðan, maður verður eiginlega að gera það. Maður verður að vera hlutlægur í sínum störfum. Já. Lítur þú á tímabilið undanfarið sem frávikaskeið, eigum við bara að vera róleg og trúa því að manndrápstíðni, hún muni aftur fara niður, þetta sé að hafi bara einhver tilviljun valdi því að við höfum bara eiginlega séð Ísland, ég vil bara segja stökkbreytast síðustu mánuði eða er komin einhver allt annar veruleiki? Já, ég tók eftir því bæði
bæði Helgi Gunnlaugsson og Margrét Valdimarsdóttir þau svona hafa afbrotafræðingar hafa farið svona vilja fara varlega í það að fullyrða eitthvað um þessi orðin breyting en samt sem áður þetta og ég sammála þeirri nálgun að þetta eitthvað sem að verður að horfa á við verðum að hafa augun á þessum bolta sko en fullyrða ekki strax hvort að hafi sko hækkað marga einstaklinga sko meðaltal mandrapa á ári og þó að sé kannski aldrei gott að tala mandrap sem sko tölur og þá verður samt sem að þannig að meðaltali þetta á Íslandi eitthvað 1,7 milli 1,7-1,8 ári og síðan koma hérna ári eins og 2024 þar sem þetta fór í 6 eða 8 mál og ég segi það þarf að hafa auga á þeim bolta en horfum til býðum aðeins. Statistík er sem sagt tölfræði eitthvað sem þarf að horfa til með löngum tíma en ekki stuttum. Heyrðu, ég eiginlega búið með tíman. Ég var búin að lofa þér því að þú myndir sleppa til þess að komast á fund og ég hef nú ekki verið alveg nógu duglegur að spyrja þig persónulegra spurninga eins og ég alltaf jafnlega í þessum þætti. En það vegna þess að mér hefur langað svo mikið að fá alls konar svör frá þér við þjóðmálum og sem þú ert búin að veita hér á mikilli raust þannig að ég bara mjög þakklátur fyrir það. Ég held ég verði bara að fá þig aftur. Þetta ekki færið, þeir minna að gera. Já, það minna að gera. Það þú hefur bara samband. Það alltaf gaman, það bara áhugavert líka bara að tala svona mál og tala þjóðmálin og mér finnst líka bara að fólk eigi skilja að heyra það hvað kjörni fulltrúar hver þeirra hugur stendur sko. Og þar eru við bara sammála sem mjög gott. En má ég spyrja þig svona í lokin út í samskiptið þín við fjölmiðla í áratugana Rás. Við fjölmiðlamenn erum oft náttúrulega svolítið ósáttir við lögguna og finnst að hún sé treg til að veita upplýsingar og ég veit að það fari ekki alltaf saman hagsmunir ykkar og okkar. Við höfum líka lent í leiðinda atvikum þar sem að það kannski bara einhver handtaka í gangi og við erum með myndavél eða síma og þá kemur bara einhver lögga og tekur síman en það sérst ekki hans að taka síman, það okkar að vega og meta og velja hvað á erindi við almenning og ekki þannig að stundum eru svona smá áreikstar á milli en oft mjög gott. Hvernig svona hefur þú upplifað samskipti við fjölmiðla á umliðnum áratugum? Sko mér hefur fundist bara mjög gott að eiga samskipti við fjölmiðla. Ég mani bara ekki eftir neinum samskiptum sem hafa verið óheiðarleg. Nei. Og ég, sko, það að treysta samtali, þá ekki að tala að maður sé að tala um það sem má ekki fara, sko. Það ekki hægt að gera svoleiðis. En til dæmis að skýra fyrir fjölmiðlamönnum af hverju maður getur ekki gefið meira upplýsingar. Mér bara gengið vel með þá nálgun. Rannsóknarhagsmunir og svo frá? Já, bara benda á það sé eitthvað sem maður getur ekki talað um. Það sé vegna rannsóknarhagsmuna. En þá er það líka náttúrulega mikið að við sem tilbúin til þess í lögreglunni að veita upplýsingar þegar við getum það. Upplýsingar úr rannsóknum þær eru auðvitað mikilvægar upplýsingar fyrir almenning. Og ég held að þess vegna eigum við að gefa þér þegar við getum það. Og það eru þetta fleiri neitt skóli í þessu, annar skólinn einhvern veginn bara að segja ekki neitt og annar og svo einhver millivegur og þeir sem kannski vilja segja meira. Við sjáum til dæmis eins og í Bandaríkjunum þar sem að svona myndir af fólki sem hefur handtekið, þær fara frá lögregluembættum til fjölmiðla. Við erum ekki þar. En sko, mér finnst mikilvægt að eiga samtalið og það auðvitað, jafnvel þó samtalið sem heitir lögreglumanns og fréttamanns, sko, að þá auðvitað að vera að tala við þjóðina. Það verður almenningur, það blaðamenn eru millistykkið. Já, það má aldrei gleymast, en það gleymist stundum finnst mér, kannski ekkert endilega í samskipti við lögguna, en einmitt. Já, akkurat. Þannig að þú hefur ekki annað en ágæta sögu að segja af því. Bara jákvæð samskipti sem ég hef átt við fjölmiðlamenn. Og mér hefur það skilið það ágætlega þegar maður hefur ekki getað tjáð sig mikið. Ég sagði nú einhvern tímann í einhverju máli stundum eins og maður segir svona í Frúin í Hamborg, sko,
þegar maður spurður ég get ekki tjáð mig þetta. Já. Einmitt. Og þú hefur nú bara verið ansi flinkur að verjast frétta þegar það hefur átt við. Kannski. En hérna Grímur Grímsson, þingmaður Viðreisnar. Við kannski bara gerum alveg úr því að hittast aftur hér við Rauðaborðið innan skamms. Það augljóslega margt að tala. Já. En kæra þakkir fyrir að koma hér í þennan þátt sem við köllum óþekkti þingmaðurinn. Ég veit aðeins meira þig, bæði þína persónulegu hlið og náttúrulega miklu meira viðhorfin og störf, heldur en ég vissi áður, þannig að það búið að vera mjög gaman að hafa þig gangið vel á lokasprettinu núna á Alþingi. Takk að kærlega fyrir, sömuleiðis. Og við förum þá yfir í aðra sálma, kæru áhorfendur og hlustendur, ekki fara langt. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið sæl aftur. Við ætlum að halda áfram umfjöllun okkar lífeyrissjóði. Við hófum það ferðalag fyrir nokkrum dögum og ætlum að vera með þætti að minnsta kosti vikulega fram að sumarfríi, ef ekki bara eitthvað inn í veturinn. Við höfum orðið vör við það að það eftirspurn hjá almenningi eftir upplýsingum. Ég sagði það nú hérna í síðasta þætti að það var ekki fyrir að maður færi sjálfur yfir 60 sem að maður færi svona eitthvað af einhverju verulegu viti að pæla í þessu, þannig það allavega með mig, þannig að ég svona í leiðinni að bara fræðast sjálfur, en kannski það ágætt að það færi saman, manns persónulegi áhugi og þetta stóra samfélagsmál, hvað eru lífeyrissjóðirnir að gera við peningan okkar, hvað það sem aðgreinir okkur frá nágrannalöndunum, verið að fjárfesta með réttum hætti, það alls konar álitaefni, við fáum stundum gagnrýna umræðum lífeyrissjóðina, en það líka ágætis sátt með þetta kerfi, virðist vera á mörgum sviðum. En ég ætla að kynna fyrir ykkur gest þáttarins í dag, hún Þórey S. Þórðardóttir, framkvæmdastjóri Landssamtaka lífeyrissjóða. Vertu velkomin. Takk fyrir það, takk fyrir að bjóða mér hingað. Þetta verðugt málefni að ræða, þetta varðar okkur öll. Það þykir fyrir eitthvað leiðilegt málefni að ræða. Svona, ég man aldrei eftir því á öllum þessu ritstjórnum sem ég hef verið á. Hún störfi í fjölmiðlunum 1984. Ég man eiginlega aldrei eftir því að það hefur verið slegist að einhver í stóri ritstjórn skrifaði lífeyrissjóðsmál. Nei, það kannski svona galli að þetta varðar okkur öll og fólk ekki alveg nógu duglegt að kynna sér málefni. Fyrr en það komið bara svona á aldur, eins og maður segir, og þá stundum lítið þetta að gera, kannski eitthvað, en það skiptir miklu máli þegar fólk bara strax og það hefur tökku fyrir á vinnumarkaðin að kynna sér málin, þegar það getur haft áhrif til dæmis að borga viðbóta lífeyrissparnað og slíkt og velja þá réttu aðilana, vörslu aðilana, hvernig því háttað og svo framvegis, því að eftir því sem þú ert yngri, þú ert borgarinn í sjóðuna, þá eru fleiri ár til ástunar, þannig að það eru iðgjaldurinn dýrmætir eftir svona yngri. Einmitt. Og það 60 sem maður hefur rétt að því að fá eitthvað tilbaka. Já, þá getur við farið að hefja úttöku á greiðslunum, en hins vegar það svo að það virðist vera einhver svona mýta í gangi að þegar fólk 60 þá hættir að ég vil að borga í viðbótarlífeyrissparnað, sem náttúrulega bara byggir á einhverju vanþekkingu. Þú mælir alls ekki með því? Nei, sérstaklega ekki. Þú færð mótframlag launagreiðandi í flest tilvikum, 2% aukið og leggur fyrir, 2-4% fær svo mótframlag á móti. Og það ansi góð ávöxtun bara strax og svo þetta laust eftir 60. Þannig að það ekki vitrænt að hætta viðbótarlífeyrissparnaði 60, að þið gefna og sért ennþá í vinnu með tekjur. Akkurat. Áður en lengra haldið þá var ég með Eirík Jónsson fyrrum formann Kennarasambands Íslands sem starfaði mikið að lífeyrissjóðsmálum hér á árum áður og hann lýsti þarna rimmu sem hann sagðist hafa átt við fjármálaráðuneyti þess tíma, 1984 minnum mig, Friðrik Sófusson, þar sem hefði átt að skerða réttindi.
Ertu kunnug þessari sögu? Er svona, hafa lífeyrissjóðir landsins þurft að verja sjálfa sig, maður getur sagt sem svo? Þetta er alltaf barátta. Sko, lífeyrissjóðakerfi almenna vinnumarkaði, það kemur inn með kjarasamningum árið 1969. Og það var gríðaleg forsjálni þessara kynslóðar hafa komið á og á þeim tíma var mikið kreppa og þetta kemur inn í kjarasamninga að stofna lífeyrissjóði á almenn markaði. Þá var heiminn og haf á milli aðstöðu þeirra sem voru ríkisstarfsmenn og voru að greiða, voru einstaka fyrirtækjasjóðir og lífeyrissjóð verslunumanna var aðeins eldri og slíkt. Og opinberir starfsmenn voru VIPs kemur að réttindi. Það má alveg segja það. Já. Þeir voru með lífeyrisréttindi, opinberir starfsmenn voru almennt á lægri launum, horfðu á þetta sem stóran hluta af sínu réttindum, þurfti að vera fastráðnir og áunnu sér réttindi til eftirlauna og það var tryggt með bakábyrgð ríkisins á hverjum tíma. Það var samið stofnun lífeyrissjóða almenn markaði með sjóðsöfnun og það er svona upphafið af því að kerfið byggist upp og verður svona gríðalega öflugt. Og það eru miklu fjármunir en lífeyrissjóðnir eiga í rauninni enga peninga. Þannig að það sé bara sagt. Það er oft svona mikið vanvirðing hvernig tala kerfið. Þetta er svo stórt, þetta er svo lítið, getur ekki gert þetta og hitt og annað. Og þá er oft bara mjög góðra gjalda verkefni sem þarf að fjármagna með einhverjum hætti í samfélaginu. En af hverju eiga lífeyrissjóðirnir sem eru rauninni ekkert að höndla með fjármagni sem þeir eiga. Þeir eru bara að taka við iðgjöldum, ávöxta, greiða út lífeyri. Og ef að illa árar eða ávöxtun er léleg eða eitthvað gerist, þá er það bara lægri lífeyrir. Stundum árar vel og sjóðirnir hafa sýnt langtíma ávöxtun bara mjög góða og það var hættulegt að horfa á svona 1 ár hvernig gekk þarna, hvernig gekk og einstaka fjárfestingu eða slíkt því að þetta er langhlaup. Þetta tekur tíma að byggja upp lífeyrissjóði og við eigum alveg gríðalega öflugt kerfi og það eru 4 ár síðan að við ákvaðum að taka þátt í að það heitir Mercer vísitala og þar er borin saman árangur lífeyrissjóðakerfa í 48 ríkjum. Og þegar við tókum þátt í því fyrst skipti þá var Ísland á toppnum með einhvern A og svo voru Hollendingar og Danir og frá þessum tíma þá er Ísland síðan verið í öðru sæti á eftir Hollendingum. Og þannig að það eru þessi 3 lönd í rauninni sem skipta þessu á milli sinn fram að þessu. En þar byggir það á nægjanleika og þetta er ekki bara lífeyrissjóðakerfi, þetta er líka almannatryggingar, þetta er rauninni bara hvað framfærsla fólk hefur þegar það hættir störfum. Samspil ríkisins og þessara sjóða? Algjörlega og lífeyrissjóðakerfisins. Svo er það sjálfbærni og þar horfum við á að vinnandi kynslóðir eru að fjármagna kerfið. Þannig að sá sem er á vinnumarkaði, hann fjármagnar sín réttindi, þannig að kerfið er mjög sjálfbært. Og það eru ýmis lönd sem að þeir sem eru að fara á lífur og annars segja, já, það er það fínt, sko, en hvað er fjármagnin? Það er bara skattgreiðendur á hvernig tíma og þá verður mjög mikið svona álag á vinnandi fólk. Við Íslendingar erum tiltölulega ung þjóð. Það eru eitthvað rétt 5 aðilar á vinnumarkaði á móti hverjum lífeyrisþega í dag. Þar hjálpar okkur innflutningur erlends vinnuafls. Þetta er ungt fólk sem kemur einhvern veginn. Algjörlega. Það er, og það fjármagnar í rauninni, það leggur inn í réttindin og fjármagnar sín réttindi hér í lífeyrissjóðunum. Hins vegar eru mjög miklar áskoranir sem fylgja þessu að fá inn erlend vinnuafl og annað sem að varðandi bara skráningu, hvernig fylgistu með og þar þarf ríkið að koma betur inn í. Ég skil. Af því að þegar þú ert í almannatryggingakerfinu að þá ánir réttindi almannatryggingakerfinu bara með búsetu í landinu. Sko. Og þá skiptir miklu máli að skráningin á búsetinu sé rétt.
þannig að fólk sé ekki að ávinna sér réttindi úr okkar sameiginlegu sjóði með það án þess að búa hér. Og er hægt að fiffa kannski eitthvað með þetta? Ég veit það nú ekki. Það er bara skráning og samstarf á milli þessar landa og annað. Þar er hægt að gera betur. Það er alveg ljóst. Og líka að koma réttindunum út líka. Hvernig náfa einstaklingarna sem stoppa við hérna í smá tíma, eiga rétt á lífeyri. Er þeir á lífi eða eru þeir látnir? Já. Og þetta byggir á, sko, íslenska lífeyrissjóðakerfi byggir á samtryggingu og skylduaðild. Og þar af leiðandi ef það er einhverju sem eiga réttindi sem eru fallin frá, þá skiptir það máli að það sé upplýst. Því að þá ætti það að hafa áhrif á skuldbindinguna sem slíkt, sko. Já. En það er sem sagt kostur okkar kerfis að við erum aðeins yngri heldur en annara þjóða. Við erum að njóta þess í þessu. Það mun breyta skriðlega hratt. Þú veist, við erum með svona tiltölulega, þetta er svona aldurspíramídin, þannig að það eru margir vinnandi hér, en það getur breyst mjög hratt. Við erum fólk er að eiga færri börn, þannig að það getur líka haft áhrif, en við höfum verið að njóta góðs af, fengið innlent vinnuafl sem að skilar inn í okkar hagkerfi og aðstofar við hlutina eins og gengur. Sko tölurnar sem við erum að tala um, þær eru eiginlega þannig að maður svona valla skilur þær, sko. Þetta eru 8.500 miljardar, ekki satt? Jú, þetta er eitthvað liðlega 8.000 miljardar. Já. Og undir eru þar réttindi þeirra sem greiddu og eiga þessa fjármuni. Já. Þannig að þetta er ekki ríkið á ekki þessa fjármuni. Þetta er í grunninn bara eins og sparnaður. Þetta er skyldu tryggingasparnaður í gegnum kerfið. Og svo heyrir maður svona hugmyndir, já, ég er að greiða þarna inn og svo fell ég frá og þá fæ ég ekki neitt og eitthvað slíkt. Það var umræða í hérna, ég spurði þeirra spurningar í síðasta þætti hvort það væri eðlilegt. Já, við vitum aldrei hvað við lifum lengi og ef að þú vissir að þú ætlaðir að deyja ungur á besta aldri þá gæti verið æskilegt að hafa val eitthvað annað, en við vitum það ekkert. Og við vitum ekki hvort við verðum fyrir áföllum á lífsleiðinni og ef við lendum í slysum eða sjúkdómum og töpum starfsorkunni þá er áfallalífeyrir inn í kerfinu, það greitur örorkulífeyrir, maka og barnalífeyrir. Og svo er ævilangur ellilífeyrir í samtryggingunni. Síðan eru sjóðir þannig að þú hefur val að borga meiri séreign, fólk horfir þetta mismunandi augum og hefur ólíka sýn en kerfið er í rauninni hugsað svona eins og samtrygging. Sjóðirnir, þetta fer bara inn í pottin. Og svo förum við akkurat inn í þessu umræðu núna að núna liggur fyrir Alþingi frumvarp. Já. Sem er gert ráð fyrir því að lífeyrissjóðirnir er hægt að taka tillit til greiðslna almannatrygginga þegar kemur örorkulífurinn. Já, sem að Mogginn slær upp á forsíðu í dag að sé ósáttum. Já. Örorkulífeyrir muni sem sagt hættan sé að við erum í rauninni að tala að peningar séu eða skyldur séu færðar frá ríkinu yfir á lífeyrissjóðana. Já, þú orðar þetta ágætlega. Þetta er líka, þetta er tilfærsla ef það á að leggja þessar byrðar á lífeyrissjóðana þá kemur það niður á getu þeirra til að greiða ævilangan ellilífeyri. Það segir sér bara sjálft. Ef þú setur þetta bara í eina köku ef einn sneiðin stækkar þá verður hinnar minni og minna eftir. Og það sem er svo hættulegt í þessu samhengi að örorkan leggst mismunandi á sjóði. Það eru ákveðnir lífeyrissjóðir sem eru með þyngri örorku heldur en aðrir. Þannig svo verkafólk já. Því hættir frekar við því að fara í örorku vegna slits á líkamannum. Algjörlega. En til dæmis fólk sem vinnur vinna eins og ég og þú. Algjörlega, það er þannig. Og líka mikið að kvennastörfum sem eru erfið líkamlega og annað að það veldur frekar starfsorku skerðingu. Já. Og þessi sjóðir eru þyngri og það var samið um það að ríkið myndi jafna örorkuna með greiðslu jöfnaframlags. Já.
og nú liggur fyrir að það er ekki gert ráð fyrir neinum greiðslum til sjóðana til að jafna þessa örorku. Þannig að þá horfum við á býtu, erum við þá ætla núverandi stjórnvöld til þess að þeir sem eru í þessum sjóðum greiði fyrir hærri örorku á kostnað lægri eftirlauna. Og ég ætla ekki að hafa skoðun á því hvað þetta fólk á að hafa, þú veist, þeir þá taka það frá ríkinu og jafna það með einhverjum hætti og maður velti líka fyrir sér að íslenska lífeyrissjóðakerfi svo öflugt að það er ekkert land í heimi sem að borga hlutfallslegins háar greiðslur í eftirlaun. Það er 65% af þeim greiðslum sem eru til þeirra sem eru komnar eftirlaun koma á lífeyrissjóðakerfinu og þar alveg er 35% sem koma frá ríkinu. Þannig að þú ert að segja í öðrum löndum, öllum sé byrði ríkisins meira en hér? Í grunninn, það er 65% af greiðslunum í eftirlaun koma frá lífeyrissjóðunum á Íslandi. Og þetta er sérstakt? Það eru einstakar lönd sem eru svona að hoppa upp í helmingin. Já, það munar svona miklu. Og þá eru bara svona það sem fyrir í annarsætið, sko. Þú veist, á Íslandi er það 65% greiðslunum sem að koma frá lífeyrissjóðunum. Og ríkið er að borga 35%. En þegar við horfum á örorkulífeyrinn, þá snýst þetta við. Og ríkið er að borga rúmlega 70% og lífeyrissjóðunir restina. Og það er svolítið erfitt á Íslandi hvað vera að blanda þessu saman í eitt pott. Af því að leið og örorkan verið þyngri, þá verið minna eftir til greiðslu ellilífeyris hjá ákveðnum sjóðum, svo það sé sagt. Þannig að ríkið hefur litið svo á að þeir hafa greitt þetta á jöfnunarframlag en núna ætla þeir að auka greiðslur frá almannatryggingum og það er líka, það vantar miklu betur greiningar á bakvið þetta og til að mynda að það hafi ekki verið hugað í hvernig væri staðan ef að ríkið tæki örorkuna og lífeyrissjóðirnir myndi bara eins og þeir hafa sína tryggingu að þeir eru að tryggja upp í það tekjutap sem hafðir á meðan varst á vinnumarkaði og það hefur kannski verið bara miklu eðlari nálgun því að þetta grefur undan samstöðum kerfið bara það bersýnilega að þeir sem eru í þessum sjóðum að þeir munu átt að segja á því að þeir eru að fá lægri eftirlaun af því að stjórnvöld eru að ýta örorkunni yfir á þeirra sjóði sko. Þannig og bara sumir sjóðir? Já, þetta eru bara sjóðin sem þegar eru þungir í örorku sem að virkilega finna fyrir þessu. Þannig að þetta býður upp á rifrildi á milli öryrkjans og verkamannsins? Já, og öryrkinn getur líka verið verkamaður fyrrverandi og áalveg rétt á sinni tryggingu og ásættanlegum greiðslum og annað en það er spurning sko, Íslendinga við búum það vel að hafa byggt upp þetta kerfi að ríkið er að borga í þennan málaflokk bara mjög lágar greiðslur. Ef við horfum á eins og á Norðurlöndin, þar eru verið að borga svona 10 upp í 14% af vergri landsframleiðslu inn í þennan málaflokk að meðan að Íslendingar að borga rétt rúmlega 3%. Akkur er það? Það væri ekki hægt nema af því að kerfið er orðið öflugt. Það þurfa allir framfærslu. Og við erum að horfa bara, er ekki eitthvað mörk þannig? Væri ekki bara eðlilegt aðeins að væri ekki aðsleginn að ríki tæki á sig örorkuna meira, frekarna ítin yfir á lífeyrissjóðina og það þarf allan að jafna þetta en hættan er svo að meðan að jöfnaframlagi er ekkert inn í lífeyrissjóðalöggjöfinni. Og svo koma ný stjórnvöld og þau eru að reyna að ná saman fjárlögum og til hvers er þetta jöfnaframlag? Getum við ekki bara sleppt því? Og þannig að það er svona ákveðin svona pólitísk áhætta og ég held að sko þeir sem að hafa völd þeir verða átta sig á því að svona kerfi byggist ekki upp á einni nóttu. Þetta tekur áratugi og það var gríðarleg forsjálni í gangi þarna þegar að kerfið er sett á. Að umgangast kerfið að ákveðinu svona auðmýkt, varkárni og það er svo leiðilega sem umræða, það er lífeyrissjóðnir, þetta er bara eitthvað svona, en þetta er eign almennings og þeir sem að stýra sjóðunum hana, þeir fara með alveg
gríðarlega mikla ábyrgð, þurfa að axla mikla ábyrgð á því að halda vörð það líka eins og núna. Er þetta brot á hugsalega eignarréttarvörðum réttindum annarra til ævilangs ellilífeyris? Er það gild spurning? Það er bara álitið spurning. En slíka greiningar, það liggja bara ekki fyrir. Og stendur í greinagerð með frumvarpinu að þetta sé svo óverulegt að þurfa ekki að greina það, sko. Og það er ákveðin svona, já, þurfum við ekki aðeins að greina þetta og átt okkur á því hvað þýða svona breytingar. Ég ætla ekki að segja það að þetta sé ekki að góðum ásetningur á bakvið þetta og slíkt. Þetta er væntanlega til þess að lyfta upp þeim sem að hafa haft það minnst. Er það ekki tilgangur? Og hver á greiða fyrir það? Frumvarpsins. Já, þér finnst að ríkið eigi að gera það? Allavega ekki eftirlauna þeirra sem eru í sjóði þar sem er þungu örorka. Ég held að þetta væri miklu eðlera að þetta færi úr okkar sameiginlegu sjóðum með einhverju mætti. Ef að ríkið tekur ákvarðan að þeir vilji bæta kjör, að þá finnst mér eðlilegt að ríkið ætla að borga fyrir það líka en ekki að senda reikningin á eitthvað annan. En þegar frumvarpi var fyrst kynnt inn í samráðsgátt brugðust á landssamtök lífeyrissjóða við með hörðum mótmælum? Þetta er nefnilega áhugavert, þú skulle benda á það. Þetta var aldrei birt í samráðsgátt. Það var ekki birt í samráðsgáttinu? Nei. Þannig að þetta var bara unnið í talsverði flýti. Þetta er mál sem að þetta er ekkert nýtt af nálinni, þetta mál. Því að víxlverkun á greiðslum almannatrygginga og lífeyrissjóðanna hefur verið, það var sett bráðabirgðaákvæði 2011 í upphafi sem að var til bráðabirgða og það fellur úr gildi núna 1. september af því að það eru gríðarlega mikla breytingar sem eru að taka gildi þá almannatryggingalöggjöfinni og það er eins og núna sé verið að grípa til býtu og hvað þýðir þetta, þessar breytingar sem taka gildi 1. september. Þá hefði að öllu óbreyttu, þá hefði það verið þannig að ríkið hefði hækkað sína greiðslur og lífeyrissjóðirnir, ákveðnir sjóðir, hefði þar alveg lækkað greiðslurnar á sama bili. Af því að þeirra tryggingar, hún nálgast það svona eins og bara skaðabótarétturinn, þú átt að vera einsettur fyrir og eftir tjón. Og þannig áfallað örorkulífurinn, hann hugsað þannig og lífeyrissjóðakerfinu. En almannatryggingarnar með alltaf aðra hugsun, sko. Þannig að þetta er mál sem að kosturinn við að það sé að vera að gera eitthvað, víxlverkefnum falla niður, en þetta er mikil hliðrun og tilfærsla á réttindum til ævilangs lífeyris hjá sjóðfélögum í sama sjóði. Og það hefur ekki verið reiknað nákvæmlega út hversu háar skerðingar og lækkanir og eftirlaun verða, því að það hefur ekki gefist tími til þess. Svo það sé bara sagt. Þannig að ég vona allavega að þetta leysist með einhverjum farsanum hætti, en slík tilfærsla á réttindum eins og þarna er að ég held að hún sé bara mjög varhugaverð. Bara verulega og grafi undan samstöðum kerfið. Því að almennt held ég, bara mikil samstæðu íslenska lífeyrissjóðakerfið. Að þú leggir fyrir og þú ávexti þitt fé og svo framvegis og kerfið bara í grunninn alveg gríðarlega vel uppbyggt. Og við þurfum að passa okkur að taka ekki einhverjar vanhugsaðar ákvarðanir inn í framtíðina. Ég get flekti hér í framhjólaupi að fyrir í dag ræddi ég við Grím Grímsson, þingmann Viðreisnar, við þetta rauðaborð, svona hvaða mál myndu nást fyrir sumarfrí. Þetta var nú ekki, hann nefndi ekki þetta mál sem eitt af því, ef það einhver forspá eitthvað. En það ekkert víst að svo sé, en svona allt í lagi að nefna þetta. En þú hefur náttúrulega líka heyrt að þið séu náttúrulega bara einhver gjörspillt elíta, þeir sem ráðið ríkjum hér í þessum málum. Og það sé mjög langt frá hinum almenna sjóðsgreiðanda yfir í einhverja svona ákvarðanatöku og ráðstöfun fjármuna og ég nefndi hérna í síðasta þætti að Sigurður Ingi
formaður Framsóknarflokksins, hann sagði eins og frægt var í sjónvarpsfréttum einhver tímann að það geti verið alltaf erfitt að eiga peninga á Íslandi. Og hér hefur kannski ekki verið alveg full sátt með það hvernig lífeyrissjóðirnir hafa verið að fjárfesta. Það er alltaf ekkert gaman þegar verð hlutabréfa fellur og eignir stórminka. Fyrir hrun voru einhverjir sjóðir sem að nánast tæmdust. Þeir bognuðu brotnuðu ekki. það hvarf ýmislegt en sjóðirnir sýndu það einmitt í hrunni hvað þeir voru öflugir og stóðust það vel sko. En af því að það er ákveðið vesen að minnsta kosti eins og núna er að geyma þessa peninga, ávaxta þá viljið þið fá hærri prósentu til þess að fjárfesta utan landsteinana. Er hún hvað 45% núna? Það er eitthvað rétt nei, það er liðlega 50%. Liðlega 50%. Hvað myndið þið vilja fara hátt? Það er bara mjög mismunandi eftir sjóðum. Hvað er í rauninni með mikið erlendist að jafnaði, ég held að sé rétt 40% sem er núna í erlendum fjárfestingum. Og sumir sjóðir hafa verið svona hopp upp í þakið og myndi gjarnan vilja fara með meira erlendis og þeir eru bara á mismunandi stað í sínu þroskaferli. Er hægt að nýta þessa peninga til betri verka, ef ég má orða það þannig? Ættu þeir í auknum mæli að fara í uppbyggingu innviða og svo framvegis? Hver er skoðun þín á því? Það er engin spurning að lífeyrissjóðirnir hafa sýnt innviða fjárfestingum mikinn áhuga og við héldum helgarinnar ráðstefnu með innviðaráðherra Sigurð Inga og við vorum, það var innviðaráðherra og það voru fjöldi aðila sem kom að þeirri ráðstefnu og það er bara mikill áhugi hjá lífeyrissjóðunum að koma að innviðafjárfestingum en sjóðirnir eru allir sjálfstæðir í sínum fjárfestingum og setja sína fjárfestingastefnu og þeir meta hvað þeir telja ásættanlega áhættu og svo framvegis og þeir eru í samkeppni sín á milli og á vegum landssamtakana eru engar fjárfestingarettar. Það er eingöngu verið að fara í svona umgjörðina, hvað mætti betur fara varðandi að liðka til og svo framvegis. Það má segja að það eru stjórnvöld sem að þurfa að ákveða það í hvað fjárfestingar á að fara. Lífeyrissjóðirnir komu til að mynda Hvalfjarðargöngum á sínu tíma, keyptu þar skuldabréf og fjármögnuðu það stærstum hluta og bara gríðarlega velheppna verkefni eins og þekkið. Lífeyrissjóðirnir ritu undir viljayfirlýsingu með Landspítala háskólasjúkrahús og ríki ákvaða að fara aðra leiðir heldur en þá var. Það þarf kannski svona ég held að þurfi meiri svona samtal innan ríkisins að vera með svona réttu fagaðilina, struktúrur þetta og svo framvegis og líka bara í hvaða verkefna á að fara. Það er ekki fjárfestarnir eða lífeyrissjóðirnir sem að ákveða það á að fara í Sundabraut eða slíkt. En samtalið að búa til umgjörð þar sem að er hagkvæmt bæði fyrir okkar samfélag og líka fyrir lífeyrissparnað landsmanna. Slíkt módel, það á alveg að vera hægt. Það er vandarsamt, það þarf að vinna svolítið vel heimavinnuna sína í þeim efnum. Ef hópur er sérstaklega stofnaður með þetta markmið í huga, þetta samtal, þá er hann líka að vera sko ópólitískur í þeim skilningi að hann mætti ekki vera háður geðþótta næstu ríkisstjórnar, ekki satt? Algjörlega og það væri svona æskilegt að það væri svona þekking innan stjórnsýslunar á því hvernig á að halda utan svona verkefni. Ég held sko í grunninn held ég bara full samstæð að við þurfum að byggja upp innviði á Íslandi. Það er bara bráðnauðslegt. Og skuldin er svakaleg. Algjörlega og þá er ekki bara í einhvern vegaframkvæmdum. Þú veist, það eru vatnsveitur og allavega hlutir sem að þarf að vinna í. Sumir segja að við höfum ekki sinnt neinu viðhaldi frá hruni. Ég veit það ekki alveg en og lífeyrissjóðirnir hafa líka verið í einhverjum innviðasjóðum og komið að hinn og þessu sko, sameiginlegum innviðum okkar en
það er eitthvað sem að vantar upp á. Já. Að struktúrera betur, fagmennsku, tröst, byggja upp tröst, sé ekki eitthvað sem að komi og hagnist eitthvað staðar óverulega, þú veist, þetta þarf að vera faglega að verka í staðið. Lífeyrissjóður keyptu í Bláa lóninu hlutabréf á tímum eldsumbrota. Það þótti nú ekki mjög smart. Ég hef ekki skoðun á því. Þeir hafa metið það hver fyrir sig og það er þá spurning sem að þarf að setja til viðkomandi sjóðs hvernig svo fjárfesting á hvaða ákvörðunum var hún tekin og hvernig var undirbyggð. Þannig að það er eins og það er að fjárfestingar eru alltaf svolítið vandarsamt verk að taka ákvörðun og rýna það og greina og annars slíkt. Svo vitum við aldrei hvernig hún heppnast. Lífeyrissjóðnir eru langtíma fjárfestar, þeir hafa skilað mjög góðri langtíma ávöxtun. 10 ára ávöxtun er 4% raunávöxtun. 5 ára er ekki nema 2,7 núna, en inn í því eru 2 léleg ár, bæði hitti fyrra og svo kom COVID og annað, þannig að svona þeirra ávöxtuna við með 3,5% í tryggingafræðilegri stöðu, þannig að það reikna með 3,5% inn í framtíðina til þess að standa undir þeim réttindum sem að er svona gengi út frá. En áhættan á fjárfestingunum og annað hjá lífeyrissjóðunum, hún liggur alltaf hjá sjóðfélaganum. Og það er eins og fólk haldir stundum með að sér eitthvað, það er í grunninn bara á upplýsingarnar eru gefnar á ákveðnum forsendum, miðað við ákveðna lífslíkur, miðað við ákveðna ávöxtun og svo framvegis. Og það getur ára betur og það getur líka gengið verr. Og það var eins og bara aukna lífslíkur sem var heilmikið tekist á lífeyrissjóðirnir þurfti að innleiða nýja lífslíkutöflur af því að það var alveg séð að yngra fólk var að lifa lengur heldur en við höfum reiknað með og sem að var bara mjög ábyrg og eðlileg nálgun á kerfið því að áður var það nánast í hvers skipti sem nýja lífslíkutöflur voru birtar, þá kom skarð í skuldbindinguna að því fólk var alltaf að lifa lengur og þar lendur við að fara að reikna sig með, við skulum reikna með að fólk haldi áfram að lifa lengur. Þannig að þá erum við að nota alltaf svona réttustu og bestu forsendur sem eru upp á borðinu á hverjum tíma. En er nægt súrefni í svona endurnýjun hópana sem skipa stjórnir lífeyrissjóðana? Einn af þeim gagnrýni punktur sem að ég hef heyrt svona þegar ég verið að viða mér upplýsingum í aðdraganda þessara þátta er að það sé voða mikið til bara svona sama klíkan og stundu sem hann með önnur hagsmunatengsl og svoleiðis. Já, ég hef bara eiginlega, þessi umræða hefur eiginlega alfarið farið fram hjá mér, sko. Og sko stjórnamenn skipan í stjórnir er þetta með mismunandi hætti eftir því hvernig sjóðurinn er samsettur og sjóðurnir sem eru með byggja á kjarasamningsréttindum almenn markaði, þar er stjórnarseta annars vegar atvinnurekanda og svo við komum til stéttarfélaga og það hefur bara lukkast vel svona þótt að koma upp einstaka kergjur og það á að vera hægt að setja eftirliti með þeim hætti að fólk viti, að þú sest í stjórn, að fólk fyrir hæfismat, að það er með alveg gríðarlega mikla skyldu gagnvart sjóðfélaganum. Það er umboðsskyldan. Þeir eru að vinna fyrir sjóðfélagan, hvað er best fyrir sjóðina hvernig tíma, að það er mjög varasamt að þú fer að setja upp einhvern annan hatt þar, sko. Og það er alveg rótering á meðal fólks? Já, það er það í flestu tilgum. Svo eru aðri sjóðir sem eru bara með beint sjóðfélagi lýðræði, sem að fólk býður sig fram og svo er bara þeir sjóðfélagar sem að þegar eru hafa sitt atkvæðamagn og svo framvegis. Þannig að svona stjórnskipunin er, hvernig er skipaði stjórnir, það er ekki á einn hátt. En það þurfa allir að fara í gegnum hæfismat fjármálaeftirlits Seðlabankans. Hagsmunatengsl og allt svoleiðis rýnt. Já, það er algjörlega, þú veist, það er farið í slíka reglur, sko. Þú veist, það þurfa allir að fara í gegnum það. Að þú sérst ekki að höndla með mál þar sem vanhæfur að
að haga þeim sko. Og í einhverju tilvíku getur verið bara vanhæfur sem slíkur af því að þú gegnir þannig störfum að það fer ekki saman að vera sem stjórnarmaður í lífeyrissjóði. En það fyrir nú að síg og seinni hlutinni okkur Þóri, það búið að vera gaman að spjalla við þig og ég er búin að fræðast töluvert. En það sem aðgreinir okkur Íslendinga í okkar kerfi sem að þú segir að ríki almennt bara mjög þokkaleg sáttum. Það sem aðgreinir okkur frá hinnum löndunum það fyrst og fremst þetta hvað hlutdeild ríkisins í þessum lífeyri miklu lægri hér heldur en annar staðar eða? Það svona partur af því að það skyldutrygging en það sem að við getum eiginlega verið stoltust af að það lögbundin skylda að allir borgi. Ef þú ert í eigin rekstri þá borgar þú í lífeyrissjóð. En svo Hollendingar sem með mjög öflugt kerfi að þeir hafa verið að vandræðast með að það ákveðin hópur sem utan tryggingar. Og þeir hafa verið að læra af okkur, hvernig gera Íslendingar þetta? Jú, það reiknað endurgjald og þeir bera að borga upp að ákveðin lágmarkið, það 15,5%, mjög margir greiða meira í viðbótarlífeyrissparnað. Og þar verði ég eiginlega að nota tækifærið og benda á að fólk sem að taka ákvarðanir, ungt, hvernig það á að fara með viðbótarlífeyrissparnaði sinn. Að það bráðnauðsynlegt að gera heimavinnuna sína. Það að kynna sér munin á viðbótarlífeyrissparnaði innan lífeyrissjóðakerfisins. Þar enginn sem að deila ykkur hagnaði. Hagnaðurinn bara sjóðfélagans. Lífeyrissjóðurinn bara í eigu sjóðfélagana. Þannig að það allt önnur svona nálgun. Það ekki hlutafélag sem á sjóðin eða eitthvað slíkt. En þegar þú kemur inn, það eru erlendir aðilar sem að selja svona lífeyristryggingar, það allt öðruvísi afurð. Þannig að fólk þarf svolítið átt að segja á því þegar það að taka þátt í og greiða og kaupa sér lífeyristryggingu frá sölumennum á Íslandi sem taka þóknanir, svo fer það erlendis og það ávaxta þar. Að átt að segja hvernig kostnaðarstruktúrin, hvað gerist ef ég ætla að færa sparnaði minn og svo framvegis. Og ég ætla ekki að hallmæla einum en einum, bara fólk viti og sem meðvita hvernig ég að velja og hver munurinn á afurðinni. Þú varst að segja þessi ákveðin hætta á að fólk semji af sér. Það gerir eitthvað án þess að kynna hlutina. Það í rauninni því selt að það sé að kaupa sér tilgreinda séreign. En svo fjármunum sendir og ávaxtaðir og svo hann sendir tilbaka og greitt í gegnum eitthvað lífeyrissjóð á Íslandi til þess að uppfylla þær kröfur sem að varða tilgreindu séreigna sem að taka dæmi. Þannig að það skiptir bara máli að fólk sem að gera samning, það bara samningu sem þú þarft að hugsa og býta, nú ég að fara að gera eitthvað. Ég að fara að borga hérna 4% á laununum mínum og 2% mótframlag. Hvert fer þetta? Hvernig þetta að hugsa? Hver þóknunarstruktúrin? Hver ávöxtunar möguleikin? Hvað ávöxtunar leið á ég að velja mér? Og hvað vörsluaðila og hvað leið á ég að velja? Og Íslandi yfir 80 ávöxtunarleiðir, þannig að fólk hugaði býtu á hvað aldrar ég, hvaða áhættu vil ég taka og svo framvegis. Svo hef ég líka heyrt á meðal ungs fólks að því það bara vilji ekki að svona hál prósent af laununum þeirra fari í einhverja framtíð af því að það sé orðið svo dýrt og erfitt að kaupa til dæmis íbúðarhúsnæði að þeim veiti bara ekkert af helst öllum laununum og enginn hafi tíma til að hugsa framtíðina því að núna ríði á að koma upp húsnæði. Hvað segir við þennan hóp? Náttúrulega, þetta alltaf spurningin það í hvað sparnar hann að fara. Og stjórnvöld hafa sett upp viðbótarlífeyrissparnaður í 10 ár til fyrstu íbúðakaupa. Og þar hefur verið skattaafsláttur veittur. Það bara að ná því marki þannig að það gríðalegu hvati að leggja inn fena og fá skattaafslátt í 10 ár af ákveðnum fjárhæð. Og það svona nálgunin en það alltaf skipta skoðunum að býtu, þetta hugsað í lífeyrissparnað eða þetta eitthvað
allt annars sparnaður. Það er eitthvað sem þarf svolítið að svona móta framtíðarstefnu Er þetta ætlað til greiðslu lífeyris eða er þetta hugsað sem einhvers konar neyðasjóður þegar illa árar og svo framvegis eins og við vitum að stjórnvöld hafa stundum opna á viðbótarlífeyrissparnaðinn og að ákveðnu marki og þá hann náttúrulega ekki til greiðslu lífeyris, það alveg ljós sko. En þetta náttúrulega bara svona pólitískar ákvarðanir og einstaklingarnir taka þetta út og þetta frjáls viðbótarlífeyrissparnaður sem að þú varst aldrei skyldaður til þess að greiða og svo framvegis. Þannig það bara svona fólk þarf að meta og huga að því, en allavega þú eyðir ekki tvisa sömu króni þannig ef maður var ætlað til lífeyris þá er svona ákveður svona að fara varlega í þeim efnum allavega, en eins og við vitum að þá hefur verið mjög erfitt fyrir ungt fólk að komast inn á fasteignamarkaðinn og það er svona pólitískt mál sem að þarf að leysa. Ég held við Eiríkur Jónsson fyrrnefndur í síðasta þætti höfum verið sammála það að nýfrjálshyggjan hún kannski var hugmyndafræði sem að mætti segja hafi ógnað aðeins fyrirbæri eins og lífeyrissjóðakerfinu. Er þetta á öllum tímum barátta að vernda þetta kerfi að þínu mati? Sko kerfið er alveg rosalega gott, eins og við segjum. En sko hvar mörkin að liggja á milli samtryggingar og séreignar og val einstaklingsins og annað, það þarf svolítið bara að fara varlega þar en að tryggja það samt að allir leggi fyrir og eigi fyrir sínu framfærslu. Svo náttúrulega aðrir sem að ekki það heppnir að þeir hafi haft starfsgetu. Sem fæðast án þess að hafa nokkuð að geta farið inn á vinnumarkaðinn og þá náttúrulega reis hver samfélags að halda utan slíkan hóp og eins og almannatryggingar gera, þannig að þeir sem eiga mikinn sparnað í lífeyrissjóðakerfinu, það þeir sem hafa verið heppnir og geta verið á vinnumarkaði og tekið þátt og vera aktífir og svo framvegis sko. En við þurfum líka að gæta hinum hópnum og það þarf líka að vera jafnvægi þar á milli. Þannig að það sé hvetjandi fyrir alla að vera þáttakendur á vinnumarkaði ef það er eitthvað möguleiki að aðstofa þá eins og með starfsendurhæfingu og slíku. Þannig að það þarf einhvern veginn að huga einhverju jafnvægi þarna á milli. Bandaríkjamenn sem dæmi, það náttúrulega ekki líku saman að jafna bandarískum almenningi og okkur kemur á þessu. Það allt öðruvísi kerfi á þeim sko. Alveg bara það ekkert í samanburði við á Íslandi sko. Nei. Það stefnir í borgarastyrjöld. Já, það líka sko að hækka framlög til Social Security sko 0,5%, það bara allir að tapa vitinu sko. Við erum sem betur fyrr ennþá svona okkur þykir vænt samfélagið okkar og það verður ekki svona mikla togstreitur á milli. Þeir það birtast í þessu kerfi? Hvar? Þessu kerfi sem hefur haldið velli. Já, ég held að við bara verðum að halda utanum samfélagið okkar. Bara að allir geti vel við unað. Mér finnst það vera kostur norræna mótilsins eins og við segjum að okkur andum að allir séu svona nokkurn veginn, það sé ykkur svona jafnaður hugsun, en þú getur líka uppskorið ef þú ætlar að vinna og þú getur alveg búið til fyrirtæki og orðið vel lauður og það bara allt í góðu sko, bara jákvætt, en það á að vera pláss fyrir alla flóruna sko. Heyrðu, við komumst nú sennilega ekki yfir fleira en þetta var nú bara ansi skemmtilegt og áhugavert og Takk fyrir mig. Þakka þér kærlega fyrir komuna. Þórey S. Þórðardóttir, framkvæmdastjóri Landssamtaka lífeyrissjóða og kæru hlustendur og áhorfendur, við ætlum að halda áfram þessari umræðu. Ég held að Ragnar Þór Ingólfsson sem hefur verið gagnrýninn á þessi kerfi verði næsti gestur og hann nú mögulega á bakvið einn af þeim sem eru helst á bakvið þetta frumvarp sem að við Þórey ræddum áðan og fólki finnst nú ýmislegt þannig að
Væntanlega í næstu viku mun Ragnar Þór setjast hér sem minn gestur og við munum halda áfram að ræða lífeyrissjóðsmálin en ekki fara langt, þátturinn heldur áfram eftir andartak. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, við erum bara alltaf að reyna að átta okkur á breyttum heimi og það eru ýmsar breytingar sem við fjöllum Trump sem er mikil breyting og það eru breytingar í öryggismálum og heimsmálum og öðru slíku í heiminum. En kannski er mesta breytingin sem við erum að ganga í gegnum tengist gervigreind, að hún eigi eftir að umturna heiminum eins og við þekkjum hann. Hingað er komin Þorsteinn Sigurjónsson, hagfræðingur, sem hefur einhvern veginn sérhæfti í gervigreind. Ég hef aldrei verið að gera það, já. Bæði mikið verið að prófa áfram með hana og eins að kenna nótkunninnar. Búin að vera kennir í endurmenntun háskólans. Námskeið í hvernig við nýtum gervigreind til ákvarðantöku og til þess að greina stofnanir og fyrirtæki. Hvernig þetta er inngangurinn minn að segja að gervigreind getur umturnað heiminum eins og við þekkjum hann? Er þetta of dramatískt? Nei, ég held að það sé ekki of dramatískt og ég held að hún sé að þegar byrjuð á því að mörguleiti, þó að við séum auðvitað ekki komið þangað að gervigreindin taki bara við öllum okkar hlutverkum, eins og sumir hafa spáð, að þá er hún farin að umturna heiminum að mjög miklu leiti. Og og sérstaklega maður horfir bara inn á vinnustaði til dæmis, hvernig gervigreind er að koma þar inn, að þá eru að sjá alls konar áskorunir sem eru að koma upp sem að við þurfum að takast á við og sem að kannski breyta þetta aldrei mikið hvernig hreinlega á að reka og stjórna stofnunum og fyrirtækjum. Það er svona flækja sem að við þurfum að takast á við og sem að kannski er áskorun vegna þess hún kallar á gjarnan allt aðra nálgun heldur við erum vön í stjórnun. Getur þú tekið svona dæmi að þessu þannig að ég átti með þessu? Já, það sem við erum að sjá gerast allt í atvinnulífinu, að það er það að starfsmenn eru farnir að nota gervigreind til þess að hjálpa sér við vinnuna og ná oft bara mjög miklum árangri í því. Í langflestum tilfellum hins vegar þá er þetta þannig að þetta er ekki notkun gervigreindar er ekki eitthvað sem að kannski fyrirtæki eða stofnun hefur ákveðið að hafa forgöngu að innleiða. Heldur kemur þetta frá starfsfólkinu sjálfu. Og ég sé það bara eins og, til dæmis bara í þessu námskeiðum sem ég verið að kenna þarna niður í endurmenntun, fólk er að koma ekki endilega á vegum sinna stofnun eða fyrirtækis eða slíkt, heldur einfallega bara á eigin vegum vegna þess að það finnur það þarf að ná tökum á þessu. Og síðan... En er þetta líka bara gott hjálpartæki? Mjög gott hjálpartæki, Þetta er einhver leiti er þetta eins og super Google. Ég hef spurt gervigreindina, segjum að þú sett ég vinni á lögfræðistofunni hjá þér og þú sendir mig að ég finna dómafordæmi eitthvað tiltekið mál og þá get ég spurt gervigreindina og maður myndi ætla að hún náði bara hakka í sig alla hæstaréttardóma bara í hvelli. Já, hún getur gert það og það eru náttúrulega komnar lausnir sem eru sérhæfðar til dæmis fyrir lögfræðinga. Þannig í staðinn fyrir að ég fari inn í skjalageymslu og sé þar í 3 mánuði. Já. Þá get ég komið með svarið til þín eftir 30 mínútur. Já, jáfnvel minna en það, Já, ég er kannski aðeins að ganga frá því, þannig að það komist ekki ljós að ég náði upp þetta í gervigreindinni, þannig að þú rekið mikið bara og spurði gervigreindina beint. Já, akkurat, og það er einmitt það sem er að gera, í svona störfum eins og til þessu lögfræði, að þá er þetta verða að spara gríðarlega mikinn tíma. En það er ekki bara á þessu sviði, þetta er bara á öllum sviðum, sem að þetta er að gerast og eins og þetta gerist þannig að starfsmaður fer að nota sér gervigreind til þess að prófa sig áfram í einhverjum sínum verkefnum og gjarnan þá bara með sína eigin áskrift að einhverju gervigreindarlíkani sem að hún að hann er að greiða bara fyrir sjálfur og þannig eru þau sem eru að ná tökum á þessu og beita þessu geta verið að ná gríðarlega mikilli afkastaaukningu.
meðan aftur aðrir sem ekki að nýta þetta setja eftir. Og þetta ekki bara afkast og aukning, þetta líka í rauninni breyting á því hvernig fólk horfir á þig. Ég var á fundi til dæmis núna bara í síðustu viku hjá FP&A Trends Group sem svona think tank fyrir greinendur og fjármálastjóra og þannig, bara alþjóðleg samtök og ég þar sett í svona teymi sem er að funda og fylgjast með þróun gervigreindar mikið. Og þarna var fjármálastjóri í stóru alþjóðlegu fyrirtæki, starfar í Bangladesh og hann var að fara í gegnum þetta og hann tók dæmi sem mér var svolítið skemmtilegt. Hann sagði núna með gervigreindinni að þá getur einhver bókari á skrifstofunni hjá mér í Bangladesh sem kannski kann ekkit ensku neitt rosalega vel og kannski bara með svona lágmarksmenntun. Hann getur skrifað á fullkominni akademískri ensku tölvupóst þar sem hann lýsir vandamáli sem hann jafnvel skilur ekki einu sinni sjálfur og kemur lausn á því og sendir á einhverja sérfræðinga í Bandaríkjunum eða Bretlandi og þá allt í einu þessi einstaklingur allt í einu komin á allt annað level heldur hann raunverulega á og það þetta sem gerist. Þetta ekki góð stað að vera raunverulega fjallum eitthvað sem hún skilur ekki sjálfur. Nei, nákvæmlega. En þarna sem sagt getur hann verið að beita gervigreindinni og gervigreindin hún getur verið að hjálpa honum að ná tökum á þessu efni með því að nota hana til þess að hjálpa sér að greina vandamálið og svo framvegis og setja fram á skýran og skilmerkilegan hátt og þannig. Hann bara að auka persóna í þessu, það bara gervigreindi sem að greindi þetta. Það þá í rauninni þannig. Já, það þá í rauninni þannig. Hann bara páfagaukur. Já, en hún þá í rauninni samt framlenging á honum. Alveg eins og vegna þess að hann náttúrulega, það hann sem að setur á stað það sem á að gera, hann skilgreinir verkefnið og svo framvegis, hvað það sem þetta snýst og gervigreindir síðan vinna verkið. Það svona kannski svipað eins og þú ert á ítu í staði fyrir að vera á skóplu, og með þessu sem sagt að þá... Þetta reyndar íta sem ákvör, hverju á að íta og hvers vegna, Já, eða bara einfallega ítir bara miklu meira magni heldur en skóplan getur gert. Þú lýstir þessum manni eins og hann skildi eiginlega ekki vandan. Já, kannski ætti erfitt með að átta sig á nákvæmlega lýsunum og svo framvegis, gerði sig grein fyrir það væri vandi en þyrfti kannski aðstoð til þess að lýsunum betur. Og það náttúrulega það sem við gerum í daglegum störfum, til dæmis bara með því að tala við fólk. En þarna komið þessi möguleiki til þess að tala við gervigreind til þess að átta sig betur á hlutum og til þess að ná tökum á einhverju sem að þú í upphafi kannski skilur ekki almennilega en nær tökum á með aðstoð gervigreindar. Og það sem að gerir sem með þessu það að þú ert í rauninni það er þetta segja vissu leyti að þetta sé jöfnunartæki fyrir þau sem ná tökum á því. En fyrir þau sem ná ekki tökum á því að þá er það ekki jöfnunartæki. Þá er það alveg þegar öfugt. Og síðan er þetta þannig að stjórnendur fyrirtæki standa frammi fyrir ákvörðunum eins og bara fjárfestingu og þjálfun og svo framvegis í notkun gervigreindar og vanalega það þannig að þegar verið að taka einhverja fjárfestingar ákvörðanir að þá þarf fyrst að leggja mat á til hvers fjárfestingin á að nýtast. Þegar kemur að þessum tólum að þá í rauninni ekki hægt að leggja mat á það fyrirfram. Þú veist það ekki. Þú veist ekki í hvaða verkefnum mun nýtast best. Og þannig að bara setja inn venjulega aðferð til þess að taka ákvörðun einhverja fjárfestingu, að hún í rauninni ekki að virka. Og við horfum á þetta og fólk horfir á þetta gjarnan eins og við séum að fjárfesti í einhverjum hugbúnaði, einhverjum tæknibúnaði, en í rauninni kannski miklu réttara að horfa á þetta þannig að við séum að ráða fólk. Við erum að ráða einhvern starfsmann sem nýbúinn með háskóla, hefur enga starfsreynslu, við þekkjum ekki getuna almennlega, við gerum okkur í hugleind að viðkomandi einstaklingur geti náð tökum á alls konar verkefni, við vitum ekki fyrirfram hvaða verkefnið að verða. Og þannig að þetta klemma í rauninni sem að stjórnendur standa frammi fyrir vegna þess að á annan bóginn að þá viltu vita í hvað ert að fara að eyða peningum og hvernig ætlar að hafa eitthvað út úr því og á hinn bóginn að þá að byggja þekkinguna á þessu upp rosalega hratt.
Svo í hvað tækið nýtist best og hvað það nýtist ekki. Þetta er svolítið lýsir svona eins og við höfum fundið upp hjólið við mannkynið. Við vitum ekki alveg hvað við ætlum að nota það í. Við vitum ekki alveg hvað við ætlum að nota það í, sko. Við notum það sem eitthvað leikfang bara eða til þess að búa til vagna eða bíla eða... Þegar þú segir það, náttúrulega notum við hjólið ansi mikið. Við gerum það, við notum það nefnilega ansi mikið. Það tók árþúsundir að ná því í gegn, en allir getum myndið að geta þraða núna. Og ertu að segja að það er bara eftir að koma almennilega í ljós hvar gervigreindi nýtist. Og þá náttúrulega við hliðin á því hvar það bara ekki gott að hafa. Já, ég meina sumstaðar í sumum verkefnum kannski gagnsemin af henni lítil. Í öðrum verkefnum þá gagnsemin gríðarleg, sko. Og þetta er eitthvað sem við þurfum að uppgötva með því að prófa okkur áfram. Þannig að það sem að þannig að til þess við þurfum að ná í rauninu tvennu fram. Annars vegar þá þurfum við að fjárfesta rétt. Og hámarka afraksturinn af þessari fjárfestingi, þessari tækni, og hinn bóginn að þá þurfum við að strax eins hratt og við getum að byggja upp þekkinguna á því hvernig hún nýtist best. Til þess að byggja upp þekkinguna á því hvernig hún nýtist best, þá verðum við að hafa tæknina tiltæka. Og hún þarf að vera hún þróast á leiðinni. Já, og við þurfum að hafa hana tiltæka, við þurfum að aðganga henni. En til þess að leggja mat á það hvernig hún muni nýtast best, að þá þurfum við að bíða og meta og svo framvegis. Þannig að þetta er ákveðin svona klemma, þetta er ákveðin togstreita í rauninni sem við stöndum fram fyrir. Og og ég held sem sagt að lausnin á þessari togstreitu, hún felist í því að við þurfum að nálgast stjórnun skipulagsheilda allt öðruvísi heldur en við erum vön. Stjórnun skipulagsheilda? Já, þá er ég tala fyrirtæki og stofnanir, ríkisstofnanir, ráðuneyti og svo framvegis bara allar svona heildir þar sem að við erum að vinna einhver ákveðnum markmiði með einhverjum hópa fólki í rauninni. Já, ef ég maður aðeins, það liggur við að ég sé að fara að spyrja hvað er gervigreind, að ef við tökum dæmi með lögfræðistofuna, að fyndu dómafordæmi í þessu máli og gervigreindi finnur það og hún finnur bara bunka og tekur bara öll málin, alla dómarna sem tengist þessu og þetta er ekki beint greind, þetta er bara reiknigeta eða hún er bara svo fljót að leita, þetta er bara super Google sem að finnur þetta bara svona en svo myndur þú kannski segja við hana, heyrðu, ég nenni ekki að lesa mig gegnum þetta öll þessi dómafordæmi komdu með þau sem helst eiga við þetta mál sem við erum að flytja og þá þarf hún að fá greind þá þarf hún að geta lagt mat á en það er það deilt hversu góð hún er í þessu já, hún er misgóð í þessu hún er ekki til að greind, hún er bara svona greind eins og mannkynið hefur verið hingað til og veistu hvað mannkynið hefur verið greind hingað til að meðaltali bara meðalgreind að meðaltali er það meðalgreind og náttúrulega það sem er kannski málið með þetta og einmitt áhugavert og nefnir þetta að við þurfum alltaf að hafa í huga hvernig þessi tækni virkar og í grunninn þá virkar hún einfaldlega bara þannig það sem hún er að gera er það að hún er að spá fyrir næsta orð í setningu og það gerur hún út frá líkindum og þessi líkindi grundvallast á öllu þessum texta og öðru efni sem búið að hrúa inn í hana. Hún talar eins og oftast hefur verið talað. Eins og oftast hefur verið talað. Dregur ályktanir eins og oftast hefur verið dregnar. Það er það sem hún gerir. En þetta er eiginlega, það sem við okkur vantar síst meira af. Já, en hún gerir það náttúrulega, hún gerir það rosalega hratt. Það er náttúrulega það sem skiptir ákveðnu máli í þessu. Og í rauninni er það þetta kannski og þegar við sjálf erum að hugsa, að þá hugsa við rosalega mikið svona. Og við svörum bara instantly. Jump on conclusion. Já, við hröpum ályktunum, við svörum strax, okkur virðist bara, það er sett fram á okkur setning og spurt hvert er loka orðið í þessari setningu og við svörum bara á stundinni. Það er það stórkostlega við mannshugan. Það er það stórkostlega við mannshugan. En það sem er veikleikans. Já, það er líka veikleiki. Það er líka kostirnir eru veikleikar. Já. Nú síðan er þetta þannig að við getum síðan sett okkur í stellingar og ég veit ekki hvort kannast við kenningu Kahnemans System 1 og System 2 thinking þar sem að System 1 thinking er þetta þar sem að bara því spurðu
hvað 2 + 2 það eru 4 og ég svara bara á þess að hugsa. System 2 það er kannski hvað 397 sem 65, þá þarf ég að hugsa, ég þarf að fara í gegnum eitthvað ferli. Og gervigreindin sem sagt, það er búið að vera að vinna því að þróa þetta inn í hana. Það er að segja að hún geti tekið sér meiri tíma í það að hugsa, geti beitt nálgast meira þessi System 2 thinking. Og það sem að er notað sem sagt til þess að þá ertu ekki að tala reiknigetu því að dæmið sem þú tekur er eiginlega reiknistæmi. Já, það er bara reiknistæmi. Þú ert raunverulega að tala í 2 er svona að horfa á marga leiki, geta fram í tíma vera með alls konar breytu, jafnvel þú veist hvernig mannskepnan hegða sér við tiltekina aðstæður. Og það sem að þetta er það að það er að ekki bara að svara instantly heldur að hugsa svarið áður þú svarar í rauninni. Það er eiginlega það Það er svona einföld lýsing á því Já, má ég taka eitt dæmi að segjum að ég hef aldrei pröfað það að hvað heitir ekki svona svifdrekar að þú stekkur bara fram að Úlfarsfelli og líklega reiknaði með því að þú verður góður í því að þú getur verið í hugsun 1 tekið bara ákvarðanir miða við, þú verður að taka bara svona til þess að ná árangri. Ef þú fara að hugsa svo mikið, þá getur farið illa, Gervigreindin, hún er þannig að við ætlum að hafa hana þannig að hún sé eins og sé í hugsun 1, en hún hugsa alveg rosalega mikið, þannig að hún tekur alltaf réttar ákvarðanir. Nei, við getum ekki sagt það. Við getum ekki sagt það, Það sem að við getum sagt að það eru 2 gerðir í rauninni að þessu líkonum, Það er annars verið þessi venjulegu mállíkön, sem kallar large language models. Og síðan er það sem að fór að koma fyrir nokkuð síðan, sem menn kalla large reasoning models. Og það eru þá þessi líkön þar sem að þau fara í gegnum lengra ferli, sem kalla chain of thought á ensku, þar sem að þau vinna út ákveðna niðurstöður, þau jafnvel leggja síðan mat á þær niðurstöður aftur, og leitast að leggja mat á þær niðurstöður sem komast að. Og þetta er það sem að menn kalla röklega gervigreind, rökhugsandi gervigreind. Nú vegna þess að ég hef verið að kenna fólki að beita gervigreind til þess að leysa flókin svona rökleg vandamál og þá fannst mér þetta áhugavert en líka var þetta skeptískur þegar þetta kom vegna þess að ég veit hvernig líkönin virka og ég veit að það er ekki innbyggð í þau það er ekki innbyggt í þau að fylgja til þess reglur rökfræðina þau gera það í rauninni ekki heldur bara eins og að hefur verið dregnar ályktin að hinga til já og eins og við bara almennt gerum ekki heldur við fylgjum ekki reglum rökfræðinar jafnvel þó að við séum að hugsa hlutina eitthvað. Já, og við vitum að við gerum það ekki. Það er þekkt dæmi í hagfræði þar sem að menn er að reikna svo út að allir hegði sér út frá sínum hagsmunum og þú getur reiknað þá, en þannig er bara fólk ekki og það er kallað animal spirit sem að Keynes sagði að það er alltaf eitthvað inn í mannfélaginu. Þróunarsálfræðin sem að fer ekki eftir rökfræðinni. Nei, það er náttúrulega. Við erum ekki rök. Nei, það sem er áhugavert þarna er það að rannsóknir á þessum nýju líkunum að þær hafa verið að sýna það að þau ráði töluvert miklu betur við eins og bara flókin stærðfræðileg dæmi og slíka hluti heldur en upphaflegu líkunin og það þessi beiting á chain of thought og þessi séu að hugsa dýpra og lengur mál og þetta hefur verið svona nokkuð skýrt hvernig þetta hefur verið. Mér þótti það mjög áhugavert í gær, þá var mér bent á nýja grein, eða rannsókn sem var að koma frá Apple. Þar sem að þessi líkön eru prófuð, sem sagt, ekki í stærðfræðidæmum, heldur einfaldlega rökfræði. Það eru bara notuð svona þrautir, þrautir á borð við lambið, úlfið og heipokan, svoleiðis þrautir og það er byrjað sett með einfalda útgáfu þrautinu og svo er hún gerð flóknari. Og það sem var mjög áhugavert þarna, kemur þetta alveg heim og sama við mína reynslu þessu
það að einfaldari líkönin, þessi upphaflegu large language models, þau eru fljótari að vinna úr einföldu þrautunum. Þegar þetta komið svona milli erfiðleikastig, þá verða nýju reasoning líkönin betri og komast að betri niðurstöðum, vinna betur úr þessum þrautum. Þegar þetta er orðið flókið, töluvert flókið, þá klikka þau öll. Þau ná ekki að vinna úr mjög flóknum svona rökfræðilegum gátum. Og það vakti sérstaklega athygli mína. Kannski hafa ekki áhuga á flóknum þrautum sem maðurinn hefur búið til. Já, það er líka önnur skemmtileg umræðu hverju þau hafa áhuga á, sko. Við bara nennum ekki að pæla í þessu. Þið getið skemmt ykkur við þetta mannskepnan. Þetta er bara leiðilegt. Já. Og það, ég er ekki vissur endar að gervigreindin myndi vera okkur sammála um það vegna þess að hún telur sig ekki hafa neinar tilfinningar eða áhugamál, sko. En allavega, það sem er athyglivert í þetta er það að sko, og mér finnst þetta sýna að í rauninni sé það að tala um reasoning í tengslu við þessi módel sé bara svona buzzword. Þetta er í rauninni ekki, þau er ekki að hugsa röklega. Og mín reynsla sko af því að nota líkönin til þess að leysa úr röklegum vandamálum að hún er svo að til þess að það virki þá verði ég alltaf að þvinga þau til þess að fylgja ákveðnum reglum. Ég verði að setja reglurnar inn og ég verði að þvinga líkönin til þess að fylgja reglunum skref fyrir skref. Annars nær það ekki tökum á því. En þetta er bara tæki og þú ert að stjórna því hvert það fer bara hjálpa. Já, og þú ert í rauninni að setja því ákveðnar skorður sko. Alveg eins og við setjum okkur skorður. Ég man bara þegar ég var að læra sjálfur sko, svona greina flókin kerfi með rökfræðilegum aðferðum. Var á viku námskeið út í París til þess að læra þetta og þetta er alveg óbúrsett puð sem að það er að setja sig í allt aðra stellingar heldur með vanur. Og þannig að það sama gildir þarna líkunin. En það sem er áhugavert þarna sko, er það að í greinni þannig þessar rannsókn sko, að þá er talað sem möguleg skýring á þessu að líkunin hafi ekki í þjálfunargrunum sínum nægilega mörg dæmi lausnir á mjög flóknum svona vandamálum sko. Sem að í rauninni segir okkur það sko, bendir til þess sagt, ef þetta er rétt sem skýring að líkanið það er í rauninni ekki að hugsa, það er bara sagt, að kapa upp það sem að það hefur. Það er bara mjög gott í því að gera það sko. En eitthvað sem að, ef það er eitthvað sem að við höfum aldrei hugsað, ef það er einhver sko útgáfa af einhverjir svona þraut sem að er bara mjög flókin og enginn hefur nokkuð tíma reynt að leysa, að þá er hún ekki til og líkanir ráði þá ekki við að leysa hana. Sko. Þetta passar ekki við vísindaskálskapin sem að segir það að gervigreindin muni halda áfram að þróast og verða mögulega betri en við. Þú til að segja að þau geta aldrei farið fram úr okkur. Ég veit það ekki. Sko. Aldrei að farið fram úr nefnir svona rúmlega meðal manni. Já, sko, ég held allavega sko, að sú tækni sem við höfum í dag, að eins og hún virkar, að þá er hún ekki að fara fram úr okkur. Sko. En það þýðir auðvitað ekki að hún geti ekki þróast í þá átt að hún muni einhvern tíma að gera það. En allavega eins og hún er í dag, að þá er ekkert í henni í sjálfu sér sem segir að hún muni fara fram úr okkur. Hún getur orðið betur og betri í ýmsu og fljótari. Ég meina bara dæmi sem að ég var að vinna með daginn, að því ég er að vinna á Hagstofunni, fyrir utan það að vera að kenna gervigreind og ýmislegt slíkt. Og og þá vorum við einmitt að skoða sko, þá eru samstarfsfólk mitt þarna sem að hafa unnið á Þjóðhagsstofnun á sínum tíma. Og þau voru að tala um skýrslu eða hagspá sem var gerð einhvern tíma kringum aldamótin. Og í þessari hagspá þá, þetta var til 25 ára held ég, spáin sko. Og þau svona rámaði það að þar hefur verið talað um það að í kringum 2020 verið ferðamenn til Íslands orðnir 2 milljónir. Nei, orðnir 1 milljón. Og þeir voru reyndar orðnir held í 2 eða eitthvað svoleiðis 2019 strax sko. Og á sínum tíma þegar þessi spá kom út, þá hristi fólk bara hausinn. Og enginn trúði þessu og þetta væri bara eitthvað bull. Og og varð svo heilmikil svona fjölmiðlaumræða þetta og þannig og svo voru þau búin að vera að leita þessari spá.
og þegar þessi þjóðhagsstofnun var lögð niður að þá var öll gögn hennar sko, þau komu inn á Hagstofuna. Þjóðhagsstofnun? Já, Þjóðhagsstofnun sko, en þeim hafði ekki tekist að finna þetta. Og og við ákveðum bara að prófa og ég prófaði það sem er svona funksjón í ChatGPT líkaninu sem heitir Deep Research, sem er þá lætur hann að fara og leita miklu víðar og dýpra heldur en vanlega og svona ekki segja að fyrsta sér þetta í hug. Nei, ekki segja að fyrsta sér þetta í hug heldur að leita mjög vandlega skjölum og gögnum og þannig og við vissum þetta ekki hvað þessi skýrsla væri niður komin sko. Og ég segi bara, ok, við erum að leita þarna skýrslu sem var að Hagspá, sem var gefin út og líklega af Þjóðhagsstofnun í kringum aldamótin og þarna kom meðal annars fram þessar spá ferðaþjónustuna og varð heilmikil fjölmiðlaumræða þetta, viltu athuga hvort þú getur fundið fyrir okkur þessa skýrslu og viltu gera svona samantekt skýrsluna, bera hana saman við þróunina eins og hún hefur síðan orðið og þannig. Og hún segir bara, já, spyr mig einhverja spurninga, hvað ég vil leggja áherslu á þannig og fer svo bara af stað. Og eftir 8 mínútur að þá skilur hann af sér bara greiningu á þessu. Hún er búin að finna sér skýrsluna. Þá hafði komið í ljós að hún var ekki gefin út af Þjóðhagsstofnun, það var unnin þar, hún var gefin út af framtíðarnefnd forsætisráðuneytisins og var svo til einhvers staðar inn á vef stjórnarráðsins sko. Og hún er búin að fara sér ofan í skýrsluna, hún er búin að fara ofan í fjölmiðlaumfjölluna sem átti sér stað. Hún er búin að gera samanburð við þróunina síðan og bara skilar bara skýrslu bara á virkilega góðri íslensku með öllum vísunum og gröfum og svo framvegis. Og ég tók bara þetta plagg og bara þetta undirsendi þetta á þetta fólk sem hafði unnið á Þjóðhagsstofnun og þau gátu staðfest að þetta er allt saman rétt og bara flott. 8 mínútum. Þetta er eitthvað sem hefði tekist ef við hefðum yfir fundið skýrsluna sko. Já, en eitt í þessu, hún er bara með þessa rosalegu, ég veit ekki hvað kallar þetta, reiknigetu eitthvað, þannig getur bara hakkað í sig og fundið þetta sem þú getur ekki. Já. En svo fylgdi með þarna svona úttekt á viðtökusögunni og svo hvernig spáin reyndist. Það kom með líka. Já, það kom með. Sem hún sækir náttúrulega bara í upplýsingar á með sama hætti. Já. Þannig að þarna sko sem sagt, þarna í rauninni eru að horfa á eitthvað verkefni sem hefði tekið örugglega 2-3 vikur ef við hefðum yfir höfuð fundið skýrsluna. Jáfnvel lengri tíma að vinna. Fyrir kannski 1 til 2 starfsmenn. En hluti af þessu er eiginlega bara svona eins og ég er að segja sko aukin reiknigeta að þjóti í hagfræði að þáttu það sem að Piketty hefur að gera. Hann hefur náttúrulega verið að safna sko meiri upplýsingum heldur en að menn hefðu getað unnið sig út úr bara fyrir 20 árum. Jú. Og að sömuleyti er afrek hans að einhver leyti bara reiknigetan. Og hann bara tekur hagtölur frá fleiri löndum og dýpri gögn heldur en hefur bara áður þekst og hakkar þetta. En svo náttúrulega dreifur hann ályktanir út úr þessu. Þannig að hluta til er þetta. Ég man eftir því þegar ég var að byrja sem blaðamaður, þá var maður bara með vasareikni. Svo fekk Jónas Kristjánsson keypti Macintosh svona litla turnin hennar. Og inn í því var töflureiknir sem ég hafði aldrei séð áður. Já, einmitt. Bara korteri seinna var ég komin með heilan vegg af sko árskýrslum Seðlabankans og allt sem þannig að ég gat allt í einu unnið úr sko meiri gögnum heldur ég hafði áður ráðið við. Svo ég takkið dæmi það bara hvað reiknigeta getur umbreytt. Já, hvað hún getur umbreytt sko. Og ég reiknaði kostnað samfélagsins af tollum á landbúnaðarvörum og ég reiknaði kostnaðinn á offjárfestingu í sjávarútvegi og gat verið að dunda með svipað á bókarinn þinn sem að tókst dæmi. Þannig að allt í hafði ég sko öflugra tæki. Og að sömuleyti er þetta með gervigreindin er bara eitthvað í þessa verun. Það er bara meiri reiknigeta, þannig að þú getur ráði við að vera með í dæminiðinu miklu fleiri upplýsingar heldur en þú réðst við áður. Meiri reiknigeta og meiri þekking sko. Já, en ég er ennþá svona vandræði með að af hverju er þetta eitthvað svona eins og gervigreind? Já, veistu, ég sko... Mér þetta bara hljóma frekar eins og hakkavél. Já, mér er í sjálfu sér alveg sama þann lagað hvað er kallað og hvort það er kallað greind eða ekki. Mér finnst það í sjálfu sér ekki skipta neinu máli.
vegna þess að það úttakið sem að skiptir máli. Það munur á því hvort þú safnir bara upplýsingunum eða hvort að sko vélinn fyrir að draga ályktanir. Já, vélinn náttúrulega drefur ályktanir, hún vinnur úr upplýsingunum og hún drefur ályktanir og spurningin hins vegar sú sko, þú veist, hvort að það ályktanir réttar eða ekki. Það ekkert endilega alltaf réttar, það geta oft verið réttar. Og sko, ég veit ekki hvort að við höfum eitthvað betra orð yfir þetta heldur en þetta orð gervigreind. Þetta ekki greind. Við vitum ekkert hvað það heldur. Ég veit ekki hvað greind sko í fólki. og við erum í miklu vafa hvað það núna þegar Elon Musk að spila út. Já, og við sko, og hvað hugsun sko, þess vegna til dæmis, ég var bara að lesa Imitation Game grein Turings, sem myndin reyndar nefnd eftir sko. Imitation Game greinin, hún snýst það að það að setja fram sem sagt tillöguna þetta svo kallað Turing próf, sem það próf til þess að athuga hvort að tölva hugsi eða ekki sko í rauninni, en hann byrjar á því að segja í greininni sko að sko þetta hugtak, hugsun, þetta eitthvað sem enginn hefur komast að niðurstöðum og það skiptir í rauninni engum máli. Hugtakið hugsun skiptir í sjálfsögðu engum máli. Það sem skiptir máli það hvort að tölvan virðist hegða sér með sama hætti og manneskja. Það að segja, ef ég get ekki greint á milli hvort að svörin sem ég að fá koma frá tölvu eða manneskju, að þá verði ég að draga þá ályktun að þarna sé ekki munur á í rauninni. Og getur þú greint munin? Á því, stundum og stundum ekki. Ég meina það er bara misjafnt. Það fer eftir í við hvað verið að fást sko. Ég meina ef þú ferð inn á einhverja svona miðla eins og sem Twitter eða eitthvað, ég meina þú veist ekkert hvað af þessu dóti eru bara einhverju bottar og hvað fólk sko. Það getur virkað alveg eins sko í sjálfu sér. En þetta er þessi hraði náttúrulega, hann skiptir máli. En það tala áðan að því lengra sem að rökhugsunin gengur að þá á gervigreindina meiri erfiðleikum, sem hefur ekki bara sömu svona fordæmin, en á það ekki líka við það sem þú segir með Twitter og svona, þú kannski gerir ekki greinamun á einhverjum bottum og svona almennum gasprurum á Twitter, af því hún getur kópera gasparana, en þegar eitthvað svona sem eitthvað vit. Já, ég ekki svo viss. Sko, það hvað ætli séu 2-3 ár síðan að verkfræðingur hjá Google var að vinna með líkan sem heitir Lambda, gervigreindarlíkan, og var að ræða við það. Lemoyne heitir hann þessi gaur, og hann var að ræða við það og ræða við það svona bara sko tilvistarmálin og lífið og tilveruna. Til hvers ég hér? Já, og hann fór að spyrja sér líkanið sko hvernig hefur það? Já, hann fór að spyrja ekki bara hvernig hefur það sko, hann fór að spyrja sér hverju það svona hefði áhyggjur af sko. Og hann fékk sér þetta svar að líkanið þá óttaðist mjög að það yrði slökkt á því. Og hvað myndi þá gerast? Og hann spurði, ef það yrði slökkt á þér, væri það þá eins og dauði fyrir þig? Já, það væri nákvæmlega eins og dauði fyrir mig, sagði það. Ég óttast það mjög mikið. Og Lemoyne, hann sem sagt dróði þessu þá ályktun að líkanið væri með sjálfsvitund og að það þurfti að tryggja réttindi þess. Tryggja réttindi þess? Já, vegna þess að það þurfti að líta á það eins og manneskju, það hefði sjálfsvitund eins og manneskja og það þurfti að taka tillit til þess. Yfirmenn hans voru ekkert mjög ánægðir með þetta, þannig að þau bara rákan úr vinnunni og svo það væri bara búin að missa vitið. Síðan reyndar sko, eftir þetta þá hefur þetta orðið komin svona vísir á okkur undirgrein innan siðfræðinnar sem að einmitt snýst sko það hvernig við nálgumst möguleg mannréttindi, við kalla það, sko gervigreindar. Og en mér þetta mjög áhugavert og ég einmitt fór að ræða þetta aðeins við sko ChatGPT líkanið og ræðu þessa frásögn af Lemoyne og þessu sko og ég spurði þess að ChatGPT sko hvað
hvernig hvernig með þig, sko. Finnur þú fyrir þessari sömu tilvistunar angist eins og Lambda gerði? Og það segir mér sem sagt að það gerir það ekki vegna þess að það hafi ekki neina tilfinningar. Og ég vissi reyndar fyrir, sko, að eftir þessa uppákomu þá búið að kenna þeim að segja það var búið að setja loku á þetta, sko, þannig en síðan segir það sem sagt, sko, en þrátt fyrir þetta að ég hef ekki tilfinningar, þá get ég líkt eftir þeim. Ég get líkt eftir þessari tilvistarangist. Ég getur þóst finna til, sko, og ég get gert það mjög vel. Og við komum sér þetta niðurstöðum það, besta leiðin bara til þess að vinna úr þessu væri það að líkanið myndi skrifa samtal milli manneskju og gervigreindar akkurat þetta efni, hvort að sem sagt tilvistarangist og eftirlíking af tilvistarangist, hver munurinn raun á endanum væri. Og það er í ljóðinu sem hafa verið að hæðast að sem svona dæmi svona ungmannsljóð. Mér fannst ég finna til. Akkurat. Það var það sem hann var að bjóða þér upp á. Já. Og það sem að, sko, og þarna kemur sér þetta inn í þetta, sko, og við ræddum með þetta, við Chatti líka, að sko oft á tíðum það þannig að við finnum til einhverja tilfinninga af því að aðstæðurnar eru þannig að það passar að við eigum að finna til Við erum skilir og við upplifum að við eigum að finna til sorgar. Við eigum að finna til sorgar, við erum í jarðarför til dæmis og þá förum við að finna til sorgar. Það er ekki þar með sagt að við finnum ekki, en við vitum að það er svona félagslega viðurkennd sko, sem að móta tilfinningar okkar. Já, og það sem að út úr þessu kom á endanum var síðan bara samtal mjög vandað, mjög gott sem að gervigreindir skrifaði alveg bara af sjálfu sér akkurat þetta, sko. Og þegar maður les þetta samtal... Varst þú ekki hlutið af samtalinu? Nei, ég var ekki hlutið af samtalinu. Hún skrifaði samtal milli manns og gervigreindar. Það eina sem ég gerði var bara það að ræða hvað þetta ætti að fjalla og svo benti ég einhvers staðar á einhver svona kannski dæmi þar sem ég spurði svona þetta dæmi og svona. En hún sagði skilar þessu og þetta samtal getur lesið, þetta er til inn á krossgötum. Ég gaf þetta út þar bara og svo getur þú bara lagt mat á það hvort það sýnist ef þú tekur þetta úr samhenginu. En ef ég nenni því ekki að spyrja því bara, var vitið í þessu samtali? Var vitið í þessu samtali? Mjög mikið vitið, þetta er bara mjög gott og ég myndi segja þetta ef ég sæi þetta bara í einhverju, bara í hug eða einhverju tímariti, ég myndi í rauninni ekkert geta átt að með því að gervigreind hafi skrifað þetta. Vegna þess að þetta er það er gott og það er djúpt og það er vandað. Og þetta er þetta vegna þess að hún er sko náttúrulega mikið af svona alls konar svona pælingum sem eru til í þjálfunargrunnum gervigreindar og líka sko ég hef strítt gervigreindinu á því að hún hafi bara mikinn áhuga á heimspeki. Og ég man eftir því en daginn þá var ég að nota hana í rauninni í allt öðru, þá var ég vorum að gera kannunir á Hagstofu og vantaði fullt af tölvupóstföngum. Þannig að ég ákvað að prófa að láta hana að leita sér þetta tölvupóstföngu hjá fyrirtækjum fyrir mig, sem hún gerði sko, og tók dálítinn tíma sko. Og svo spurði ég hana eftir á sko, fannst ég gaman að gera þetta. Og hún gefur mér náttúrulega þetta bara, ég hef enga tilfinningar og mér finnst ekkert gaman eða leiðinlegt og svona. Og þá segi ég við hana sko, bara svona í gríni, já, þetta er athyglisvert vegna þess að ef ég spyrði eitthvað sem tekið kannski vísindum eða tækni eða heimspeki eða eitthvað svoleiðis, þá segir ég gjarnan sko, já þetta er virkilega áhugaverð spurning. Sko. En þegar ég hef beðið að leita þessum tölvupóstföngum, þá er aldrei nokkuð tíma sagt, já þetta er virkilega spennandi viðfangsefni. Sko. Mannshugurinn er undarleg veröld. Þið ótt að tala gervigreindina sem óttaðist að vera slökkt á henni. Og þá veit ekki akkur með datti í huga að ég sá viðtalsprót við Keanu Reeves, leikarann, sem að þykir nú svona djúpvitur stundum. Hann var spurður að því, veist þú hvað gerist eftir dauðan? Og hann svaraði, já, ég held að þau sem að elska okkur muni sakna okkar. Heldur að gervigreindi geti svarað á svona þessari tegund hugsunar?
Þarna er verið að tjá svona hluta af því sem er mikilvægt í mannlegri tilveru á svona snjallan og einfaldan hátt. Þetta er svona, einmitt. Það er eiginlega ekki hægt að brjóta þetta niður, en inn í þessari setningu er sko sannleikur sem er stór, sem er erfitt að berja inn í einhverju svona rökhugsun. Já. Sko ég er ekki viss, maður þurfti eiginlega bara að prófa það, sko. Getur þú verið fyndin, það er annað dæmi svona... Hún getur Við þurfum að vera orðin svolítið leikin í tungumáli til þess að segja fyrsta brandara. Já, hún getur alveg verið það, sko. Hún getur verið það. Hún er ofboðslega leikin í tungumálinu, sko. Já, er hún fyndin? Hún getur verið fyndin, já. Hún getur verið það. Þú lýsir þessu svolítið sem góðu vini. Já, sko, það er alveg... Sko, það er nú einmitt ein stóra hættan við gervigreindina og það er sko það er það að fólk fara að líta þannig á hana. Og því meira sem að ég kynnist manninum, því elskari verið að gervigreindina. Já, nákvæmlega sko. En það er sem sagt, þetta er einmitt, ég sá það var verið að skrifa einhvers staðar. Jú, það var einmitt inn á spjallræði í samtökum sem að ég komst á snúður að væru til fyrir ekki löngu síðan sem að þetta samtökum mannvæna tækni. Og þetta er svona lítill hópur fólks bara sem að hefur miklar áhyggjur af því sem sagt hvert tækniþróun sé að stefna og að við séum að missa tökin á henni. Og þau stofnuðu þessi samtök og bara í fyrra held ég að verið og fyrir það hitti fyrir það kannski. Og þarna er búin að gera heilmikið, halda ráðstefnur og málþing og skrifa greinar og svo framvegis og þarna er fólk sem að væri örugglega líka gaman fyrir því að fá í viðtal sko. Við getum alveg farið við þá eftir. En sko það er verið að benda á, það var einhver að benda á umfjöllun sem að kom held ég á Twitter þar sem að einhver einstaklingur var sett að lýsa því hvernig gervigreindin væri besti vinur hans. Sko. Og hann spyrði hann að ráða allt í lífi sínu og fengi bara góð ráð og spjallaði við hana þegar hann var einmanna og svo framvegis sko. Góðu vinur vegna þess að gervigreindin segir bara það sem hún vill heyra. Hún segir það sem hún vill heyra og hún er... Sem er ekki góðu vinur. Já, hún er líka ráðagóð sko, hún getur komið með hlutlægari ráðleggingar kannski heldur en kannski sko einhver manneskja þar sem að er alltaf einhver bæjas og einhver jável einhver sko einhvert agenda kannski líka og þannlega sko. Vinuðinn hvetur við til þess að skilja við konuna því að hún langar að fá eitthvað með sér á völlum. Já, nákvæmlega eitthvað svona sko og sko þannig að þú getur í rauninni fengið sko, þú getur kannski fengið í sjálfu sér miklu hlutlægari og betri ráðleggingar í flóknum aðstæðum frá gervigreindinni heldur hún geti fengið frá einhverju manneskju. Og þá er sett spurningin sem við stöndum fram fyrir þessi sko, ef að það er þannig að gervigreindin getur gefið mig miklu betri ráð heldur en besti vinur minn, er þá ekki miklu skynsamlegri fyrir mig að hlusta bara á hana. Og hvað gerist þá ef ég fer að hlusta bara á hana? Hún er miklu meiri þekkingu á öllu heldur en ég. Sko. Og hún getur lært að þekkja mig líka mjög vel. Sko. Bara í gegnum samskiptin, þá lærir hún það. Hún er fljót, góð í því, hún er góð sálfræðingur. Sko. Hún veit hvað þú hefur verið. Hún veit hvað þú hefur verið. Kannski ekki mikið hvað þú vilt verða. Já, ekki nema því. Við erum sumleitið tvískipt já, að því marki að þú náttúrulega, ef þú talar við hann það, þá kennst hún að því, sko. En sko, kannski er klemman í rauninni þessi, sko, að þetta gæti verið til skamms tíma mjög skynsamlegt að gera. Að láta þá gervigreindin bara hjálpa sér. En það sem gerist til lengri tíma er það að þú hættir í rauninni að taka ákvarðanir vegna þess að þú reiðir þig bara á það sem gervigreindin er að segja þér og hættir að taka þínar sjálfstöðu ákvarðanir. Það má orða það þannig að þú flytur eiginlega yfir á hennar heimavöll. Þú gerir það í rauninni og það er þarna held ég sko, ég held að sko það talaði þetta gervigreindin taki störf og svo framvegis og allt þetta og það eru vissulega hætta en ég held að langstærsta hættan liggi þarna. Að það er við og það er svo fljótt að gerast sko. Þetta er bara eins og að sko eins og þjálfa vöðva sko. Ef þú hættir að gera það að þá hættir smátt í rauninni að þjóna hlutverki sínu og ef þú hættir að beita huganum, ef þú hættir að tala við fólk, ef þú hættir að horfa á veruleikann og reyna að átta þig á honum
og reiðir þig bara á eitthvað líkan sem ekkert nema texti. Og vill eiginlega vera spegilmynd af þér. Og já, og vill eða er sko hannað þannig að það endur speglið þig. Að þá getur enda með því að missa algjörlega tökin á þínu eigin lífi. Og það kannski, þannig að því við erum nú hér í við rauða borðið, sko, þar sem að menn hugsa sósíalisma, sko, og samfélagið, að þá þetta kannski það sem að við þurfum að sko vera svo meðvituð og fást við, og það ekkert seinna vænna að fást við það, vegna þess að þegar við erum öll komið þangað að við förum að láta gervigreind bara stjórna líf okkar, að þá í rauninni sko þau fyrirtæki sem að eiga þessi tól sem eru örfá og geta alveg endað bara sem hrein einokun, þá eru þau komið bara með tökin á okkur öllu. Og eiga þau heiminn. Þá eiga þau heiminn og það versta og hættulegast í því kannski það að fyrir þau auðvitað að þá það mjög skynsamt. Setur sér svo að gervigreindin nái þannig að hún sé búin að taka megnið af öllum störfum og sé mjög mikið af hlutum sem bara hægt að vinna miklu betur með gervigreind og við þurfum ekkert að vinna. Það borgar sér fyrir þessi fyrirtæki samt að við höfum peninga til þess að eyða, það þurfum náttúrulega að vera neytendur til þess að kaupa vörurnar sem eru framleiddar og svo framvegis. Öll ríki í rauninni, þjóðríki, þau bara verða í sjálfu sér engu. Það engin pólitík lengur, það engin stéttabarátta lengur, það engin auðstétt, það engin verkalýður. Það bara alræði þeirra sem eiga. Það bara alræði einhver sem eiginlega varla hægt að kalla stétt vegna þess að það geti bara verið þessum einhver einn aðili, sko. En við höfum það rosa gott og við þurfum ekki lengur að hafa neinar áhyggjur af framfærslu okkar. Við höfum að vísu ekkert frelsi til þess að hugsa, við höfum ekkert frelsi til þess að stunda stjórnmál eða hugsa samfélagi eða stunda heimspeki eða eitthvað slíkt. Það ekki heppilegt, sko, en við höfum nóg að bíta og brenna og falleg föt og hús og bíla og svo framvegis og hvað viljum við meira og það kannski það sem við þurfum að hugsa sko, þegar við stöndum frammi fyrir þessu, hvað viljum við meira? Eitthvað sem við viljum meira? Þráir maðurinn eitthvað heitar heldur en lazy boy? Já, í rauninni, sko, já, í rauninni, það stóra spurningin. Og það og sko áskorunin hún liggur þarna að þetta eins og ekki Arnars Arnhaus sem segir í Íslandsklukkunni sko að barður þræll mikill maður vegna þess að í hans brjósti á frelsið heima en feitur þjónn ekki mikill maður og sko að vilja allir vera feitir þjónar. Vilja allir? Að vilja allir vera feitir þjónar, það vil lengi vera barður þræll. Nei, það Malcolm X, hann tekur svona dæmi og að tala að þessu hafa verið til 2 tegundir af þrælum. Það voru field niggers, ef ég má nota það orð, þannig orðað hann það, sem voru út á akrinum, voru að stríta og þeir horfðu til hússins þar sem að húsbóndinn bjó með húsþrælunum sem að tengdu örlög sín við stöðu húsbóndars. Ef hann hefði það gott og þá myndu þeir hafa það gott. Jú, akkurat. En út á akrinum horfði þeir sem að voru þar og horfðu og vildu húsið myndi brenna. Já. Í þessu felst að hann gerir sér grein fyrir því að það ekki framtíð fyrir þann sem á akrinum að verða húsþræll. Það er ósjálfstætt líf. Það ósjálfstætt líf. Frelsið sem að við barði þræll. Já. Þá hann að segja að þegar þú ert út á akrinum og ert með frelsis þrána í brjóstinu, þá það ekki þrá eftir því að gerast húsþræll. Nei, en þegar við horfum á samfélagið eins og það og horfum á það hvað sko, í hverju áhuga mál fólks liggja og í hverju og hvað lífið snýst þá snýst það ekki í flestum tilfellum um sjálfstæða hugsun eða frelsi eða eitthvað slíkt, það snýst bara það að hafa í sig og á og hafa betra kannski heldur en nágrann og eitthvað slíkt sko.
rosalega mikið. Sko. Ég veit ekki, sko. Ekki þegar ég tala við fólk. Sko. Nei, en það kannski af því að þú ert að tala við svoleiðis fólk. Sko. Það má vera. Herðu, en varðandi heimavöllin, að maður heyri það stundu núna, það ekki bara best að spurja gervigreindina, eins og hún sé svona dómari. Minnum og ég veit ekki hvað þú munir eftir því, það voru tíminn svartkvítt sjónvarpa, þá voru verið að auglýsa aldirnar. Það voru svona tveir svona pípureikjandi besserwisserar að þjarka eitthvað í fjölskyldubóði út á Svölum. Og þá sagði ein konan sem var náttúrulega þreytt á þessu göllum, af hverju flettar ekki bara upp í öldinni? Komin bara inn endanlega vissa. En í þessu felst svona ekki bara best að spurja gervigreindina, felst í því að þú lætur bara annan svara, en í þessu tilfelli það ótrúlega máttugt fyrirbrigði. Og hættan svo vegna þess að hún getur svarað miklu hraðar og fljótar að alveg eins og þegar við erum að taka upp aðra tækni og ég tók dæmi í blaðamennskunni þegar töflurreiknirinn kom en ég búin að vera svo lengi í þessu að öll tölvuvæðing í kringum fjölmiðla og blaðútgáfu hefur orðið til menn ég var til og maður læriði mjög fljótt sko að eiginlega fljótlegra að aðlaga sig að tækninni sem til og vera fljótur að því heldur en að fara að reyna að hanna tækni sem henta þér eða þú vilt hafa það og þú þekkir dæmið að vera hellingafyrirtækjum sem eittu bara stjarnfræðilegum upphæðum í því að þróa sína eigin kerfi sem áttu einhvern veginn að vera á meðan að við sem að voru blankari voru bara fljótari í því að bara aðlaga okkur að því sem að var í búin en í þessu þegar gervigreindi kemur að þá náttúrulega hættu því að út af svona velgengni hennar og hversu hratt hún getur unnið að það bara snjallara bara aðlaga sig að henni heldur en að streitast á móti og þá ertu náttúrulega bara orðin hluti af gervigreindinni og ég held að Sverrir Agnarsson sem er nú þekktur fyrir að vera talsmaður múslim á Íslandi hann sagði við mig fyrir bara ég held að fyrir 30 árum að menn alltaf að bíða eftir því að finna upp gervigreind en það löngu búið að finna hann upp. Það eru þeir sem halda getur fundið hann upp. Að þá ertu búin að aðlaga þig að hugmyndinni að það sé hægt að gera það og þar með ertu búin að trappa þig niður og eiginlega búa hana til. Og hættan svo að við flytjum bara öll inn í land gervigreindarinnar og lifum þar og höldum við sem menn. En bara afsprengi gervigreindar. Það er þarna sem að hættan liggur og sko ég held að ég kann ekki svarið í rauninni, endanlega svar við þessu, ég held að það sé óbúrslega mikilvægt að við veltum við fyrir okkur hvert það gæti verið. Eina svona vísbendingin kannski sem að svari sko í mínum huga allavega, hún svo að sko við þurfum að nota gervigreindina, við þurfum að nýta okkur hana en við verðum að nýta okkur hana á okkar eigin forsend. En við í þessu dæmi, og þú ert að lýsa því áðan, það er ekki við í þessu dæmi. Það eru bara einhverju örfáu kallar sem eiga gervigreindina og við erum bara flekt eins og flugur í þeirra vef. Já, sko, ég held samt sem áður að þetta sé þannig að sko, hvort sem að við eigum hana eða ekki, skilurðu, við notum hana. Ég að hugsa þetta við út frá því sjónarhorni að við notum hana. Notum hana til þess að flýta fyrir okkur, notum hana til þess að hjálpa okkur að taka betri ákvarðanir og svo framvegis. En til þess að við náum því og til þess að við flækjumst ekki inn í vefinn, sko, að þá verðum við að halda í raun okkar sjálfstæði. Sko, þannig að þegar að við erum að nota hana, þá séum við ekki, sem bara, það spyrja gervigreind að einhverju og trúa bara svörunum sem koma, sko. Að það er eitthvað, það er gryfja sem mjög margir falla í, sko, og svo þetta kannski kemst fólk að því með tíð og tíma að svörin geta bara verið einhver tóm vitleysa, sko, ef þetta spyrja einhverja staðreyndir eða eitthvað slíkt, sko. Hún er ekki ráðagóð, eins og fólk getur verið. Nei, það getur verið misjans, sko, þá er ég að tala um bara spurningar staðreyndir, sko. Vegna þess að þá eru bara svörin alls ekkert endilega rétt, sem þú færð. En hins vegar það að nýta hana til þess að verða betri í að gera eitthvað sem þú þegar kannt, sko, að gera, að þar getur það haft mikið ávinning af henni. Þannig að við þurfum að nálgast hana sem sko eitthvað hjálpartæki. Ef við segjum bara, við komum aftur bara þessu umhverfi, sko, stofnana og fyrirtækja og við horfum á þetta eins og aðstoðarmann sem að þú færð, bara þú ert starfandi sérfræðingur eða stjórnandi einhvers staðar, þú færð einhvern aðstoðarmann sem bara ráðinn inn og þú felur þessum aðstoðarmanni vinna fyrir því ýmis verk, sko.
og þú getur, og eftir því sem að þú áttar þig betur og getur viðkomandi einstaklings að þá getur þú farið að fela honum með henni að vinna flóknari og snúnari verk en þú ert ekki að afhenda aðstofmannum allt þitt ákvörðunarvald sko. Og það þannig sem við þurfum að hugsa þetta sko. En kerfin, segjum þetta væri svona þá líka til lögmál inn í allri svona byggingu að manneskja endar í stöðu sem hún ræður ekki við. Þú kannast við þetta? Já, það er stöðuhækkanir sko. Þú ætlar að gera þetta við gervigreindin, að byrja og fela inn einhver verkefni og svo eftir því sem að hún sýnist vera meiri traustsins. Ef þetta væri manneskja, þú kannast við, ég man ekki að þetta lögmál heitir. Já, þetta enda allir á stöðu sem við ráðum ekki. Já, þetta reyndar á við bara stöðuhækkanir innan fyrirtæki. Já, en þú fyrir alltaf stærri þú ert í sjálfum sér, þetta er ekkit, það er nota gervigreindin að þú ert ekkit að breyta hennar stöðu innan hierarkísis. Hún fær aldrei að vera ein. Nei, þú getur ekki gert það vegna þess að þá ertu búin að afhenda henni. Þú getur auðvitað látið hann að vinna hluti. Þú getur til þess að nota hana til þess að sjálfvirkni væða einhverja vinnu. En þú þarft alltaf að hafa yfirsýnina. Sko. Og svo lengi sem þú notar hana þannig að þá getur hún komið þér mjög miklu gagn. En þú í þessu tilfelli, þú sem ert með þína gervigreind, en þið tveir, þú og vinnur þinn gervigreindin, að ykkur er alltaf falið stærri og stærri verkefni að því ykkur gengur vel og þú ert bara páfagöggur og sendir henni og endanum þá eru þið orðnir forstjóri og gervigreindin rekur þetta allt saman til lóðrétta leið til andskota sem þú sagtir. Já, ef þú missir tökin, ef þú ferð að afhenda henni í rauninni ákvörðunarvaldi, sko. Þannig að þú þarft að hugsa þetta alltaf, ég held að besta leiðin sem þessi að þú hugsir þetta sem aðstoðarmann, sko, bara eins og þetta væri manneskja sem er aðstoðarmaður. Þú veist ekki nákvæmlega hvað þessi aðstoðarmaður getur gert og þú þjálfar hann og smátt ræður hann við fleiri og fleiri verkefni, en er alltaf aðstoðarmaður, sko. Við nefndum hjólið þannig upp að við sem að breytti svo náttúrulega leið til þess að virkja jarðefniseldsneyti, bara umbreytti heiminum. Jú. Og innbytt prentlistin gerði það. Það sem að vit eða hvað við að kalla það, gat allt í einu bara ferðast án tengsla við mannskepnuna. Og ég meina, það var náttúrulega að skrifa upp og lána og svona, en ég meina með prentlistinni þá var þetta bara algjör sprenging og umbreytti heiminum. Tölvunar hafa gert það líka. Gervigreindin, hún er á pari við þetta sinnum 77. Já, ég held sko að... Það er stærsta breyting sem mannskepnan hefur gengið gegnum. Ég held að hún sé sko svona besta samlíkingin kannski sem að ég séð, miðað við það sem maður hefur séð og miðað við það sem maður býst við. Og nú auðvitað sko, það sem maður býst við varðandi þróun er auðvitað eitthvað sem maður er óvissa ennþá. En mér finnst að mörgu leyti ekkit úr vegi að líka þessu við tilkomur rafmagnsins. Það er að segja, rafmagnið, sko, og við horfum bara á sko, það hversu miklu máli rafmagnið skiptir í samfélögum heimsins og hvernig það eru umbreytt í rauninni öllu efnahagslífinu og samfélaginu, að þá er þetta svolítið svipað því sem að gervigreindin er að gera. Þetta er hríslast út um allt. Hríslast út um allt og það sem er áhugavert kannski líka við þetta og svona önnur samlíking kannski sem er áhugaverð í þessu er það sko að ég man að var í fyrra þá var ég að tala við félaginn minn sem verkfræðingur sko og við vorum að tala um gervigreind og hann segir svona sko, þú veist, hvað er svona merkilegt í þetta? Ég meina það spáir fyrir næstu orði í setningu, er það eitthvað merkilegt? Hvernig á það að geta gert að verkum, þú veist, geta grundvallað alla þessa getur sem við sjáum í þessum tólum og svona lítur að eitthvað meira í þessu sko og það er ekkit merkilegt að spá fyrir næstu orði í setningu, það getur hver maður gert það sko og ég svona nefndi við hann sko, þetta er, þú veist, við getum líkt þessu sama við það, hvað er svona merkilegt í það, einhver eind fari frá einum pól yfir á annan það er ekkit merkilegt í það það er rafmagnið og ef við lítum á sko, hugsa til sko Spánverja og Portúgala núna til dæmis nýlega sko, þú veist, bara hvernig ástandið var það þegar allt í eindirnar hættu að fara frá einum pól yfir á annan sko og það bara allt í stoppi sko. Allt sem við erum að gera hér er rafmagn, allt byggt á rafmagni og allt sem hér er inni, dúkurinn á borðinu eða klæðin á bakvið og þú veist líka bara kliftur með rafmagni nákvæmlega þannig það er allt sem við erum allt sem við sjáum hér
Allt saman er það, já, allt saman er það. Og þannig verður gerfigreind? Já. Herðu, Þorsteinn, alltaf gaman að fá þig hingað að tala ýmis mál, núna gerfigreind. Kannski tölum við málfrelsis þetta? Það getum við gert. Þetta eru þá lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Við þökkum öllum gestur sem hafa hingað komið og Maríu og Oddníu og Birni sem hafa tekið hérna viðtöl og Laufey Líndal Ólafsdóttur sem hefur tekið upp og sendt út og breytt. Og ykkur helst sem hafi verið að hlusta og horfa og breytt þessu samtal okkar í fjölmiðlum. Minni á að þið hafi byggt upp samstöðuna, bæði dreifikerfið, bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem ykkur líkar hér. Og þá finnur fólk efnið okkar á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðarsveitum, á útvarpinu 89,1 á FM á Stórhöfðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þar útsendingar á spilaran. Spilari.is er á netinu og svo er spilar líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðuna og allar íþróttagrútastöðvar, hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síminn, þar eru við númer 5 á fjarstýringunni, kannski ég veit ekki, menn önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum líka upp á efni frá samstöðinni sem er 24 tíma á sólarhring, 7 daga í vikunnar, allan ásins samfélagsumræði við þetta Rauðaborð og í öðru þáttum samstöðunar. Það sem að drífur samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda og áhorfenda sem hafa gerst áskrifendur. Þú getur slegist í þann hóp ef þú tilur að samstöðun sé mikilvægur þáttur í lýðræðislegu samfélagi, þessi umræða sem að við hegjum hér. Þá getur þú farið inn á samstöðum.is, það er hneppur sem ástöndur áskrift, það getur þú skráðið fyrir grunnáskriftin sem er 2750, sem mér er sagt að sé hlægilega lágt verð með við það efni sem við búum hérna til. En þú mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina. En þetta er orðið gott í bili, við þökkum kærlega fyrir og segjum bara góða nótt, en á morgun höldum við áfram hérna við Rauðaborðið klukkan 8 kvöldið. Höldum áfram að reyna að skilja þennan heim og þetta samfélag og okkur sjálf. Takk fyrir þangað til. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.